Ja się bardzo źle czuję z tym procesem sprzedaży usera po fakcie i to nie jest coś, z czego jestem, jakby to powiedzieć, dumny. Wręcz mi żal. Dlaczego? Dlaczego wyszedłeś? Dlaczego sprzedałeś firmę? Dlatego, że Twórca globalnego produktu, który został wyceniony na milionów złotych. Powiedz mi, Grzegorz, czy ty planowałeś taki globalny biznes, czy tak po prostu wyszło? Ponadto twórca startupu na styku branży medycznej i AI. pytanie, które musisz sobie zadać na dzień dobry, kiedy wstajesz z łóżka, to co chcesz robić? Czy chcesz się tym chwalić, że twoje algorytmy służą po to, żeby twoim dzieciom lepiej wpychać więcej słodyczy? Czy chcesz próbować rozwiązywać problemy, które mają znaczenie globalnie? Ultra skuteczny przedsiębiorca, który w moim odczuciu nie pracuje już dla kasy, a ma ogromną misję zmieniania świata na lepsze. Ja na co dzień od dobrych 5 lat poświęcam minimum 1,5 godziny dziennie na czytanie prac naukowych. Generalnie deep learning i to, co się w tym momencie dzieje na świecie, jest taką samą rewolucją o tej samej skali, jak wprowadzenie elektryczności. Czeka nas rewolucja, że nie będzie pracy. To jest pewne. Tak, ja jestem pracocholikiem. W całym negatywnym spektrum tej informacji. Czyli pracoholizm ma bardzo negatywny wydźwięk dla całej twojej rodziny i dla wszystkich osób bliskich. I straciłem wielu znajomych przez to, że po prostu nie miałem czasu się z nimi kontaktować, bo siedzę w biurze do 22-23. To nagranie może pomóc właśnie tobie. Panie i panowie, przed wami wirtuoz zmiany, twórca, który potrafi myśl przekuć w ogromnego fizycznego tytana, a przy tym otwarty i ciepły człowiek, który służy dobrą radą każdemu, kto jej potrzebuje. Przed państwem twórca między innymi, ale nie tylko, user.com i technologicznej spółki medycznej Genotik, Grzegorz Warzecha. Cześć Grzegorz. Cześć, dzień dobry Szymonie. Dzięki, że tu jesteś. To dla mnie wielki zaszczyt, że zgodziłeś się na tą rozmowę i mam nadzieję, że będziemy mogli porozmawiać o trudnych, głębokich tematach związanych z biznesem, w którym mimo tego, że jesteś dosyć młodym człowiekiem, czuję, że jesteś trochę weteranem. No czy młodym, to już 37 lat, więc No to... weteranem też nie wiem, ale zobaczymy, tak jak ocenisz. Znaczy, patrząc na średnią wieku biznesową, wydaje mi się, że 37 lat to jest dosyć młody wiek na biznes. Na pewno tak. Ja zaczynałem wcześniej, ale to... Grzegorz, ja w skrócie powiem twoją historię, jak ja ją rozumiem i chciałbym, żebyś ty poprawił mnie w tych rzeczach, w których się pomyliłem. 2009 rok to civilhub.org do wdrożenia inicjatyw lokalnych w skali kraju i okej? Masz komentarz? Widzę? I z czego to wynika, tak? Tak, bo tutaj ja myślę, że do stworzenia, w sensie przynajmniej takie mam informacje, że do stworzenia popchnęło cię twoje bankructtwo, tak? Tak. Widzę, że głęboko szukałeś. Tak, Civil Hub był takim narzędziem, otwartym, open source'owym, które obiecałem sobie stworzyć jako podziękowanie między innymi dla Stowarzyszenia Aslan z Nowolipia, które mi bardzo mocno pomogło wtedy, kiedy poprzednia firma, którą założyłem na 2. roku studiów, czy na 1, po prostu padła z mojej własnej głupoty i braku doświadczenia i zbyt dużej pewności siebie. No i wtedy byłem, delikatnie mówiąc, na dnie i obiecałem sobie, że jako jedna z formy jakby oddania czegoś do społeczeństwa zrobimy narzędzie, które może temu społeczeństwu pomóc. Ono było bardzo takie mocno wyimaginowane i wtedy jeszcze nie rozumiałem, jak działa świat i dlaczego ludzie tego nie potrzebują. Ale jednocześnie jakby zrobiliśmy to miasto, między innymi miasto Gdańsk było jednym z pierwszych miast, które to wdrażało. Dziś utrzymałbym ten projekt, zrobiłbym to całkowicie inaczej. Przepraszam wszystkie te osoby, które były w niego zaangażowane i które wiedzą, że nie finansowaliśmy, jakby nie kontynuowaliśmy tego dalej. Między innymi z wielu powodów. Tak. No i z tego Civil Huba, jak pewnie już wyczytałeś dalej, jednym z narzędzi, które my zrobiliśmy do pomocy w rozwoju Civil Huba było narzędzie CivChat, czyli później User Engage, czyli ten nasz user, który dzisiaj żyje. Tak, ja mam jeszcze
trochę, nie wiem, czy bardziej szczegółowo, ale też mnie popraw, jeśli się mylę. Przejdę przez całość i możesz te wątki, które źle sobie zanotowałem, możesz poprawić. 2011 rok to jest firma Expose. Ona zajmowała się szkoleniami dla firm, chyba głównie z produktów Microsoftu. Widzę, że ona działa w ogóle. Tak, ona przez cały czas funkcjonuje. Mhm. To wynika z tego, że po bankructwie tej spółki jedną z rzeczy, po bankructwie tego przedsiębiorstwa, jedną z rzeczy, którą robiłem, to prowadziłem samemu sporo szkoleń z programowania, z analizy danych w Excelu i tak dalej, bo to był czas, kiedy można było na tym dobrze zrobić. Ja miałem do spłacenia kilkaset tysięcy złotych długów i komornika na szyi, więc to było coś, co można było robić dosłownie 100 godzin tygodniowo i mieć z tego tytułu... I za każdą godzinę kasy. Dokładnie, za każdą godzinę kasę, więc to mi pozwoliło sprzedać spłacić wszystkie długi, które wtedy jakby udało się zaciągnąć i udało się wszystkie długi spłacić, nawet wszystkim osobom prywatnym. Pozdrowienia dla pani Ewy z ING, która również jakby bardzo nam pomogła wtedy. I z tego jakby powstało to, że założyliśmy na początku w 4 osoby, później w 2 Expose z mojej inicjatywy. I tą firmę rozwijałem do 2016 roku. Później mój wspólnik Łukasz Grochowina ją przyjął. Super sobie radzą na rynku. Więc jest to firma, która dalej działa i to mnie bardzo cieszy, bo... Tak, fajnie jest tworzyć coś, co jeszcze przetrwa, nie? Tak, to jest jedna rzecz, a druga rzecz to była też super podróż, bo zaczynaliśmy naprawdę bardzo skromnie. Pamiętam, że wydawaliśmy na jakieś komputery tam 15 000 i byliśmy podnieceni, tak, to więc wszystko było takie, to był taki projekt, w którym zaczynaliśmy od biura za 3000 i od bardzo małych rozmiarów. Nie mieliśmy nigdy żadnego projektu unijnego, tylko staraliśmy się challenge'ować to, w jaki sposób się uczy ludzi. Chodziło przede wszystkim o to, żeby czacha parowała, tak, żeby ludzie mieli takie poczucie, że przychodzą na 8 godzin i są zmęczeni, ale jednocześnie nie można było w te 8 godzin wrzucić nawet ani jednej informacji więcej, więc no i mieliśmy jedną bardzo ciekawą rzecz, która nam pozwoliła się wybić na tym bardzo trudnym rynku, bo ktoś się zastanawia, jak to się stało, że jakaś firma szkoleniowa powstała, która prowadziła zajęcia głównie z korporacjami. My nie skupialiśmy się na osobach indywidualnych, tylko na firmach. Potem mieliśmy coś takiego jak gwarancja jakości, czyli nie musiałeś płacić za szkolenie w żaden sposób. Jeżeli to szkolenie ci się nie spodobało, nie mieliśmy żadnych umów, żadnych przedpłat, zapraszaliśmy z każdej firmy minimum 3 osoby za darmo i to spowodowało, że jeżeli te osoby były zadowolone, to inne osoby wracały. I w sumie przez 5 lat firmy, kiedy my nie wystawialiśmy faktur przed szkoleniami, nie mieliśmy żadnych umów, przyjmowaliśmy ludzi mówiąc, jeśli się nie spodoba, nie musi pani płacić, przez 5 lat tylko jedna firma nie zapłaciła. Chyba mogę to powiedzieć. Była to Poczta Polska, która twierdziła, że mieli zawirusowane pendrive'y, a to szkolenie prowadził Łukasz Grochowina. Więc mam pewność co do jakości tych zajęć. Więc mówię o tym dlatego, że my jako przedsiębiorcy nie powinniśmy się bać niepodpisywania umów z kimś, bo czasami słowo dane drugiej osobie, albo taka pewność siebie, że jeżeli ci się nie spodoba, to nie musisz za coś płacić, powoduje, że ci ludzie jakby i tak mają to zobowiązanie. Jedna fajna rzecz w userze, którą mieliśmy na drzwiach, które chyba już teraz tego nie ma na drzwiach w poprzednim biurze, było to, że był duży napis na szklanych drzwiach. Jeżeli ktoś nie potrafi ci czegoś wytłumaczyć, to znaczy, że sam niewystarczająco dobrze to rozumie. My to podpisaliśmy Albertem Einsteinem, bo tak to chodziło w internecie. Nie mam pewności, czy to są jego słowa, ale to powodowało taki mindfuck, że wchodzisz do firmy i czytasz, że jeżeli ty czegoś nie zrozumiesz, to znaczy, że to jest problem ludzi, którzy ci tłumaczą, a nie twój. Tak, słyszałem, właśnie sam nie wiem, czy to jest jakiś urban legend, że właśnie Einstein powiedział, że jeżeli... Chyba o teorii kwantowej chyba to powiedział? Nie, chociaż nie, to był taki cytat, że nie da się, że jeżeli nie jesteś w stanie wytłumaczyć teorii kwantowej dziecku, to jej nie rozumiesz? Coś w tym stylu. Możliwe. Ale to pewnie było przekręcone 100 razy, tak, to co... No to był 2011 rok, no to powiem, że to mega innowacyjne podejście jak na tamte czasy, jeżeli chodzi o to, żeby dawać aż taką gwarancję. Dzisiaj się słyszy o tym, bo marketingowcy o tym trąbią. Dzisiaj bym zrobił dokładnie to samo. Dzisiaj to samo robiliśmy w userze, czyli jakby bycie trochę takim humble, że zacznijmy, przetestujemy razem, jeżeli wszystko będzie w porządku, to cena będzie taka, ale nie mogą Państwo w każdym momencie zrezygnować. I to jest bardzo ważne.
żeby być jakby uczciwym w stosunku do drugiej osoby, bo po drugiej stronie jest tak samo inteligentny człowiek jak my, z którym trzeba pracować jak z partnerem. Mhm. Okej. 2013 rok, mam zanotowane, że wtedy właśnie powstała spółka Aperto, tworząca oprogramowanie, która dzisiaj też jest istniejącą spółką. Zakładam, że to jest po prostu spółka... Aperto prawie nic nie robi, bo teraz Mhm. jakby my w Aperto mamy te rzeczy, które są związane z genetykiem, ale Aperto powstało, bo mieliśmy pewne zlecenia na wytworzenie oprogramowania. Wtedy był taki pomysł, żeby to zrobić. Niestety zrobiliśmy z Adrianem Wróblem pierwsze zlecenia jako podwykonawcy dla spółki MIS SA, która budowała system KRS. Tam tworzyliśmy dosyć zaawansowane systemy do wydruku niskopoziomowo w C++. No jakby do systemu do KRS, to jest chyba jawna informacja, którą mogę powiedzieć. Ta spółka zbankrutowała, bo nie dostała środków rządowych i przez to my jesteśmy w trzeciej grupie wierzycieli i nie zapłacili nam również wtedy tam chyba 250 czy 300 tysięcy złotych, które mamy formalnie zasądzone, ale nigdy ich nie otrzymaliśmy, co nas wtedy bardzo mocno przybiło do ziemi. Z perspektywy tego, że zaczynając jeden z pierwszych projektów, człowiek nie otrzymuje jakby środków finansowych dosyć dużych wtedy dla nas. No tak, no ćwierć miliona na tamte czasy to było w ogóle dosyć To dużo też dla pieniędzy, małego podmiotu, tak? który miał tam, nie wiem, 4 czy 5 osób To takie być albo nie być w płynności pewnie. tak. I nie kontynuowaliśmy tego dalej. Wydaje mi się, że po prostu nie mieliśmy umiejętności, jak to dobrze zrobić. Spółki takie jak NetGuru, pozdrawiam wszystkie osoby, które mają dobrą egzekucję, dobry i taki jakby ta egzekucja i taka spokojna realizacja krok po kroku, no, bardzo fajnie się rozwinęły, ale to wszystko zależy od umiejętności ludzi. Ten rynek był bardzo duży. Mi też nigdy, ja nie miałem na to nigdy żadnego pomysłu, ani nie mieliśmy takich umiejętności, ale to jest inny temat. Mhm. Okej. Na razie z lotu ptaka, tak? Zaraz wejdziemy w szczegóły. Ta spółka, z tego co wiem, robiła też pierwsze twoje narzędzie pierwsze albo któreś, no, ale chyba pierwsze narzędzie sasowe Composli? A, tak, o kurczę, jak daleko się doszukałeś. Tak, wygrzewałem Tak, dużo rzeczy. zapomniałem nawet o tym. Jedną z rzeczy, które wtedy robiliśmy, to chcieliśmy zrobić, wiedzieliśmy, że na TeamForest jest bardzo dużo szablonów, które się bardzo dobrze sprzedają pod WordPressy i tak dalej. I staraliśmy się zrobić system wizualnego buildera do tworzenia stron. 2013 rok, podkreślam. Wszystkim. I tutaj też ten system nam działał całkiem fajnie, ale przeglądarki nie wyrabiały. Jakby mamy nawet jakieś filmy wideo, gdzie pokazywaliśmy to wtedy. To było jeden z bardziej skomplikowanych rozwiązań, przynajmniej tak z tego, co widzieliśmy na rynku, ale no, nie udało nam się tego produktu dobrze dokończyć i my go summa summarum nigdy nie wypuściliśmy. To jest jedna z moich porażek, że jakby nie skończyliśmy tego produktu po, nie wiem, roku pracy 5 osób minimum, tak, nad tym produktem. Znaczy, moim zdaniem po prostu ja trochę cię mam za takiego wizjonera, który trochę wyprzedza i moim zdaniem wyprzedziłeś po prostu timing. To nie był ten timing do tego, bo... Wydaje mi się, że timing był dobry, bo musisz zwrócić uwagę, że wtedy już istnieje początki wszystkich Wixów, innych builderów. To jest coś, co się wtedy rodziło, tak? Webflow już wtedy chyba, jak dobrze pamiętam, tych dwóch braci z Webflow, którzy go stworzyli, już wtedy na tym eksperymentowali, więc to były czasy, kiedy tego typu systemy, no bo jakby najbliżej nam do Webflow, tego jak to miało działać. To były czasy, kiedy już tego typu zalążki, tego typu produktów były budowane. Tylko zawsze wszystko się rozbija o umiejętność dowiezienia produktu do końca, czyli taką wytrwałość w dążeniu do celu, bo summa summarum na koniec dnia trzeba też umieć to zrobić. Tak, o tym też będę chciał właśnie porozmawiać. A czy nie wydaje ci się, że właśnie ten produkt padł dlatego, że ty jesteś osobą techniczną i jednocześnie perfekcjonistą i za dużo tym chciałeś wrzucić? Nie tyle, że perfekcjonistą, to daleko mi to bycie perfekcjonistą. Bardziej, wiesz co, nie pamiętam już teraz, było wiele powodów.
Dlaczego? To była pierwsza taka rzecz techniczna, na którą się porywaliśmy, jeżeli chodzi o tak, jakby to powiedzieć, dużą ilość kodu i też PHP nie był naszą silną stroną. Tam bardzo dużo rzeczy w JavaScriptie, więc to też nie było te środowisko, w którym to pisaliśmy, które wymuszał jakby WordPress, nie jest coś, w czym każda osoba chce programować, o tak powiem. Tak, no to też słyszę to dzisiaj. Ja nie jestem osobą techniczną, ale mam dużo wspólnego z osobami technicznymi i słyszę takie głosy. Dobrze, 2013 rok mieliśmy, później przyszedł 2015, sierpień i user.com. Zaraz rozbierzemy to na części pierwsze, jeżeli pozwolisz. W październiku 2016, tutaj tylko zaznaczę, do zespołu właśnie dołącza Michał Korba w roli Growth Managera i potem do 2018 rozwijacie to własnym sumptem. Z tego, co ja zrozumiałem twoją historię, 2018 pojawia się duży, jak na tamte czasy, inwestor, Vercom i do 2021 ty skalowałeś usera. Z racji tego, że była to platforma do automatyzacji, to półnaturalne, bo nie jest to tak oczywiste, rozwijaliście również machine learning, które w uproszczeniu od pewnej skali można nazwać deep learning. Wiem, że to jest bardzo duże uproszczenie, ale tak, zaraz wytłumaczymy. Tak, zaraz do tego dojdziemy. Ale z tego powodu, ja tak to rozumiem, 2021 powstał właśnie Genotic, wykorzystujący algorytmy uczenia maszynowego w medycynie. I to trochę machine learning i medycyna wydaje się na pierwszy rzut oka oczywiste, ale jest to dosyć trudna branża. Z drugiej strony, tak przynajmniej w obyciu, w takich opiniach obiegowych. Z drugiej strony, wydaje mi się, że na przykład przeskoczenie lekarzy, jeżeli chodzi o diagnostykę, w porównaniu do machine learning, jest dosyć proste. Szymonie, musimy jakby zrozumieć kilka takich, pozwól, że pojęć. Jasne. Machine learning to są rozwiązania, które są bliższe data science. My w ogóle nie pracujemy z machine learningiem. Praktycznie zero. W całości skupiamy się na deep learningu, czyli na sieciach takich głębokiego uczenia, które są w tej sferze AI czymś, jakby to jest często taki black box, w którym nie do końca wiemy, jak rzeczy się dzieją wewnątrz, ale umiemy wykorzystywać różne moduły. Bardziej chodzi o to, że machine learning a deep learning to są dwie całkowicie różne segmenty uczenia maszynowego. Dobra, na razie na tym stańmy i w tym momencie normalnie bym zapytał, co robisz, aby zapewnić sobie egzystencję, ale ty jesteś po exicie z pierwszej spółki. O to nie będę w tym momencie pytał. Pewnie rozumiem, że słuchacze się zastanawiają, jak to możliwe, że mieliśmy na to środki, tak? Albo w jaki sposób, jakby jak to się stało, że w ogóle, że mieliśmy od 2021 roku możliwość pracy nad Genoticiem. Dokładnie. To usera zaczęliśmy budować w połowie 2015 roku, tam po około roku, półtorej roku mieliśmy jakiś zalążek produktu, który nie był idealny, ale pokazywał, że jest na to jakaś trakcja. I w 2018 roku końcem, kiedy byliśmy już po programie Google Campus, gdzie pozdrawiam Rafała Potockiego i wszystkie osoby z Google'a. Był tu u nas w podcaście też. A Rafał? Tak. Jeszcze nie wyszedł odcinek. Okay. Znaczy, już jest, oczywiście, jak ten wychodzi. Super. Widzę się też z Rafałem w przyszłym tygodniu, niebawem, więc no, świetny człowiek, tak. Bardzo. Nie wiedziałem, że się znacie. Jakby mówię to dlatego, że wtedy inwestycja w Vercomu była o tyle nietypowa, że udało się zrobić coś takiego, że z 10 milionów 8 milionów trafiło do spółki, a 2 miliony trafiły do mnie prywatnie. Z tych 10 milionów, które Vercom inwestował. I dzięki tym 2 milionom my tak naprawdę mieliśmy część środków na eksperymentowanie, bo całość tych środków poszła na eksperymentowanie z deep learningiem, plus cała moja pensja przez ostatnie lata, wszystko to, co się udało zrobić tylko i wyłącznie jakby na rozwój jakby sieci, plus user miał również własny mały dział R&D, gdzie pracowało kilka osób, więc summa summarum jakby z różnych źródeł składając środki udało się włożyć te
dobrych kilka milionów złotych w pracy nad głębokim uczeniem, a Genotik, którego my stworzyliśmy, na początku tworzyliśmy go dlatego, że w deep learningu pewnym wyzwaniem jest wybranie problemu, w którym mamy dostęp do dużej ilości danych. I dopiero duże ilości danych dają nam możliwość trenowania sieci głębokiego uczenia. Czyli na przykład wtedy część z Państwa może pamiętać takie sieci jak BERT, XLNet. To są początki w ogóle. BERT, którego autorem był taki Devin z Google'a. To są początki architektury transformerów. Po tym, jak powstał ten paper Attention is all you need. To jest paper, który był współtworzony przez jednego z Polaków, który jest taką podstawą sieci opartych o transformery dla osób nietechnicznych, sieci oparte o transformery. Jeśli teraz bawicie się czatem GPT, to co widzimy, to jest sieć oparta o transformery GTP 3,5 lub GTP 4 Turbo lub GTP 4. To są sieci oparte o model atencji, znaczy o model, który posiada w sobie kostki atencji. I ten paper Attention is all you need był takim wyznacznikiem w ogóle wstępu do przejścia z sieci rekurencyjnych LSTM-ów na sieci oparte o transformery. I my zrobiliśmy Genotika dlatego, to było dwa powody. Dlatego, że miałem w rodzinie jedno podejrzenie bardzo poważnej choroby rzadkiej, więc my na początku zaczęliśmy analizować przez sieci głębokiego uczenia genom ludzki i starać się wyłapać choroby rzadkie z genomu. Zrobiliśmy cały pipeline do tego, że na przykład mam swój genom pełny 40 GB, czyli pełny WGS, Whole Genome Sequencing, i nie tylko mój, ale też z 30 osób. W Polsce chyba mamy plus minus około 100 osób na całą Polskę robiło WGS-y, z tego co nam wiadomo. My mamy chyba połowę tych WGS-ów na całą Polskę i z WGS-ów mamy algorytm, który wykrywa, jakie są mutacje, i z tych mutacji patrzy, co świat naukowy o tych mutacjach mówi, jakie są prawdopodobieństwa różnych chorób, łącząc to z wszystkimi paperami, które są dostępne, może nie, że w darknecie, ale na torrentach, tak? Bo większość paperów jest zamkniętych. Czyli pierwszą naszą rzeczą, którą robiliśmy, to jest takie wykrywanie chorób rzadkich z genomu w bardzo niskim koszcie. Genom można zamówić w Dante Labs za $199. Cały proces procesowania tego genomu kosztuje tam nas, nie wiem, $8-10 i pokazujemy, jakie jest ryzyko poszczególnych chorób rzadkich, nie na badaniach panelowych, czyli nie, że sprawdzając pojedyncze geny, tylko pracując nad pełnym genomie. I to była pierwsza rzecz, którą zrobiliśmy po to, żeby zrobić taki pipeline do wykrywania chorób rzadkich, a drugim krokiem w Genotiku po tym było to... Jeszcze tylko pogłębię. To jest tak, że ten zestaw tych wszystkich sposobów paperów, tak, takich nazwijmy, on się powiększa? Wy macie do niego dostęp? To jest tak, bo mi to brzmi jakbyście pozyskiwali te dane z miejsc, które są słabo dostępne. Tak, oczywiście, bo właśnie. Trzeba być świadomym tego, że większość prac naukowych jest publikowanych przez dużych wydawców, którzy blokują do nich dostęp komercyjnie. Trzeba dosyć dużo zapłacić za dostęp do prac. Większość osób na doktoratach pracuje na C-Hubie i na innych torrentowych miejscach dostępów do paperów. Jest chyba duża światowa dyskusja o tym, żeby uwolnić trochę te naukowe. Wiesz co, ja w tej dyskusji nie jestem, nie mam po prostu przestrzeni na to, żeby w to jeszcze wchodzić. Wierzę. Ale sama próba, jednym z moich obsesji zawsze było to, żeby spróbować, i stąd zainteresowanie modelami opartymi o transformery. I przez wiele lat my próbowaliśmy z tekstu stworzyć graf. Czyli analizować tekst w ten sposób, żeby wyciągać wszystkie entities z tego tekstu, dla tych entities wyciągać typy relacji, które są, i tworzyć z tego grafową strukturę, która w lepszy sposób reprezentuje informacje zawarte
w tym fragmencie tekstu. Lepszy dla człowieka, czy lepszy dla maszyny? Bardziej zunifikowany. Chodzi o to, że papery nie są jednorodne i informacje, które czytasz, nie są takie same. Tak. Czyli w jednym paperze Niektóre się wykluczają. Dokładnie. Większość z nich się wyklucza. Mało tego. My na przykład bardzo mocno się inspirowaliśmy takim japońskim systemem Garuda. Jest to system, który jakby w swoim pierwszym zdaniu jest to zautomatyzowany system do generowania nagród Nobla. Dosłownie, tak. To jest pierwszy slajd tego systemu Garuda, gdzie nawet polski zespół z Uniwersytetu Warszawskiego wiem, że też wspomaga tę pracę w jakimś stopniu. I to jest to system, który jego zadaniem jest czytać prace naukowe, agregować tą wiedzę w formie grafów, z tych grafów wyciągać pewne hipotezy i weryfikować te hipotezy, proponując kolejne eksperymenty, z których dane potwierdzają słuszność pewnej tezy lub antytezy. Tak w dużym skrócie. Oczywiście nie interesowałem się Garudą przez ostatnie 2 lata, więc to już był temat starszy. To możliwe, że ten system poszedł w innym kierunku, ale jakby moją obsesją było to, żeby próbować z tej ogromnej ilości paperów, z dziesiątek, setek terabajtów, które mamy, wyciągać informacje po to, żeby je strukturyzować i odpowiadać na pytania. I w ten sposób w 2019 roku mieliśmy chyba jeden z najlepszych wyników na świecie, jeżeli chodzi w Allen Institute, w takim jednym z konkursów, do tego, żeby wykrywać, jakie choroby, jakie bakterie powodują jakie choroby, jakie patogeny powodują jakie choroby, bezpośrednio ucząc się tego z tekstu. To jeszcze były czasy, kiedy pracowaliśmy na GTP1, GTP2, jakby stare zabawy, ale z tego dopiero wyewoluowało przez cały czas Genotyk. Czyli to, co teraz robimy z przeciwciałami, to, że produkujemy przeciwciała i jakby je designujemy, to historia tego jest dużo głębsza. To nie od początku, nie wiedzieliśmy od razu tego, w jakim kierunku pójść, tylko zawsze to była taka chęć, jakby cały ten Genotyk, nasz dział R&D, to była nasza głęboka wewnętrzna chęć zabawy sieciami głębokiego uczenia w sferze, w której jest bardzo dużo danych i która ma ogromny potencjał dla nas wszystkich, tak? Bo jakby biologia. Okej, czyli wiedzieliście, że tam jest ogromny potencjał, bo tam jest masa super mocy obliczeniowej, która potrafi to zrobić dużo lepiej niż człowiek i szukaliście rozwiązania, gdzie to można zastosować tak, żeby to się przyświadczyło ludzkości, tak? Trochę tak, no bo wiesz, pytanie, które musisz sobie zadać na dzień dobry, kiedy wstajesz z łóżka, to co chcesz robić? Czy chcesz robić algorytmy, które pomagają dużym sieciom, korporacjom typu Banki? Może nie, że banki, ale na przykład, nie wiem, jednemu sklepowi z płazem sprzedawać ci więcej cukru i alkoholu? Czy chcesz się tym chwalić, że twoje algorytmy służą po to, żeby twoim dzieciom lepiej wpychać więcej słodyczy, co powoduje kolejne choroby? Czy chcesz próbować rozwiązywać problemy, które mają znaczenie globalnie? I teraz jak sobie zaczniesz dzień od zadania sobie tego pytania, to trzeba się zastanowić, gdzie chcesz poświęcić swoją energię i swój czas, który jest najcenniejszy. Zajebiste. Czyli jest tam, dobrze czuję, że ty jesteś wizjonerem, który chciałby naprawdę poprawić świat. Może nie, że to byłoby bardzo egoistyczne, gdyby ktoś tak powiedział, że chciałby, że jakby próbujemy. Po cichu, bez rozgłosu, po prostu próbujemy zrobić rzeczy, z których sami bylibyśmy dumni. Krótka wstawka. Jak widzisz, nic nie sprzedaję w moich treściach, a zapraszam już, moim zdaniem, niesamowitych gości, co nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Dlatego mam do ciebie prośbę, która, jeśli kanał ci się podoba, pomoże również tobie. Widzę, że bardzo mały procent oglądających subskrybuje te treści, a to kluczowe, żebym mógł zapraszać do rozmowy najlepszych gości ze swojej ligi. Dlatego jeśli czujesz, że te materiały są treściwe i chciałbyś, żeby były jeszcze lepsze w przyszłości, zasubskrybuj gdziekolwiek tego słuchasz. A ja obiecuję ci, że w zamian za twoje zaufanie dam z siebie wszystko i dostarczę tyle wartości dla ciebie, ile będę w stanie. Dzięki za twój czas, kłaniam się, wracam gadać.
Grzegorz, super. Widzę, że od razu praktycznie wszedłeś, oczy ci się zaświeciły. Polecieliśmy do Genotik, tak? Tak się wymawia tą dokładnie spółkę. tak. Może błędnie na początku to robiłem. Dobra, ale spróbujmy, bo staram się, żeby rozmowa miała jakąś trochę strukturę. Oczywiście, Ona tak, teraz poleci. skaczemy bardzo mocno. Ona poleci jeszcze w różne strony, ale chciałbym, żebyś powiedział mi, bo trochę powiedzieliśmy o twoim backgroundzie po kolei, ale chciałbym, żebyś opowiedział swoimi słowami, w skrócie, swoją historię. Jak to się stało, że tutaj jesteś? Zoomuj tak bardzo, jak wiesz, jak twoim zdaniem kontekstowo to będzie przydatne dla ludzi, a odzoomuj tak jak chcesz, tak w bullet pointach, jakbyś miał opowiedzieć od początku. A od początku jakby dlaczego tutaj jestem, dlaczego pisałeś do mnie od pół roku, żebyśmy się spotkali, czy... Dobrze, że to zaznaczasz, bo rzeczywiście to, słuchajcie, to był bardzo trudny proces, żeby Grzegorz się tu pojawił, więc spróbujemy wyciągnąć maksa. Nie, zacznij... Ja zawsze odmawiam, więc dziękuję, pogratuluję wytrwałości. To, wiesz, to się będzie działo. Powiedz, możesz zacząć od urodzenia, wiesz? Znaczy nie chciałbym... Od którego punktu, którego chcesz. Nie chciałbym, żeby ta rozmowa skupiała się na mojej historii, bo to nie o to chodzi, tak? To nie jest wartością dla odbiorcy. Okay. Może powiem tylko to, co może być wartością. Właśnie. To jakby... to jest ciężko zacząć. Bo rozumiem, że interesujecie... Dla mnie najważniejsze jest to, żebyśmy kontekstowo wiedzieli, bo twoim zdaniem to nie ma wartości, a moim zdaniem, patrząc w perspektywie czasu na doświadczenia ludzi, no to jednak jest trochę tak, że doświadczenia nas kreują w jakiś sposób. Oczywiście. I te doświadczenia, które się wydają nam trudne albo nieprzyjemne, one są, jak to powiedział taki mój znajomy Kazimierz Nalepa, powiedział coś takiego, że przykre doświadczenia to są prezenty w nieatrakcyjnych opakowaniach. On miał na myśli to, że to nas za każdym razem czegoś uczy. I to, że na przykład, nie wiem, jesteś dzieciakiem, który chce sprzedawać kwiatki przed sklepem, że jesteś dzieciakiem, który eksperymentuje z własnymi jakimiś botami, które sprzedaje na Allegro, albo handluje Linuxami na Allegro. To są wszystkie jakieś moje doświadczenia, żeby zarobić kasę przed 18 rokiem życia. Pamiętam, że garnitur na studniówkę kupowałem z tego, że byłem chyba jednym z większych handlarzy Linuxów na Allegro w wieku 17 lat. To za każdym razem jakby człowieka uczy, tak? I uczy też takiego jakby różnych doświadczeń. Jeden z najpopularniejszych botów do OGame'u, takiej starej gry przeglądarkowej, pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy grali, był mojego autorstwa, więc no to są takie rzeczy, które jakby jeżeli musisz coś zrobić albo inaczej, to, że młodzi ludzie eksperymentują i próbują jakby coś zrobić, jest najcenniejszą rzeczą, jaką mogą sobie sprawić. Bo to eksperymentowanie, które często nie wychodzi, daje ogromną wartość w procesie eksperymentowania. Tak? Więc... Chyba, że ktoś ma złe podejście i się tym załamuje, bo każdy się na chwilę załamuje. To jakby ja też przeszedłem raz w życiu trudne momenty, kiedy byłem dosłownie na dnie wtedy po bankructwie tej firmy i jakby bycie wytrwałym w dążeniu do celu jest pewną umiejętnością, której my wszyscy musimy się uczyć i o którą musimy dbać. Czyli możemy sobie pomóc wpaść w depresję. Albo możemy próbować replikować to, co ktoś nam mówi, żeby ktoś bardziej doświadczony, żeby unikać tego stanu. Tak. No, dokładnie, to jest long story. Ale generalnie chodzi o to, że jak pytasz mnie, jaka jest moja historia, to jest to za każdym razem pewnie masa porażek. Chyba znam mało osób, które może inaczej, jest to bardzo dużo prób robienia różnych rzeczy, do których czasami człowiek był zmuszony, po to, żeby po prostu próbować pójść do przodu, tak. Ja nie skończyłem studiów, nie skończyłem SGIH-u, nie skończyłem ekonomii na WNE.
z różnych powodów, tak. No przede wszystkim nie miałem tyle cierpliwości i chęci, może inaczej zawiodłem się studiami. Myślałem, że będą dużo ciekawsze, tak jak zawsze interesowałem się ekonomią, tak, nie wiem dlaczego nie było to dla mnie wtedy atrakcyjne. Dzisiaj myślę o powrocie, na studiach, może bardziej na Singularity University w Stanach, czy na takie rzeczy, które są jakby bliżej technologii tam niż tutaj, ale, no, przerwałem studia też między innymi dlatego, że zakładaliśmy kolejny projekt, kolejną firmkę, która też padła. Wtedy produkowaliśmy tapety ścienne, to było w 2008 roku. Trochę tak jak Pixersi, tak, jak z Wrocławia cały zespół, tylko że popełniliśmy błędy, nie wypuściliśmy tego do internetu, chcieliśmy pójść do sieci handlowych i tak dalej. To są takie rzeczy, to były takie doświadczenia, które człowieka bardzo dużo uczą i które są summa summarum, nie są czymś, czym się warto chwalić, bo one świadczyły o pewnym braku umiejętności i podjęciu złych decyzji po prostu, Mhm. że to się wtedy nie udało. A czy nie no ale z drugiej strony, no te złe decyzje właśnie, tak jak mówisz, uczą nas, tak? Tak, Więc ale wtedy człowiek też ma 20 lat, więc albo 21, więc nasz mózg myśli inaczej, jak mamy 19, 20, 21 lat, a inaczej jak mamy 35. tak, pamiętam to. Myślisz, że jesteś nieśmiertelny, nieomylny i każdy Tak. gada głupoty. Tak, to jest Dokładnie tak. tak w skrócie, nie? Tak w dużym skrócie. Yy, Im tak, szybciej się nauczysz pokory, tym lepiej dla ciebie. a absolutnie to właśnie nieprawda, tak. Właśnie ta pokora jest też moim zdaniem trochę kluczem. Okej, Grzegorz, tak zgaduję, ale może ty powiesz, bo co robisz, żeby zaspokoić swoją pasję, chęć tworzenia, budowania dziedzictwa? Ty trochę już o tym powiedziałeś, ale wcale nie wydaje mi się w twoim przypadku to pytanie jako ofensywne, bo czasem się nad tym zastanawiam, ale wydaje mi się, że to jest dobre pytanie do ciebie. Czym zaspokaja moją pasję? Ja na co dzień od dobrych 5 lat poświęcam minimum 1,5 godziny dziennie na czytanie prac naukowych. To jest około 1,5 godziny dziennie. Praktycznie codziennie, czy jest to minimum 10-12 godzin co tydzień, często więcej, od dobrych 5 lat. Nie wszystkie papery czytamy całe, to jest bardziej, nie wiem, przeczytanie 30 abstraktów i z tych abstraktów wybranie tego, co jest wartościowe i pójście głębiej. Więc jeżeli pytasz mnie, czym zaspokaja moją ciekawość świata, to jest to. Super. To jesteś chyba, nie wiem, czy znam kogokolwiek innego, kto to robi, ale większość przedsiębiorców, z którymi rozmawiam, mówi, że życie jest proste, po prostu przeczytaj książkę i to najbardziej rozwija, a najbardziej ludzie, którzy najmocniej się rozwijają, ja zauważyłem taką zależność, czytają tylko rzeczy na granicy swojego zrozumienia. W ogóle takie właśnie trudne zagadnienia i czuję, że właśnie w tych pracach naukowych jest właśnie to, tak? Niekoniecznie, bo teraz poruszamy dwa różne aspekty. Mhm. Ciekawość świata to jest jedna rzecz, a to, co mówisz w tym momencie, to jest jakby taka wiedza i umiejętność biznesowa i takie doświadczenie biznesowe, tak to zrozumiałem. Nie tylko biznesowe, ogólnie w życiu, no bo te wszystkie dziedziny się łączą moim zdaniem. Jakby rozwój ogólny siebie, moim zdaniem też wpływa bardzo mocno na rozwój ogólnie biznesu. Ja jestem zdania, że człowiek prawie się nie rozwija bez próbowania. To jest tak, jak nie będziesz programistą, jeżeli nie będziesz pisał kodu. Oglądanie tutoriali w internecie, oglądanie jakichkolwiek kursów, albo jak ktoś to robi, daje pewną przyjemność, odrobinę endorfiny, ale generalnie, ale musisz to wprowadzić i napisać i to zrobić. I to samo się tyczy w życiu. Nie będziesz dobrym HR-owcem albo osobą, która umie rozmawiać z osobą, którą zatrudniasz, jeżeli nie popełnisz błędów i nie odbędziesz, nie wiem, 1000 rozmów one on by one z ludźmi, żeby zdobyć to doświadczenie. No, więc po prostu uczymy się przez jakby Mhm. interakcję ze światem. Grzegorz, jakbyś siebie określił, kim ty jesteś? Osobą bardzo ciekawą tego, jak działa świat i próbującą zrozumieć, w jaki sposób możemy zamodelować to, jak działa świat w sieciach neuronowych. Okej, ciekawe.
to od ostatnie 5 lat to jest w zasadzie w mojej głowie tylko i wyłącznie to, tak obsesyjnie. To Okej. każda osoba, Mhm. którą zapyta, że to jest usera, wie, że to jest już na granicy obsesji, takiego bardzo intensywnego jakby próbowania zrobienia algorytmów, znaczy zrobienia, może nie algorytmów, albo zrobienia rozwiązań, w których my uzyskujemy od sieci coraz bardziej skomplikowane rozwiązania. Na przykład swego czasu bardzo dużo czasu spędziliśmy na analizie Open Cognition, całego projektu otwartej jakby inteligencji, gdzie organizacja OpenCog próbuje zrobić podejście do budowy syntetycznej inteligencji. Teraz się o tym bardzo dużo mówi, tak jak pewnie wiele osób słyszało, że Altman wyleciał z OpenAI i teraz już wrócił, jest cała afera wokół tego, a pewnie osoby bardziej dociekliwe zastanawiają się dlaczego. Dlatego, że zarząd wyrzucił go przez to, że jest pewien algorytm, na którym oni pracują. W Google, w DeepMindzie jest to Gemini, u nich się to nazywa QStar, czyli są to rozwiązania, które jakby zbliżają nas do tego, że sieci neuronowe będą w stanie nie tylko projektować białka jako leki na poszczególne, jako potencjalne leki na poszczególne choroby czy przeciwciała, ale będą w stanie jakby prowadzić same z sobą proces generowania kolejnych doświadczeń, z których wybierają dobre, na których uczą się dalej. Czyli taka budowa sieci neuronowych. Już trzecie pokolenie, na przykład drugie, trzecie pokolenie, że AI uczy się od siebie, tak? Tak, no teraz na przykład, nie wiem, GTP4 Turbo prawdopodobnie było uczone tylko na danych syntetycznych wygenerowanych z GTP4. I to jest pewnie przyszłość, tak? Nie wiemy. I to pewnie jest przyszłość, bo rzeczywiście tam będzie najwięcej danych, tak? No bo już wszystkie dane od ludzi ściągniemy, tak? Znaczy my już wszystkie dane, jakby jak mamy datasety typu C4 albo datasety, czy duże datasety, na których były uczone sieci głębokiego, jakby transformery językowe, tak jak ChatGPT, którego jakby znacie i wszystkie inne alternatywy, to te sieci już przeczytały całą tą wiedzę, która jest dostępna w internecie, tylko z uwagi na bardzo wiele błędów, które w tej wiedzy jest, na bardzo dużo ilość powtórzeń, jakby cała sztuka polega na dobrym przygotowaniu danych, a nie na architekturze sieci. Tak, bo w sumie te algorytmy ściągają wszystko, co my piszemy, a my piszemy często głupoty. Tak, na przykład teraz bardzo polecam takie 2 podejścia nowe, typu Orca 2 i Phi. To są w ogóle 2 podejścia również robione przez Microsoft, gdzie pokazują, że my jesteśmy w stanie nauczyć niewielkie sieci neuronowe, jakby wytrenować je tak, żeby miały bardzo zbliżony performance pomiędzy GTP 3,5 a 4, czyli były powyżej GTP 3,5, tylko na bazie ekstraktu dobrej, wysokiej jakości treści z modeli typu GTP 4 i fine-tuning albo pełny tuning modeli na bazie dobrze przygotowanych danych. Czyli w tym świecie deep learningu obecnie największym wyzwaniem nie jest przesiewanie. Jest jakby zgromadzenie danych jakościowych, na których możemy trenować model. I to, co zrobiło OpenAI, to jest tak naprawdę nie nowa architektura GTP3. Oczywiście tam jest ten RLHF i CPPO, czyli są to algorytmy, na których my przez reward model fine-tunujemy dodatkowy model SFT, ale jakby cały ten, przepraszam. Zejdźmy prościej, bo prawdopodobnie, wiesz, ja się gubię w twojej głowie. Tak, ale chodzi o to, że jeżeli chcemy pracować na sieciach, to przede wszystkim najważniejszym wyzwaniem jest zgromadzenie dobrych danych. Nie wiem, jak do tego tematu przeszliśmy, bo tutaj mocno skaczemy, ale jakby to implikuje to, czy my możemy stworzyć jakby sieć, która realizuje dane zadanie i jakby wracając do poprzedniego wątku, to, nad czym pracuje teraz świat i to, co jest też naszym zainteresowaniem od wielu lat, to są algorytmy, które pozwalają jakby sieci próbować w skomplikowanym środowisku różnych działań, wybierać te, które się powiodły i na tej podstawie trenować się dalej. Czyli jest to takie połączenie reinforcement learningu, które jest generalnie ślepym zaułkiem w mojej opinii, z sieciami grafowymi i z modelami językowymi. Grzegorz, wejdziemy jeszcze głębiej, bo ja widzę, że ty tam siedzisz głęboko tak, w tym świecie. W tym spędzam
90% mojego Mhm. życia w tym momencie. Tak. Miałeś taki opis na Golden Line, nie wiem, czy ktoś pamięta. Wow, stary, to ja nie pamiętam, okej. Do the impossible. I widzę, że to cały Ale to czas bardzo robisz. stare czasy. Tak. I to widać trochę. Okej. Przejdźmy trochę przez usera, Mhm. przynajmniej z lotu ptaka, bo Mhm. jest to na 100% interesujący temat dla Mhm. większości ludzi, bo Oczywiście. jest to globalny produkt. Ja opisuję go, że jest to produkt do zbierania informacji o userach plus platforma wszelkiego rodzaju komunikacji z klientami i automatyzację tych procesów w formie grafu. Dobrze to rozkodowuję, czy jakoś inaczej byś to opisał? Trochę tak, dokładnie. Mhm. Czyli jakby mamy 3 główne części, Mhm. albo 4. Pierwsze to jest jakiekolwiek dane w dowolnej formie, które dotyczą użytkownika Mhm. albo ciebie. Czyli jest to po prostu takie CDP, Customer Data Platform, w którym zbieramy i analizujemy dane użytkownika. I jak mamy te dane, to drugim etapem, który jest niezależny, trochę zależny od tych danych, jest możliwość komunikacji z tobą na wszystkie możliwe sposoby. Czyli maile, SMS-y, webpusze, SDK mobilne i tak dalej. Czyli jakby kanały komunikacji z tobą, na przykład wysłanie ci listu pocztą. Trzecią rzeczą jest połączenie jakby danych z kanałami poprzez dowolne procesy, które dział marketingu albo dział produktu chciałby wytworzyć. Czyli jest to taki wizualny język programowania, wysokopoziomowy, który daje możliwość zrobienia dowolnego if this then that. Trochę w takim uproszczony sposób. Na przykład dzieci się uczy programować w takim języku i w takiej platformie, która się nazywa Scratch. Tam takie puzzle są. Takie puzzle są, ale Mhm. to jest super, bo to uczy podstaw jakby składania jakby zależności między zmiennymi funkcjami i tak dalej. To tutaj mamy taki wizualny język, który jest bardziej wysokopoziomowy, czyli prostszy, po to, żeby można było zaadresować dowolne procesy. Czyli celem user.com jest zrobienie różnych procesów marketingowych na podstawie danych i kanałów komunikacji, włącznie z całym raportowaniem. Mhm. Po to, żeby tak naprawdę móc zaadresować dowolne wyzwanie albo dowolny pomysł, który ma dział produktu albo dział marketingu, bez zaangażowania działu IT. Tak, jest to praktycznie do obsłużenia przez każdego marketingowca, który miał obsłużyć Google Analytics, czy... No, to nigdy nie jest proste, Mhm. tam zawsze jakby diabeł tkwi w szczegółach, to jakby przy takich trudniejszych narzędziach trudno jest zrobić, żeby one były tak intuicyjne i tak łatwe do wykorzystania. To też jest jeden z większych błędów, które popełniłem, jakby robiąc rozwiązania, w których mamy za dużo możliwości, które nie są tak dobrze dopracowanym produktem. Bo Mhm. jakby jeśli ktokolwiek będzie się zajmował tworzeniem produktu od zera takiego jakby SaaS-owego, zwróćcie proszę uwagę na dobre jakby trzeba pójść do Reforge'a na dzień dobry, odrobić całego Reforge'a, przyjrzeć się projektowaniu produktu. Osoba, która ma wiedzę techniczną, rzadko kiedy może zaprojektować dobry produkt z perspektywy jego użyteczności. Nam się wydaje, że jak umiemy kodować, to jest tylko zrobienie GUI. Niestety nie. Mhm. To musi być proste właśnie dla końcowego użytkownika Ale i na przykład trzeba pogrupowane, tak? Tak, ale trzeba sobie dobrze myślę o ukryć te funkcjach, nie? możliwości i dać je na tyle intuicyjny Mhm. sposób, żeby zrealizować procesy, które są twoimi use case'ami, na bazie których budujesz ten produkt. Mhm. Powiedz mi, Grzegorz, czy ty planowałeś taki globalny biznes, czy tak po prostu wyszło? W żaden sposób, tak po prostu wyszło. Okej. To była taka... Ale celowaliście na samym starcie w Stany, Tak, nie? oczywiście. Założenie, to wyszło i nie wyszło. Mhm. Założenie nasze pierwsze było takie i też jako user engage wtedy pierwszego klienta mieliśmy ze Stanów, długo nie mieliśmy wersji polskiej witryny, cały dział Customer Success był też w języku Mhm. angielskim. Było to po to, żeby być mindsetem tam. Okej. Przepraszam. Czyli żeby jakby robić produkt z Polski, który próbuje od początku jakby być na globalnym rynku, a nie tylko na polskim, bo przekleństwem polskiej firmy często jest to, że robimy narzędzie dla Polaków, a dlaczego w Estonii jest więcej dużych firm? Bo są za mali, nie? Bo są za mali, bo od razu myślą o globalnym rynku. I to jest to nasze przekleństwo, że nasz rynek jest wystarczająco duży, żeby się utrzymać. Więc to było celem, ale na koniec końców to się nie udało nam na globalnym rynku. My w tym momencie 60% przychodów mamy z Polski. Mhm. To dużo.
To dużo jak na produkt, który zaczynał w Stanach. Tak, dokładnie, dlatego że czymś innym jest jeszcze to, że jak adresujesz większe firmy, to musisz mieć credibility i umiejętność przebicia się, która jakby która implikuje, że potrzebujesz dział sprzedaży, dział kontaktów z klientem, który jest native na tym konkretnym rynku i który rozumie potrzeby tego klienta, bo jest bardzo blisko niego. A nam się wydaje, że z Polski rozumiemy jakby mindset ludzi w Nowym Jorku, ale trzeba tam być, trzeba to czuć, żeby to zrozumieć, tak? Więc z tej perspektywy to się nie udało, tak? Okej, dobra, a to dlatego, że wy właśnie rozwijaliście się w Stanach przez partnerów, a nie byliście tam bezpośrednio, czy... Wiele powodów, no po prostu nie byliśmy na tyle duzi, żeby dobrze to skalować. Jakby w pewnym momencie zrozumieliśmy, że łatwiej nam jest pozyskiwać klientów z Europy i z Polski, po prostu wychodziło to łatwiej. Trzeba też pamiętać, że że większość startupów pada dlatego, że albo mają bardzo duży churn, czyli klient przychodzi, a bardzo szybko odchodzi. To jest najpopularniejsza sytuacja. I najważniejszym naszym celem jest tak myśleć o produkcie i o pracy z klientem, żeby churn był jak najmniejszy, czyli na poziomie 3%, 4% i tak dalej. I aby to zrobić, to trzeba też adresować takich klientów, z którymi relacja jest na tyle dobra i na tyle rozumiesz ich potrzeby, żeby ten klient chciał z tobą zostać. Bo później wartość firmy robi się nie przez komplikację produktu, nie przez wielkość działu sprzedaży, tylko przez retencję klientów. Jak długo ta osoba jest z tobą i utrzymuje swój abonament i jest zadowolona ze swojej usługi i z twojego wsparcia. To jest bardzo, bardzo ważne stwierdzenie, bo rzeczywiście ja zauważyłem, że ty masz takie podejście, że szlifujesz produkt, dopóki on będzie dobry dla danego klienta, nawet go dając gratis i to jest twoim wyznacznikiem jakby tego, czy ten biznes się będzie rozwijał, Myślę, tak? że wielu użytkowników, userkom na początku by się z tobą nie zgodziło z tym stwierdzeniem, więc... Spokojnie, tak? No, Więc ale to jest proces. trzeba być świadomym tego, że przy bardziej skomplikowanych produktach trudno ci w niewielkim zespole, przy zasobach, które masz, zrobić dokładnie dopracowane rozwiązanie. Tak jak na przykład, nie wiem, Intercom, mając gigantyczne finansowanie, był w stanie posiadać, albo HubSpot, zespół 100 razy większy. I dzięki temu, 50, 80 razy większy. Dzięki temu ten produkt może być dużo lepiej dopieszczony w szczegółach, co później implikuje twoje doświadczenia. Ja tutaj akurat nie uważam, że HubSpot czy Intercom są takie w tym momencie, ale jakby na początku twojej drogi, czy na początku naszej drogi w 2017 roku często tak było. Rok temu user miał 1 000 000 powtarzalnego przychodu miesięcznego. Dzisiaj jak jest? Dzisiaj jesteśmy ponad 1,5 miliona. Okej, czyli rośnie, tak czy siak user całkiem nieźle rośnie. Dokładnie, więc w tym momencie jest to ponad 1,5 miliona MRR-u. Nie są to duże kwoty, ale trzeba być świadomym tego, że jakby jak porównujemy spółki, to A jakiej wielkości jest zespół? Zespół nie jest duży, zespół to ma 45 osób, No właśnie, więc my mamy tam pozytywną EBITDA. Super wynik, nie? Jak patrząc na wielkość zespołu do przychodów. Tak, chociaż jakby a propos przychodów, trzeba być świadomym z jednej rzeczy. Bardzo łatwo te przychody podbić. Jakby mówimy tutaj o przychodach bez żadnej, nie wiem, wysyłki SMS-ów, wysyłki jakby jakichś prowizji agencyjnych. Na naszym rynku są rozwiązania, że jestem w stanie powiedzieć, że mam 10-krotnie większy przychód tylko i wyłącznie przez to, że przepuszczę to przez partnerów i nie odliczę z tego ich prowizji. Więc tak, tym da się manipulować. Tak, i jest bardzo dużo takich przykładów, że ktoś mówi, że ma przychody 250 000 złotych z jednego klienta, ale w tym jest ujęty cloud, albo jest ujęty budżet reklamowy, albo są ujęte duże wydatki dla jednego z wiodących chmur, które zjadają 65% tego budżetu. I więc pytanie, jak uczciwie podchodzimy do liczenia tej kwoty, bo dla części osób finanse zawsze robią takie wyobrażenia, jak ktoś ma 5 milionów miesięcznego przychodu.
No właśnie, jak to liczyć dobrze? Bo ja jestem tego zdania, że lepiej jest porównywać spółki przychodowo niż zyskowo, bo ten zysk też można zmanipulować w każdą stronę. Ale to jest dużo trudniej zmanipulować niż przychód. Zysk trudniej? Oczywiście. Bo wiesz, na koniec dnia to jest księgowa się podpisuje pod tym, jaką masz EBITDA, jaki zysk wypłacasz. Więc jakby ile tej EBITDA jest, płacisz do tego podatek dochodowy w całości i tak dalej. I Tak, jak, tylko są firmy ogromne, które mogą wykazać zero zysku no i ale to tak nic wygląda ci nie świat. mówi, nie? No, ale tak wygląda świat, że patrzysz na firmę farmaceutyczną, teraz patrzyłem na jedną z hurtowni wczoraj. Zastanawiałem się, czy tej firmy kupić działkę i tam patrzyłem na jakby jak podejść do rozmowy z tą firmą, tak? Bo wszystko też jest kwestia negocjacji, tak jak cały long story na temat tej domeny. I zastanawiam się, jak podejść do negocjacji, patrzę na ich wyniki finansowe, tam nie wiem, prawie Bo miliard. wy usera jeszcze kupiliście, tak? Domenę. Tak. No, to jest jakby tam grubszy temat. Około roku pracy nam zajęło kupno tej domeny, czyli mi zajęło negocjacje nad tą domeną i summa summarum udało się kupić z kwoty około 10, mogę nie pamiętać dokładnie, ale to było albo 8,5 miliona dolarów ceny wyjściowej. My kupiliśmy tego usera za kwotę 150 tysięcy dolarów. Domenę Wow. user.com, jakby Jak to zrobiłeś? pisząc 300 maili. Okej. Czyli to był długi proces, tak? Tak, tutaj pozdrowienia dla Rafała Plutockiego, który jeszcze w kampusie, jak siedzieliśmy, bo tam się mu żaliłem, że dziewczyny na stacjach benzynowych, albo w ogóle ludzie na stacjach benzynowych, tutaj bez generalizowania o dziewczyny, nie są w stanie zapisać user NGAG spółka z o.o. Tak. I tak sobie myślałem, kurczę, jak ci biedni ludzie się z tym męczą, to Grzegorz, coś jest nie w porządku z tą nazwą, ona musi być po prostu prostsza. No i była koncepcja, żeby uciąć kawałek z tej nazwy, no i żeby zostało samo user. No i przypadkiem ta domena była jakby w posiadaniu małej agencji, która, jak się z nimi skontaktowaliśmy, to wystawiłem na sprzedaż. Firma Sedo, która uczestniczyła w tej transakcji, wyceniła tą domenę na kwotę około dosyć dużą, ale z uwagi na to, że ten proces trwał, się przedłużał, no na sam koniec oni po prostu machnęli ręką, żeby tą... Ale to niesamowicie niska cena, jak za taką domenę. Tak, ona też podbija... 150 tysięcy dolarów to jest przecież grosze za taką domenę. Ona też na pewno podbiła wartość jakby firmy w tym momencie przy transakcji sprzedaży. Super. O działkach mówiłeś, bo ci przerwałem. O działkach z tego względu, że jakby z czasem zawsze warto myśleć, jaki jest sumaryczny koszt tego, z czego korzystamy. Czyli jak na przykład, kiedyś słyszałem takie powiedzenie, że inwestor wchodzi do firmy i patrzy, czy ekspres do kawy jest wynajmowany, czy kupowany. Jeżeli jest wynajmowany, to znaczy, że myślisz krótkoterminowo o swoim biznesie. Jak kupiłeś sobie ekspres do kawy i wydałeś za niego tam te 8 tysięcy złotych, czy nie wiem, czy za wcześniej mieliśmy jakieś za piątki, teraz może nie wiem, za 8-10 tysięcy, to znaczy tyle, że myślisz długoterminowo, bo wiesz, że to ci się zwróci w przeciągu 1,5 roku, tak? I taka sama sytuacja jest jakby w biznesie, że część rzeczy na przykład my teraz mamy już ponad 100 kart graficznych własnych, bo całe modele, nad którymi pracujemy, wymagają ogromnej mocy obliczeniowej i z tym się wiążą bardzo wysokie rachunki za prąd, za energię elektryczną. To jak kopalnia kryptowalut niemalże. Tak, teraz możesz o tym nie wiedzieć, ale właśnie pozdrowienia dla Server Data z Lublina. Jesteśmy chyba pierwszą firmą w Polsce, która ze środków prywatnych kupuje 4 DGX-y, czyli będziemy mieć 32 karty H100 na 80 GB. To są dosyć drogie zabawki, ale te nowe karty graficzne i te nowe jakby akceleratory do obliczeń deep learningowych, w sumie połączone z 200 kartami ADA, czyli tej nowej generacji, dają nam moc obliczeniową w pierwszej dwójce najszybszych superkomputerów w Polsce. I po to, żeby to umieścić gdzieś, mieliśmy bardzo dużo wyzwań, jakby w którym miejscu umieścić te moce. Teraz jakby korzystamy z kolokacji jednej z firm w Warszawie, gdzie posiadamy swoje moce obliczeniowe, ale jak my pracujemy na białkach, jak ja mówię ci, że projektujemy przeciwciała na konkretne choroby, to znaczy to tyle, że my tam wpuszczamy potężną moc obliczeniową. Jeszcze 5 lat temu byłby to jeden z najszybszych superkomputerów na świecie. Jakby te nowoczesne karty graficzne, część osób się zdziwi, jak to się dzieje, że one mają taką dużą moc. Wynika to z tego, że my liczymy rzeczy na niepełnej precyzji, czyli w mnożeniu
floatów, nie korzystamy z FP32 czy 16, tylko z FP8, co powoduje, że jedna karta graficzna ma na przykład 32 petaflopy ilości operacji zmiennoprzecinkowych na sekundę, co definiuje to, że ten nowoczesny sprzęt ma ogromną moc obliczeniową w stosunku do jego kosztów, czyli tak. Mocy obliczeniowych to ta działka jest nam potrzebna między innymi po to, że szukamy, żeby jakby mamy pewne modele finansowe, które nam pokazują, że posiadanie własnych kontenerów z serwerami umieszczonych na własnej działce z tam 300 kW paneli, gdzie panele fotowoltaiczne są teraz za cenę 0,82 grosze netto za 1 watt panela w cenach hurtowych sprowadzonych z Chin, że jakby podchodząc do tego w taki sposób stricte excelowy, możemy zobaczyć, że po jakim czasie zwróci nam się postawienie własnych kontenerów versus kolokacja. A tym bardziej, że my teraz mamy łącze 100 kW, czyli 100 kW energii elektrycznej. Łatwo sobie obliczyć, ile tysięcy złotych miesięcznie kosztuje ten prąd. Czyli będziecie budować swoją serwerownią-elektrownię, tak? Znaczy to bardziej kontenery, w których możemy te serwery umieścić i na przykład kontaktowałem się już z producentami pomidorów, bo się zastanawialiśmy, gdzie tą energię cieplną oddać, bo No, tak. to jest jakby te karty graficzne, które są wykorzystywane pod deep learning, można porównać trochę do koparek kryptowalut, że one nie wymagają pełnej niezawodności, pełnej redundancji. One nie wymagają tego, żebyśmy jakby takich zabezpieczeń, jak mamy w normalnych serwerowniach, z których korzystamy, żeby serwować jakby na przykład usera, tylko wymagają potężnych ilości energii i cena energii jest głównym kryterium jakby kosztowym dla tej infrastruktury. A co masz na myśli, mówiąc, że one operują na pewnym przybliżeniu, tak? Ja jestem totalnym laikiem, jeżeli chodzi o te tematy, ale rozumuję tak, że jeżeli mamy jakieś obliczenie i ono oblicza pewne przybliżenie, to przy iluś tam iteracjach mamy rzeczywiście jakąś tam pewność, czy poziom pewności, czy wystarczający poziom pewności, który To, nam czy mówisz, wystarczy? że jest takie wysokopoziomowe, schodząc niskopoziomowo w sieciach głębokiego uczenia w tym momencie, idzie taki trend, żeby na przykład w kartach H100 one pokazują swój performance na tak zwanym FP8. I co to znaczy FP8? To znaczy, że liczba, którą mamy w macierzy, to cyfra, tak, jest zapisana nie w 32 bitach, czyli nie w 32 zerojedynkach, tylko jest zapisana w 8 zerojedynkach. I teraz co to powoduje? Nie mamy 32, tylko mamy 8. Czyli to nie jest liczba tak, jak my rozumiemy 0,01 czy 0,008, tylko jest to jakby mniejsze spektrum możliwych liczb do zreprezentowania, przez co po pierwsze ta informacja na pamięci podręcznej, karty graficznej zajmuje mniej miejsca, dużo mniej cykli procesora nam zajmuje odczytanie tej liczby, jakby wymnożenie jej z kolejną liczbą i przekazanie z powrotem do pamięci podręcznej karty graficznej. I to jest jakby niepełne spektrum cyfr, ale dzięki temu, że my mamy możliwość kwantywizowania sieci, czyli rzutowania wartości 32-bitowych na przykład na 8-bitowe czy 4-bitowe, to bardzo przyspiesza proces inferencji. Czyli po prostu architektura jest tak zrobiona, żeby to było po prostu szybsze. Tak, i mając customowe CUDA kernele, czyli CUDA kernele to są te takie środowiska pracujące nad kartą. Bo to na NVIDIach robicie, tak? Dokładnie tak. To jakby to nam daje taką możliwość tego, że nasze moce obliczeniowe na 250 kartach, dobrze skonfigurowanych na mniejszej precyzji, są szybsze niż największy superkomputer na Giechu, który był budowany kilka lat temu na starszych procesorach. Okej. I tam była architektura po prostu skopana. Tak. Może nie, że architektura skopana, po prostu nowe podejścia są optymalniejsze. Jakby które weszły głównie w tym roku, bo pamiętajcie, że w zeszłym roku, jeszcze jak 1 grudnia zeszłego roku wyszedł ChatGPT, to od tego czasu bardzo dużo się zmieniło. Jeszcze w zeszłym roku, jak mówiłem chłopakom, że hej, będziemy kwantywizować w końcu
nasze sieci do 4 bitów, czy do 8 do 4 bitów, to sami w to niekoniecznie wierzyliśmy. Były jakieś pojedyncze papery z IBM-u, ja pamiętam, gdzie pokazywały sieci skwantywizowane, bo te sieci są po prostu mniejsze i my możemy je uruchamiać na mniejszych kartach. Nawet na 24 gigabajtach nam się mieszczą, na 2 kartach 24 gigabajtowych nam się mieszczą sieci, które mają 70 miliardów parametrów. I wiadomo, że karty klasy tam 4090 nie są w stanie jakby w rozproszony sposób trenować tych sieci. To jest jakby long story taki w detalach, dlatego kupujemy te DGX-y. Ale daje to nam potężną przepaść, jeżeli chodzi o szybkość inferencji. Więc jak my na przykład mnożymy i pokazywaliśmy teraz inwestorom ilość inferencji przy tych białkach, które generujemy, to są moce potężnych superkomputerów, które kilka lat temu powstały w Stanach i dopiero osoba techniczna, której my rozrysujemy wszystko krok po kroku, ile tych inferencji było, na jakiej precyzji, ile była ilość operacji zmiennoprzecinkowych, które się tutaj wykonała, pokazuje jakby jest to trudne do uwierzenia, ale dopiero musimy usiąść z kartką papieru, żeby to po kolei rozrysować. To mi przypomina w sumie takie dyskusje niskopoziomowe, przypominają mi trochę rozmowy z moim byłym wspólnikiem, który do tej pory, jak usiądzie, to potrafi coś skonfigurować na serwerze, że on nagle jest 20 razy szybszy właśnie. Tak, ale też ja trochę celowo o tym mówię, no bo cały twój podcast jest bardzo biznesowy. Tak. Ja celowo schodzę do tych rzeczy technicznych po to, żeby pokazać osobom biznesowym, że nie można się ich bać. Dosłownie o tym też chciałem porozmawiać, ale to świadczy o trochę też właśnie twoim mindsetie, bo to jest temat mojej dyskusji. Fajnie, że to zajawiłeś, bo to przejdźmy do niego po prostu, omińmy trochę rzeczy, poskaczemy sobie. Ta dyskusja niech będzie skokami. Ja mam takie wrażenie, że jest właśnie bardzo dużo ludzi, i biznesowych, i niebiznesowych, i na przykład, nie wiem, project managerów, różnych ludzi, którzy gdzieś tam zawiadują tym biznesem, którzy myślą sobie w głowie, mają taki mindset, że kurczę, to jest część techniczna, rozmowa z klientem, to ja się wyłączam, bo ja i tak nie jestem techniczny i nie muszę tego wiedzieć. Ale to jest bardziej element ignorancji niż i braku chęci zrozumienia. I jak staram się pokazać to, że na przykład zapytać, no okej, ale nie mam wykształcenia matematycznego, ktoś powie, ale ja nie jestem programistą, dlaczego mam to rozumieć? Zawsze możesz wrzucić fragment pracy, akapit, sekcję do ChatGPT i napisać Ellie5, czyli explain me like I'm 5, czyli wytłumacz mi jak dziecku. Wytłumacz mi, jakbym był studentem na pierwszym roku studiów informatyki. Zrób z tego pseudokod. Wytłumacz mi dokładnie, jak to działa. I magia, i to co jest najpiękniejsze też w transformerach, to, że one jakby bardzo fajnie tłumaczą dokładniej człowiekowi, w jaki sposób funkcjonują dane zagadnienia. Więc ja bardzo zachęcam, że jeżeli ktoś chce tworzyć restaurację, to musi nie tylko mieć wyczucie smaku, ale umieć gotować i mieć przyjaciela, który za ciebie tę pracę w całą bardzo dobrze wykonuje, ale jednocześnie być blisko tej kuchni. I taka sama sytuacja jest tutaj. Jeżeli myślicie o tym, żeby otworzyć jakikolwiek biznes związany z IT, czy z sieciami, czy jakby to trzeba być bardzo blisko tej technologii i nie bać się tego, tylko prosić o zrozumienie. Znam masę founderów, w których jakby czasami jakby nie rozumiem, bo pytam się ich, z jakich frameworków korzystacie? A nie wiem, to nie jest moja część, tak? Albo dlaczego korzystacie z Elixira? Jakby jaki jest powód tego jakby Elixira? Jakby, nie wiem, ktoś tak kiedyś zrobił, już go nie ma i mam z tym problem, tak? I generalnie to jest, jeżeli chcemy robić jakiekolwiek rzeczy technologiczne, to musimy być bardzo blisko technologii, żeby rozumieć to, co dosłownie w firmie robimy, bo to jest rdzeń naszej pracy. My w Userze zawsze podchodziliśmy do takiego założenia, że najważniejsza, co jest, to jest technologia, bo tak naprawdę użytkownik na koniec dnia jakby korzysta z tej technologii, więc trzeba być uczciwym w stosunku do siebie i do innych, że to jest centralny punkt całej firmy, wokół którego wszystko się toczy. Tak, i jeżeli to będzie kulało z jakiegoś powodu, albo ty nie będziesz tego rozumiał jako founder, a na przykład, nie wiem, twój CTO, nie daj Boże, zginie w wypadku,
tak? No to nagle ty nie wiesz w ogóle, co w tym biznesie się dzieje od strony Znaczy, że technicznej. masz też tak? inne osoby jeszcze poza CTO. Nie, oczywiście, tak? Ale tak, no warto, Hiperbolizuję, tak? tak, Może dokładnie. na początku gdzieś w startupie na przykład. Warto być zainteresowanym tym, jak coś działa. Na przykład, jeśli widzimy ChatGPT, to tak jak jest to pięknie opisane w Życzy Pan żartować, panie Feynman, o Richardzie, on za każdym razem interesował się tym, w jaki sposób ta nasza natura funkcjonuje. Jak to się wydarzyło, że nagle GTP3 z tak fatalnej sieci, której wszyscy nie umieliśmy dobrze wykorzystać, albo której nawet nie przypuszczaliśmy, że to osiągniemy, przeskoczyło do 3,5, która była tak wielką rewolucją, czyli co zostało wprowadzone. I taka ciekawość świata, nie wiem, na przykład korzystamy ze Stripe'a. Jak działa Stripe? Jest bardzo wiele architektur, bardzo wiele artykułów, które tłumaczą po kolei całą architekturę funkcjonowania Stripe'a od A do Z, po to, żeby czasami rozumieć, na przykład, że korzystając z modelu płatności, w jaki sposób to funkcjonuje wewnątrz. Tak. Czytam teraz modele mentalne i trochę mi się to przypomina, to co mówisz, trochę mi przypomina właśnie główną myśl tej książki, czyli jeżeli masz jeden model mentalny, to jeżeli widzisz rzeczywistość, dany kształt, ja to tak rozumiem, to jest oczywiście przenośnia, to jeżeli widzisz jakiś kształt i masz jeden model mentalny, no to możesz go opisać, nie wiem, wzorem i to będzie koło, ale jeżeli masz tych modeli mentalnych, nie wiem, 20, to nagle wyłania się kształt, że tu będzie prostokąt, tu coś i nagle to się okazuje, że to jest żyrafa, a nie koło. Nie? Tak, w ogóle bardzo polecam książkę Daniela Kahnemana Thinking Fast and Slow, po polsku tam jest o myśleniu szybkim i wolnym. Tak. Rozdałem tę kopię tej książki wielu osobom, przeczytałem ją chyba z 3 razy i to jest genialna książka, która opisuje też, jak działa nasz mózg z perspektywy tego dual tour of mind i tak dalej. I to, czy mówisz o modelach mentalnych, też my sami nie jesteśmy świadomi, jak bardzo, to jest zawsze dla mnie duże odkrycie, jak bardzo różne są modele mentalne między nami, że osoba, która przychodzi do firmy, jej proces postrzegania świata wygląda często dużo inaczej od nas i my potrzebujemy to zrozumieć, czemu ten Potrzebujemy słownika. Potrzebujemy słownika oraz potrzebujemy trochę takiej empatii, żeby zrozumieć, z czego wynika ten proces mentalny tej osoby i dlaczego ktoś na przykład nie wpadł na to, co nam się wydaje oczywiste. Super. Wprowadzacie to jakoś właśnie w swojej firmie, jeżeli chodzi o kulturę? Macie jakąś taką kulturę, nie wiem, growthu? Z Frankiem o tym rozmawiałem i wyszło na to, że oni właśnie sprawdzają ludzi, czy oni mają taki growth mindset, albo ich w tym szkolą, bo jest na przykład książka, nie wiem, czy czytałeś, Mindset właśnie się nazywa. Nie. Carol Dweck. Moim zdaniem jesteś typowym reprezentantem w tej książce właśnie osoby, która jest nastawiona na zmianę, czyli później w konsekwencji na rozwój. Bardzo dobra książka, wydaje mi się, że totalnie ci się spodoba, jeżeli chodzi o... Zerknę, dziękuję, nawet pewnie dzisiaj w samochodzie. My zawsze staramy się do firmy szukać osoby, która po pierwsze, ja też rekrutowałem wszystkie te osoby techniczne, osoby, która programuje nie dlatego, że w programowaniu dobrze płacą, tylko osoby, która sama już ma u siebie Linuxa postawionego, bawi się Vimem, jest takim trochę geekiem, który po prostu żyje tą technologią. I jak my szukamy przede wszystkim osób, to szukamy osób, które są jakby czasami pokorne do tego, żeby się uczyć. Żebyśmy, że nie tylko, że hej, zjadłem sobie wszystkie zęby, tylko osób, które próbują jakby, chcą się uczyć nowych rzeczy. I w trakcie tego uczenia wychodzą z założenia, że trzeba próbować. Bo na koniec dnia liczy się to, ile godzin dziennie piszesz kod. A nie ile godzin dziennie siedzisz i rozmyślasz, tylko tak naprawdę ile jesteś w stanie tego w ciągu dnia wytworzyć. Wiem, że tutaj może się poleć na mnie fala hejtu, że trzeba wszystkie rzeczy przemyśleć. Oczywiście, że tak jest, ale jakby najważniejsze to jest to, żebyśmy czuli taką satysfakcję ze zrobionej pracy a polega to na tym, że nie boimy się po prostu próbować. Czyli odpowiadając na twoje pytanie, jakich ludzi szukamy? Szukamy ludzi, którzy chcą się rozwijać przez wspólne doświadczenia.
Mhm. Czyli jak na przykład mamy pewien kawałek do zrobienia, to, jakieś zadanie, to staramy się go tak tłumaczyć, że hej, jak zrobimy tą rzecz, czy się uda, czy się nie uda, to ty, Szymonie, dzięki temu nauczysz się tego, tego i tego i tego. Więc dla ciebie to będzie super kawałek chleba, czy super jakby sprawa do zrobienia, bo to cię rozwinie, jakby robisz to sam dla siebie, jednocześnie pracując razem. Mhm. Czyli Okej, czyli to są... Przepraszam, czyli macie właśnie taki growth mindset. To jest, nie to wiem, jest bo ja chyba nie, to, nie nie? czytałem tej Okej, książki, więc no. jakby ciężko Mhm. mi się na to wypowiedzieć. Mamy bardzo Tak mi specyficzny... się wydaje, bo to jest właśnie to, żeby nie bać się błędów, mieć Tak, kulturę właśnie... oczywiście, to jest najważniejsze. Mhm. Nikt Okej. nikogo nigdy u nas nie skrytykował za popełnienie błędu albo za to, że coś nie wyszło. To, za co wyrzuciliśmy wiele osób z firmy i to, co jestem krytyczny, to jest za niepodjęcie próby albo Okej. za brak działania, wiedząc, że coś trzeba zrobić. Mhm. Mówiłeś u Michała Sadowskiego a propos popełniania błędów, że popełniliście potężną liczbę błędów, jeżeli chodzi właśnie o usera i że ciągle to iterowaliście. Czy twoim zdaniem właśnie ten mindset jest niezbędny do budowania dużych biznesów? Bo widzę, że to się powtarza w każdym twoim biznesie, tak? Nie wiem. Wiesz co, ja też nie mam pewności, czy to, jak my działamy, jest najlepszym możliwym rozwiązaniem. Mhm. Wiesz, wiele Jasne. amerykańskich firm ma inne podejście. Ma podejście takie, że kupują całą wiedzę. Mhm. Czyli pozyskujesz Okej. finansowanie po to, że zatrudniasz najlepsze osoby, które za ciebie rozwiązują te problemy. I wydaje mi się, że to podejście może być lepsze. Na pewno może być szybsze, większe i do budowania globalnego biznesu, tak jak na przykład DocPlanner, tak? Rozwijał się przez akwizycję i to jest, i No ale zbudowali ogromną... DocPlanner to wiesz, szkoda, że Mariusz nie występuje teraz w wywiadach Gralewski, ale prośba, wyciągnij go, tak. To jest, Wszyscy mnie o to proszą to jest tak inteligentna bestia. I wiem, i będziemy To nad tym jest tak inteligentna pracować. bestia. Pamiętam, jak się poznałem z nim wtedy w 2016-2017 roku, jak pokazywałem jeszcze usera. Jesteśmy w tym samym budynku, by the way. On siedzi w Hiszpanii na co dzień. I on, i jego dyrektor do akwizycji, cały ten zarząd, to są bardzo bystrzy ludzie, że jak z nimi rozmawiasz, to od razu czujesz, kurczę, to jest człowiek, który jakby przy swojej wiedzy i doświadczeniu jest bardzo skromny w tym, co robi. Mhm. I taki jakby fajnie, szybko postrzegający świat i otwarty. Więc no, Tak, są... chyba dzięki temu właśnie jego mindsetowi, ja tak się domyślam, bo czytam nową książkę startupowcy, którą chyba Oni teraz są wszyscy dużo, czytają. jakby są wielokrotnie, ich sukces, a to, co my robimy, to jest w ogóle przepaść, tak? To No, naprawdę nieźle to zrobili i chyba właśnie przez to, co mówisz, przez ten jego mindset i przez to, jakie sprawia wrażenie, zrobili pierwszą akwizycję właśnie chyba w Hiszpanii. ja go nie znam tak dobrze, Mhm. jakby Mariusza personalnie. Kilka razy rozmawialiśmy tylko, ale z samego otoczenia, które jakby z informacji, które do mnie docierają różnymi drogami przez wielu wspólnych znajomych i całego otoczenia DocPlannera, wynika to, że kultura DocPlannera jest zrealizowana najczęściej od góry przez osoby, które on zatrudnia, przez osoby, które jakby tworzą tą firmę. Bo to nie jest tak, że founder jest tą osobą. Jakby to, co się Francuzom, jakby to, dlaczego ta transakcja na przykład teraz doszła do skutku, jeżeli chodzi o usera, zostaliśmy przejęci, wynika z tego, że francuski podmiot ma ogromny szacunek do wszystkich osób na C-levelu, jest to u nas 5 osób, które tak naprawdę kierują całą firmą. I te 5 osób, czy tam 5-6 osób było bardzo wysoko ocenionych, że oni chcą z nimi pracować dalej. I dzięki temu, jakby to powiedzieć, ja mogę być tylko do czerwca w firmie, jeszcze tam pół roku, a oni chcą kontynuować podróż tej firmy z tymi osobami. I to też jest bardzo ważne, że my często o tym zapominamy, że to nie jest tak, że firma się kręci wokół jednego foundera, tylko founder potrzebuje tak zbudować główny zespół osób, żeby móc skalować tą organizację, żeby te osoby miały te same wartości, żeby
mieć pełne zaufanie w stosunku do tych osób i żeby minimum ten raz w tygodniu mieć, wiesz o co chodzi, takie poczucie, że ta osoba jest częścią ciebie, Mhm. że jesteście na tym samym levelu, więc tutaj ogromnym moim szczęściem było spotkanie tych osób, które jakby Michała, Bartka, Oli, Ali, Pawła i wielu innych, które tak naprawdę, Karola, które stworzyły, które tak naprawdę realizują 90% wszystkich rzeczy, które są w firmie. Mhm. Oczywiście robimy to wspólnie, ale ty wiesz, Tak. to jest ten C-level, który jest krytycznie ważny. Mhm. Też to intuicyjnie właśnie czuję i wielu founderów o tym mówi, że ta firma musi się bez nich kręcić. Poza tym wielu founderów próbuje rzeczywiście, takie modne stwierdzenie teraz jest, że pracuj nie w firmie, tylko nad firmą, nad biznesem, tak? I trochę to jest takie podejście, ale widzę, że wy budujecie tą kompetencję po pierwsze właśnie wewnątrz, tak jak powiedziałeś, przez co może rośniecie trochę wolniej, ale wydaje mi się, że to jest trochę stabilniejsze. Popełniliśmy na początku po inwestycji, 2019 rok to był jeden z najtrudniejszych roków w moim życiu, gdzie zatrudniliśmy za dużo osób nagle. Osób, które prawdopodobnie były dobrymi osobami, albo część z nich była dobrymi osobami, ale nie umieliśmy dobrze tym zarządzić. Czyli ja to biorę w całości na siebie, że wszystkie te problemy wtedy to wynikały z mojego braku doświadczenia i z A mojego... dlaczego zatrudniliście tyle osób? Dlatego, że wzięliśmy inwestycję, Okej. 8 milionów trzeba wydać, Mhm. tak? Taki mindset, który krążył wtedy w sieci, hej, bierzesz kasę, no to Mhm. rośnij, zatrudnij ludzi, dawaj Grzegorz, tak? To jest jest droga, pułapka, nie? to jest ogromna pułapka i droga Mhm. donikąd. Mhm. Śpiesząc się, będąc zbyt pewnym siebie, popełniamy najwięcej błędów. Zgadzam się. I trzeba jakby rekrutacja ludzi, czy to jest złe słowo, rekrutacja ludzi. Proces doboru osób, z którymi pracujesz nad wspólnym problemem jest najważniejszym czynnikiem sukcesu projektu. Okay? Super, żeby Dobry to zespół ludzi wybrzmiało. jest w stanie spivotować się w każdym kierunku. Dobry zespół ludzi multiplikuje twoje umiejętności. Jeżeli ktoś nie performuje, a to czujesz. Pamiętam kiedyś słowa, chyba to były Rafała Plutecki, nie chcę mówić, że to są słowa Rafała, bo nie jestem pewien, ale ktoś kiedyś powiedział mi coś takiego, że z jego doświadczeń zawsze jak miał problemy z jakąś osobą przez pół roku, to nigdy tej osoby nie udało się mu, jakby to powiedzieć, wyprowadzić na to, żeby to było A-player. I ja mam też coraz częściej takie postrzeganie. Teraz pracujemy od 2 lat z Piotrem Lasotą, który był Head of Science w Novartisie, w największej firmie farmaceutycznej na świecie. On nas pomaga w Genetiku. Też chyba współtworzył Polpharmę Bio między innymi. I on też wspomniał coś takiego, że w Novartisie, tam w zarządzie globalnie na całe Stany, najważniejszym pytaniem było, ile osób już zwolniłeś? Czy umiesz rozstawać się z osobami, które nie performują, po to, żeby jakby dać przestrzeń tym osobom, które jakby bardzo ogarniają, pod warunkiem oczywiście, że cała organizacja jest zdrowa, że możesz poświęcić na to czas tym osobom, że jakby zakładając, że robisz całą swoją pracę dobrze, ale jakby dążę do tego, że w prowadzeniu jakiejkolwiek firmy najbardziej krytycznym aspektem jest znalezienie fajnych osób. I Genotik żyje nie dlatego, że ja mam jakąś wizję, do której dążę, tylko że dlatego, że ja miałem cholerne szczęście spotkania kilku super ludzi. Okay? I jakby każdego dnia staram się dążyć, żeby te osoby, żebyśmy wspólnie jako zespół nad czymś pracowali, bo silny zespół ludzi jest w stanie rozwiązać bardzo wiele różnych problemów. Okay? Czyli trzeba patrzeć na to w ten sposób, żeby starać się zatrudniać ludzi, którzy są w tym temacie wielokrotnie lepsi od ciebie w tym, czym się zajmują. I to jest najważniejsze pytanie, które ja sobie często zadaję. Okej, Grzegorz, teraz jak te osoby zatrzymać? Bo wie, że ta osoba zrobi wszędzie, może nie, że wszędzie indziej więcej. Jakby, wszyscy staramy się, żeby te wynagrodzenia były rynkowe, albo w miarę rynkowe, ale generalnie
jakby tych osób, które na uczelni mają najlepsze doktoraty, jest bardzo mało. To jakby ta zasada Pareto za każdym razem nam mówi, że te kilka procent osób jakby robi 90% roboty. Mhm. I znalezienie, utrzymanie tych osób, jakby dotarcie do nich, posiadanie relacji z nimi, pokazanie, że tak samo intensywnie pracujemy, jakby dopiero jakby powoduje, że jesteśmy firmą. Mhm. Ja zawsze uważam, że founder powinien ostatni wychodzić z biura. Ty jesteś trochę pracocholikiem, nie? Tak, ja jestem pracocholikiem. W całym negatywnym spektrum tej informacji. Czyli pracoholizm ma bardzo negatywny wydźwięk dla całej twojej rodziny i dla wszystkich osób bliskich. Tak? I straciłem wielu znajomych przez to, że po prostu nie miałem czasu się z nimi kontaktować, bo siedzę w biurze do 22, 23 i dużo dni w tygodniu. I to pracoholizm nie jest niczym dobrym, ale czasami w niektórych sferach jest bardzo trudno dojść do rezultatu bez potężnej ilości pracy. Teraz my mamy taki model w Polsce, z którym ja się często nie zgadzam, że patrzymy sobie na Niemców, na Francuzów, jak oni wygodnie żyją i jak przyjemne jest ich życie. W takim modelu, pracujmy 4 dni w tygodniu, bo po co już 5, jakby korzystajmy z tego życia. Młode pokolenie ludzi, jakby te osoby, które teraz kończą studia, często już są bliżej takiego podejścia, jakby, że nie muszą tak dużo pracować, ale patrząc na przykład na całą Azję, gdzie jest tak naprawdę bicie się o przysłowiową kromkę chleba, poprzez bardzo duży etos pracy w Korei, w całych Chinach, to teraz widzimy tą sytuację, że my dzisiaj konkurujemy nie z Zosią z Pruszkowa, czy ze Stefanem z Poznania, tylko nasze produkty, na przykład, nie wiem, wytwarzając w momencie przeciwciała, konkurujemy z bardzo zdyscyplinowanym zespołem z Wuhan i z Szanghaju. W ogóle bardzo dużo paczek do nas przychodzi z Wuhan. Jakby ilość towarów, które my zamawiamy bezpośrednio w Wuhan do firmy, od czynników, półproduktów i tak dalej, no jest czasami dla nas przerażająca, że w Polsce nie mamy dostawców. Tak? I mówię też o tym jakby z tej perspektywy, że my potrzebujemy konkurować z nimi i z ich podejściem. No bo wiesz, mała firma Acro Biosystems, której nikt z nas nie kojarzy. Ostatnio jedna z osób u nas, Sandra, serdeczne pozdrowienia też z Genotika, śmieje się, no Grzegorz, te Acro to ma taką psiaszczą tą witrynę, stronę internetową, taką kolorową, tam jakiś Mikołajek wyskakuje i tak dalej. Ja pokazuję Sandrze, no ale zobacz, wchodzimy na Yahoo Finance, patrzymy na sprawozdania finansowe, nie mogę się mylić co do liczby, tam chyba, nie wiem, 180 milionów dolarów EBITDA. Tak? 40% EBITDA. Waluacja nie wiem, czy na giełdzie w Szanghaju, czy w Nasdaqu, na poziomie polskiego Allegro. Tak? Czyli Moloch. Tak? Czyli nie, że Moloch, to jest firma, która prawdopodobnie, wiesz, o której my tutaj prawie nie słyszymy. Patrząc na przepływy finansowe, to Moloch. Tak, która jakby bardzo mocno rośnie, o te 60-70% rok do roku przez ostatnie lata. I mówię o tym, to nie jest firma, która ma tam 10 tysięcy osób, a która jest firma, która jest bardzo sprawna organizacyjnie w dostarczaniu dużej ilości powtarzalnych nowych produktów o pewnym standardzie i kwestionują status quo, tak? Jakby kwestionują go w ten sposób, że dowożą te rzeczy systematycznie i konkretnie, że tutaj nie chodzi tylko o pewną wizję, że chcielibyśmy robić przeciwciała, ale chodzi przede wszystkim o to, czy my umiemy zrobić 10 oczyszczań dziennie, czyli ile jesteśmy w stanie wytworzyć tych produktów każdego dnia, czy umiemy pracować na zakładki, czy tak zaplanujemy naszą pracę, żeby w ciągu jednego tygodnia, pewnie dzisiaj ktoś siedzi w labie, jutro będziemy siedzieć w labie, po to, żeby te 7 dni w tygodniu, jakby to powiedzieć, żeby zoptymalizować ilość prób, które realizujemy, bo to zwiększa prawdopodobieństwo tego, że dowieziemy produkt. I to nie tyczy się tylko i wyłącznie genotika i rzeczy biologicznych, które są trochę jakby szalonym konceptem w ogóle w Polsce, bo mało kto produkuje przeciwciała, chyba w Polsce nie znam firmy, która zajmuje się produkcją przeciwciał tak od początku do końca. Pod Cell R&D są firmy, które próbują to robić jako usługi.
a tym bardziej jeszcze przeciwciał w całości syntetycznych, czyli projektowanych przez sieci głębokiego uczenia, jakby tych CDR-ów, tych łapek, które w przeciwciałach IgG jakby targetują konkretne antygeny, to my jakby niezależnie od tego, co robimy, to my potrzebujemy optymalizować ilość prób, które wykonamy, bo dopiero 5% prób się udaje. W trudnych projektach 2% prób się udaje. Czyli założenie, że pierwsza wersja aplikacji jakiegokolwiek software'u będzie dobra, pokazuje egoizm i twardogłowość osoby, która mówi, że tak jest. Po prostu trzeba wykonać x prób, żeby na tych próbach się nauczyć. Dokładnie ten sam model ma SpaceX czy Tesla, wszystkie projekty Elona, gdzie oni po prostu robią bardzo szybkie iteracje. Tak? Mamy, którą numer rakiety w tym momencie, która wystartowała drugi raz, 26, 27. Tak, poszły kolejne błędy, tak, ten nowy Starship też się jakby rozwalił. Tak, właśnie ale Elon za każdym razem, jak jest jakiś wypadek, to mówi, kurde, ale danych mamy. tak, dokładnie tak. On się tym jara, nie? Dokładnie tak. No. Ja też jestem ogromnym zwolennikiem tego mindsetu, który znów wiem, że wiele osób jest przeciwnych. Ja to rozumiem i jestem tego świadomy, ale my dlatego w tym momencie kupujemy jednym z najlepszych samochodów w Europie są Tesla Model 3 i tak dalej, dlatego, że jakby cena do wartości, dlatego, że na każdym kroku zastanawiają się, w jaki sposób uprościć produkt po to, żeby nam było łatwiej, po to, żeby on był tańszy, po to, żeby, jakby to powiedzieć, użytkownik dostał w dobrej cenie dobry produkt. I nadal ich margin, czyli ten współczynnik zysku do wartości produktu jest rekordowy w całej branży. Ale to wynika też z takiego myślenia, że trzeba wykonać bardzo wiele prób. Te próby będą błędne. Z którejś próby dopiero wyjdzie nam jakikolwiek sukces. I jakby to jest zaszyte w tworzeniu jakiegokolwiek biznesu i projektu. Czyli tak przyznanie się do błędu, bo wiele firm większych mówi, no nie, nam każdy projekt wychodzi, a ja powiem, gówno prawda. To ci źle świadczy, moim zdaniem, o firmie, jak każdy projekt wychodzi. To znaczy, że jesteście w strefie totalnego komfortu i robicie to, co jest albo nie umiecie się tak? przyznać do tego, że to nie wychodzi, przykład, tak? A to już pewnie kwestia ego bardziej. Dokładnie. Super. Grzegorz, mówiłeś o ludziach i o zespole. Jak to było w userze? Kto na którym etapie tą firmę tworzył, ciągnął? Bo pierwszy produkt, rozumiem, że ty byłeś, że w sensie w pierwszym czasie ty byłeś mocno zaangażowany technicznie w sam produkt, a jak to było dalej? Kogo ty potrzebowałeś? Jak to było z Michałem i tak dalej? Ja zawsze byłem bardzo blisko tej części IT. To, że pracuję tyle nad sieciami głębokiego uczenia, to jest kwestia tego, że doba ma 24 godziny, a nie 8. Tak, i 7 dni w tygodniu, a nie 5. Tak. Więc, można deprywację snu uprawiać bardzo długo, ale tak, nie za długo. Ale tak? nie polecam, spójrzcie na moje oczy, to nie jest warte tego. Na początku jakby my zaczynaliśmy, Michał dołączył po około roku do usera. Michał jest super osobą, bo to była jedna z pierwszych tych osób, które jakby nie patrzyły na technologię, tylko patrzyły na to, hej, super produkt, jaram się tym, będę chciał o tym opowiadać i tak dalej. I to jest bardzo potrzebny mindset w firmie, bo ja jestem zbyt techniczny, za bardzo patrzę na technologię, a Michał chciał o tym mówić, chciał się spotykać z ludźmi, chciał, jakby to powiedzieć, być trochę twarzą produktu. I to też jakby za to ogromny szacunek i podziękowanie dla Michała. On się bardzo kojarzy w ogóle z tym produktem. Dokładnie tak. I dlatego, że wchodzi, wszędzie opowiada i chce o tym opowiadać. On jakby ma taką wewnętrzną pasję do tego, że marketing in general jest całym jego życiem. Tak? U mnie trochę tak nie jest. U mnie marketing jest problemem technologicznym, który trzeba rozwiązać. A dla Michała marketing jest pełnym, jakby to powiedzieć, życiem i on się interesuje tym,
na co ja w ogóle nie zwracam uwagi, tak? Mhm. Jakby z perspektywy Świetne uzupełnienie. z perspektywy produktu. Dokładnie, więc Michał był krytycznie ważną istotą i też jestem wdzięczny jego zaufaniu. No jesteśmy bardzo różnymi ludźmi, więc to też ma swoje pozytywne i negatywne strony, ma swoje tarcia, ale jakby to jest też osoba bardzo ważna, żeby w firmie mieć osobę, której się pełni ufa. Tak jak na przykład Łukasz, który przyjął ode mnie jakby expose i prowadzi je dalej, Łukasz Grochowina. Mieliśmy inne kompetencje, jest dużo bardziej spokojnym człowiekiem, ale najważniejszym parametrem jest to, że na koniec dnia sobie ufasz i jesteś dosłownie trochę takim, może nie, że przyjacielem, ale osobą, która wie, że nie wywinie ci nic dziwnego w firmie, tak? I te zaufanie później, to czy powiesz komuś, że hej, dostajesz tyle i tyle udziałów w ESOP-ie, to czy to zrealizujesz, to czy, jakby to powiedzieć, czy można ufać twojemu słowu, jest najważniejszym parametrem współpracy. Super. I Michał był pierwszą taką osobą, później był Bartek Kotulski, który wcześniej był headem sprzedaży w naszej konkurencji. Tak, i wiedział, że ten ciekawe. produkt jakby miał dużo problemów, bo konkurencja skupiała się na sprzedaży, a nie na produkcie, więc dzięki temu, że Bartek do nas dołączył, to też była krytycznie ważna osoba z perspektywy jakby całego procesu. Bo to jest super historia, nie wiedziałem o tym. Tak. Jakby Bartek był wcześniej headem sprzedaży, jedną z głównych osób Salesmanego, więc jego jakby dołączył do nas sam z własnej inicjatywy, bo tam Słyszało się różne historie, no tak. Nie chcę mówić wiadomo, jakby tak. tutaj źle, bo to nie o to chodzi. Każdy jakby po prostu tak się wydarzyło, to z perspektywy firmy, dla nas jakby gdyby nie chłopacy, pewnie firmy by nie było. Tak? Jednocześnie już wcześniej pracowaliśmy z Karolem, z którym też już kilka lat wcześniej pracowałem, więc Karol teraz, który jest w firmie headem frontendu, też pracujemy 9 lat razem. No i tak systematycznie dołączały kolejne osoby, tam Michał od produktu, Michał Brożyna, Ala, która zajęła się całym back-office'em, później Ola, która teraz jest COO, więc to był taki proces, że jakby przez bardzo dużą ilość błędów, porażek. Na początku my też mieliśmy trochę rotacji wśród osób, część osób zwolniliśmy, część osób, miałem 2 osoby, które wypaliłem, dosłownie wypaliłem, jedno Bartka, którego pozdrawiam serdecznie, z osób, z którymi zaczynaliśmy, czy Kubę, no to my pracując po 12-14 godzin dziennie, czasami 6 dni w tygodniu, gdzie ja przyjeżdżałem po chłopaków czasami rano o 6 rano po to, żeby jednym samochodem ich zawieźć do biura. Jeszcze pamiętam, jak wchodziliśmy do kampusu Google'a, byliśmy zawsze z paniami sprzątającymi jednocześnie. To z jednej strony pozwoliło nam pisać dużą ilość kodu, bo to było 12 godzin dziennie po prostu siedzenia nad kodem, ale też z drugiej strony było destrukcyjne dla tych osób i ja bym tego nie chciał powtórzyć. Dzisiaj uważam, że nie tędy droga. Wolałbym wtedy wziąć szybciej finansowanie od funduszu VC i nie niszczyć. Wiem, że te osoby również, jakby to powiedzieć, odchorowały to, o tak powiem. To nie jest dobre rozwiązanie, że nie każdy potrafi pracować tak dużo. Właśnie, nie każdy, bo... I to już nie o to chodzi, żeby ludzi do tego zmuszać. Najtrudniejszą rzeczą jest stworzyć takie środowisko, w którym jesteśmy trochę jak w Wiedźminie czy w Cyberpunku, że nasza praca jest pewnym wyzwaniem i pewną grywalizacją. I najtrudniejsze, ale jednocześnie najistotniejsze jest tak zrobić środowisko pracy, żeby nam się chciało te zadanka realizować, a niektóre są nudne, tak? Na przykład, nie wiem, musisz ściągnąć ze Stanów produkty jakieś, teraz kupujemy roboty do automatyzacji cyklu laboratorium, tam kupujemy maszyny pipetujące i tak dalej, no i wszystko kupujemy używane, tak? No i weryfikacja tego, teraz jakieś tam listy przewozowe, obchodzenie, czy nie, że obchodzenie, bo możemy legalnie obejść, to złe słowo, że Urząd Skarbowy się przyczepi, możemy legalnie sprowadzić towar ze Stanów Zjednoczonych, nie musimy ciąć, bo jesteśmy też spółką amerykańską, czyli jakby przesył wewnętrzny, to nie idzie na sprzedaż, jakby próbując nie zapłacić podatku cła i VAT-u, bo to jest ta sama firma, spółka amerykańska, która ma oddział w Polsce. Więc zobaczymy, że nam się to uda, no ale wszystkie te dokumenty z tym związane, to jest zakładanie wszystkich ORI, nie ORI, przechodzenie przez to jest pewien proces, który jest po prostu żmudny, trochę taki durny, prawo amerykańskie, prawo polskie, ale
trzeba go zrobić. To jest tak, że 90% zadań, które się robi, nie jest seksowne. W labie, jak ja patrzę na osoby, to jest powtarzalna, durna praca. Tak? Tylko mała zmiana parametrów i powtarzanie całego procesu. I czasami patrzymy na, nie wiem, czemu linia komórkowa HEC 293, bo to jest 293 wersja tej linii komórkowej, dopiero ta wyszła, tak? I to jest, i patrząc z tej perspektywy, to jak ktoś mnie sobie zapyta, na przykład teraz z usera wynosiliśmy część IP do tej osobnej spółki, jakby związane z R&D, hej, ale dlaczego to nie jest takie uporządkowane? Czemu ten wasz kod jest rozbity na trylion różnych repozytoriów? No bo to jest wersja numer 48 tego algorytmu. Tak, ona Czyli tam jest porządek. Tak, ale chodzi o to, że dopiero, może nie, że tam jest porządek, ale w tych takich rzeczach no po prostu jakby potrzeba wykonywać wiele prób. Tak, żeby dojść do finalnego produktu. Jak najbardziej zrozumiałe. Fajnie, że w ogóle czujesz, że to jest takie naturalne w prowadzeniu biznesu. To nie jest naturalne, to jest bolesne, bo wychodzisz w ciągu dnia na koniec dnia z pracy i myślisz, że jesteś przegrywem. To nie jest naturalne. Tak, tak, no właśnie tam jest bardzo dużo porażek. Dużo porażek. A de facto człowiek kiepsko je znosi, jeżeli jest ich dużo, tak? Jak mamy, nie wiem, takich reprezentantów sprzedażowych, którzy mają na przykład robić prospecting, no to, czy na przykład HR-owców, z którymi ostatnio rozmawiałem, to miałem taką dyskusję, że HR-owcy przecież dostają 15 razy w tygodniu kosza od kandydatów w dwie strony to działa, nie? Więc jest tam dużo takich, wiesz, przemyśleń. Jak zrobisz takie założenie, że prawdopodobieństwo danego eksperymentu wynosi na przykład 2%, czyli prawdopodobieństwo tego, że uda mi się wytworzyć teraz sieć neuronową, która, załóżmy, klasyfikuje chorobę rzadką na bazie objawów. Tak, mamy takie sieci grafowe. I to, że to się uda, wynosi 2%, to znaczy, że musisz wykonać 50 prób, żeby statystycznie mieć pewną szansę, że powinno się udać, ale nie musi. Z perspektywy jakby samej statystyki. I z tym założeniem podchodząc do osoby, która to robi, pomagając w tym, po prostu liczysz, kiedy będzie pierwsza próba. Okej, pierwsza próba wyszła, dobra, nie działa. Druga próba. I podchodząc w ten sposób, po prostu sobie odhaczasz, dobra, to jest próba 38, jeszcze pozostało trochę. I to też pomaga w takiej wytrwałości do tego, żeby się nie udało. Bo napisanie na przykład 200 maili przy negocjacji domeny, nie wiedząc, czy to wyjdzie, no to jest 200 czy 300 maili, ogromna komunikacja też na LinkedInie, w której człowiek się później gubi. No i to jest po prostu to, że siadasz i codziennie piszesz, nie wiedząc, czy to wyjdzie. Ale później się okazuje, że to przy tej wytrwałości masz czasami szansę zaskoczyć. I później się okazuje, że właśnie tak się to robi. Ja ostatnio mam sporo takich dyskusji a propos właśnie sprzedaży, bo trochę się wywodzę z tego tematu i prospectingu, że większość ludzi w ogóle tak się zastanawia, jak ten podcast się udaje i tak dalej. To wszyscy widzą tylko tą górę. Tak. A jakby ktoś zobaczył ilość maili, które do mnie napisałeś, a ja mówiłem, nie mam czasu, nie, przykro mi, nie, mam ważniejsze rzeczy. Właśnie o to chodzi, nie? Tak, to jeśli masz z innymi osobami podobnie, to jest to po prostu pewien kawałek chleba, który trzeba wziąć pod uwagę. I to jest normalne, tak się to robi. I ja już nie mam dzisiaj w ogóle problemu z takimi rzeczami, tak jak mówisz, że no, zajmie nam to 100, 200, 1000 prób, ale dojdziemy do tego, bo wiemy, że po prostu tak wygląda proces uczenia się. I jakby... To jest bardzo, bo to może być bardzo deprywujące dla młodych osób, które zaczynają. W ogóle zauważyłem, że przedsiębiorcy, którzy są bardzo doświadczeni, osiągają bardzo duże rzeczy, zwiększają horyzont czasowy, w którym myślą. Oczywiście, to jest bardzo ważne. Nie myślisz z perspektywy tego, jakby chyba największą sztuką jest pogodzić te dwa horyzonty czasowe. Czyli z jednej strony mieć plan na kolejny tydzień, dokładnie, co każdy w twojej firmie będzie robił i ty jak wykorzystać te 100 godzin, które masz w tym tygodniu. Tak? No bo w 100 godzin można się nauczyć grać przyzwoicie na pianinie jakąś piosenkę. Można się nauczyć nawet w 100 godzin podstawowej piosenki na gitarze, rozkładając o długim okresie czasu. I teraz te 100 godzin to jest dosyć duży zasób, którym dysponujemy. I teraz jak my to
wykorzystamy, czyli ile z tego czasu pójdzie na Netflixa, ile z tego czasu pójdzie na malowanie paznokci, na czesanie się, wiesz, takie rzeczy, jakby chodzi o to, żeby optymalizować procesy, które nie są ci tak bardzo potrzebne, albo nie, jakby nie, wiesz, pora na toaletę, możesz zrobić to wszystko w 10 minut, zjeść śniadanie i w ciągu 15 minut wyjść z domu, a możesz jednocześnie spędzić godzinę na tym, że się tłuczesz po domu i teraz ten krótki okres czasu, połączenie go z tą wizją, co chcesz osiągnąć w przeciągu 5-10 lat, tak, żeby spiąć budżet na to wszystko, żeby jakby mieć jakiś plan w tym dłuższym horyzoncie, jest najważniejszym spektrum, czyli kontrola każdej minuty teraz, ale jednocześnie powiedzenie, dobra, w tym roku powinniśmy spróbować, nie wiem, w przyszłym roku mieć pierwsze produkty dostępne na rynku, tak? Albo chcielibyśmy, żeby nasz produkt trafił jako terapia do pierwszego pacjenta. Co musi się w tym celu wydarzyć? Właśnie i ten horyzont lat jest nie do pomyślenia dla ludzi, którzy zaczynają dopiero biznes i są na pierwszej linii, a znam ludzi, którzy myślą w horyzoncie 5-10 lat i to jest normalne. Tak. Niestety prowadzenie biznesu to zawsze nam się wydaje, że w przeciągu roku wszystkie biznesplany fajnie wyglądają w krótkim okresie czasu, a jest później taka walka o... Duże rzeczy powstają długo. Po prostu, tak? Oprócz tego, że musimy być super skuteczni, to też nie przeskoczymy jednak horyzontu czasowego w dużych rzeczach. Ja tak uważam i myślę... Tak, to się tyczy wszystkich produktów. No, czy to tego, jak zobaczycie, OpenAI w zeszłym roku mają sukces, a istnieją od 2015 roku, tak? I od 2015 roku przez 7 lat robili rzeczy, które nie były tak popularne, jakbyśmy się tego spodziewali. I ta sama sytuacja tyczy się wielu organizacji. To tak a propos prowadzenia biznesu. Tylko ja też bardzo zachęcam do tego, że generalnie deep learning i to, co się w tym momencie dzieje na świecie, jest taką samą rewolucją o tej samej skali, jak wprowadzenie elektryczności. Okej. Spodziewałem się, że powiesz internet, ale ty mówisz jeszcze mocniej. Jeszcze mocniej, bo to bardzo mocno zmienia w ogóle warunki, w jakich działa świat. I myśląc o wprowadzeniu produktów na rynek, teraz nowe produkty, które powstają, bardzo często w dużo krótszym czasie dochodzą do tego miliarda waluacji, są takie wykresy, jakby ile czasu komuś zajęło 100 milionów użytkowników, tak? Pewnie nie jedna osoba wiedziała, że to mam. ChatGPT w kilka dni to osiągnął. I trzeba być świadomym tego, że w tym globalnej wiosce informacji, tego, że my dzisiaj korzystamy w większości z rzeczy amerykańskich, no bo wszystkie informacje, które czytamy, są najczęściej w naszym kontekście w Stanach i jakby jesteśmy w takim świecie, że ktoś coś napisze na Twitterze albo zostanie opublikowana jakaś praca na Stanfordzie dzisiaj to wczoraj o 14, to my dzisiaj rano już ją czytamy i widzimy ten doktorat tej osoby. I przez to my musimy być świadomi, że konkurujemy nie z Polską, tylko z globalnym światem i te produkty muszą powstawać niestety dosyć szybko, albo szybko być weryfikowane, czy na pewno idziemy w dobrym kierunku. Dzisiaj postawienie takiego MVP jest dużo szybsze. Zresztą jesteśmy w takich czasach, gdzie mamy dużo też wspomagania właśnie technologią. Technologia teraz, jeżeli chodzi o wszystkie CRUDy, czyli wszystkie elementy, gdzie pracujemy na bazach danych i tak dalej, cashujemy wszystkie frameworki typu Django pod Pythonem, czy nawet w Golangu, to bardzo mocno nam przyspieszają proces deployu. Jest ogrom wiedzy dostępnej w internecie, jak to zrobić szybko. Jeżeli chodzi o te tradycyjne technologie. Tak. Powiedziałeś w jednym z twoich nielicznych wywiadów, jak już zauważyliśmy, że nieważne ile klient płaci, tylko ważne ile dowozisz. I to jest wynikową, ile klient płaci za twoje rozwiązanie. Przesłuchałeś rozmowę z Michałem Sadowskim? Tak. Ja wychodzę z takiego założenia, że cena produktu oczywiście musi zakładać pewną marżę dla ciebie, żebyś mógł dalej to rozwijać, to musi być zdrowe, ale jest wynikiem
wartości, którą dowozisz klientowi. I firmy, chyba się tego nauczyłem obserwując firmy konsultingowe, które przede wszystkim dają gigantyczne marże na swoich usługach, tylko dlatego, że sprawdzają, jak dużą wartość dowiozą klientowi. Tak? I na tej bazie wyceniają swoją usługę. Dlatego też te firmy są piekielnie kosztowne w współpracy z nimi. I staram się tak patrzeć na produkty i na rzeczy, które tworzymy, żeby na dzień dobry zrozumieć, na przykład, nie wiem, jesteś potencjalnym klientem, jakie masz największe problemy, rozwiązanie tych problemów, jakie dam wartość tobie, dopiero na tej podstawie myślenie o cenie produktu. Mhm. Tylko to jest potężne spektrum, gdzie trzeba poświęcić dużo czasu na pracę z klientem i to dobrze zrozumieć. I to jest jakby taki typ biznesu, który jest trochę mniej zautomatyzowany, ale w długim okresie wydaje się dla mnie dużo cenniejszy, bo ty rozumiesz potrzebę klienta i jesteś blisko, jakby to powiedzieć, jakby rozumiesz, że na pewno to, co wdrożyłeś, przyniosło efekt. I do tego wszystkiego niestety jeszcze musisz to tak zrobić, żeby klient chciał to utrzymać i widział wartość z tego, żeby podzielić się tą wartością z klientem. Mhm. Takie podejście wartości do ceny. Rozmawialiśmy o tym z Krzysztofem Szyszkiewiczem. Jeszcze nie zdążyliśmy technicznie o tym porozmawiać, bo przerwaliśmy po 4:00, bo śpieszył się na inne spotkanie, ale będzie rozmowa jeszcze techniczna o tym pricingu, właśnie opartym o wartość, bo oni na to naciskają jako jeden z lepszych frameworków opartych o wartość. Tutaj chciałem jeszcze zapytać, bo tak, mamy wartość dla klienta. Ty dodałeś do tego jeszcze trochę inny wymiar, mam wrażenie, w userze, bo na samym początku celowaliście w małych klientów, a ty się zastanowiłeś, większość ludzi robi produkt, rozwija go, patrzy na swoją grupę docelową, jeżeli grupa docelowa mówi, żeby coś w nim zmienić, to zmienia i tak dalej, a ty wyszedłeś i jeszcze dodałeś wymiar, zmieńmy grupę docelową i sprawdźmy, dla której grupy będzie to najbardziej wartościowe. Tak, znaczy my zmienialiśmy pricing, podejścia docelowe kilka razy. Pricing chyba z 5 razy. Wiele razy eksperymentowaliśmy w ogóle z tym, do kogo wychodzimy. I naszym błędem na początku, w przypadku tak skomplikowanego produktu, było wyjście do małych firm. Pamiętam rozmowę z Mariuszem Ciepłym, pozdrowienia z live chatu, który bardzo, może nie, że mnie namawiał do tego, ale który pokazywał podejście do produktu z perspektywy pełnej powtarzalności produktu, bo ten prosty produkt może być taki sam dla wszystkich klientów i wtedy, jakby to powiedzieć, grupa docelowa mniejszych firm, które same same jakby instalują ten produkt, same z niego korzystają bez wsparcia, jakby jest właściwą grupą docelową. Ale jeżeli wychodzisz z trudniejszym produktem, to małe firmy nie są sobie w stanie z tym same poradzić i mało tego, małe firmy mają potężną rotację, jest bardzo duża ilość bankructw, jest bardzo duża ilość zmian w tych firmach. My wyszliśmy z takiego, jakby zobaczyliśmy, że naszym błędem było adresowanie się do mniejszych firm. W przypadku większych jest inna sytuacja, bo tam masz osoby w dziale marketingu, które obsługują twój produkt. Tam masz sytuację, że firma ma EBITDA i już widzi pewne swoje wskaźniki i możesz porównać, czy wprowadzenie twojego rozwiązania podnosi te wskaźniki, które firma już posiada. Czyli jakby widzisz efekty swojej pracy. To też jest bardzo ważne. Więc w przypadku tej grupy docelowej, o której mówisz, to ja zawsze zachęcam, czy już teraz zachęcam do pracy z większymi firmami. Jest trudniej często pozyskać takiego klienta, ale to są dużo bardziej stabilne firmy, bo wiesz, że ta firma generuje x tysięcy czy milionów złotych zysku, więc z ich perspektywy jakby jest pewna stabilizacja, której nie masz, jeżeli na przykład adresujesz małe SaaSy, które żyją z rynku VC, który jest już, jakby to powiedzieć, no wiemy o co chodzi. Tak, nie jest, żyją chwilę. tak.
Tak, i dodatkowo jeszcze dochodzi prawdopodobnie do tego wymiar, że w takiej korporacji ciężej jest zmieniać produkty, tak? Oczywiście Bo w korporacji jest, polityka. jest jedna rzecz, której wiele osób nie rozumie. Nie chodzi tak bardzo o produkt, tylko chodzi o umiejętność wdrożenia tego produktu w firmie. Czyli jak szybko ta firma będzie w stanie się zaadaptować do wdrożenia tego produktu i to jest jednym z głównych kosztów, nie koszt samej licencji. Mhm, Oczywiście on też ma znaczenie, mhm, ale jak szybko się zaimplementujesz w całym stacku, który oni posiadają. Wczoraj miałem przyjemność rozmawiać z jednym z nowych produktów, jednym z największych, nie wiem, tam 15 firm w Polsce i jedno z pytań tam jednej z pani prawnik, które padło, no ale co, jeżeli my się tam nie zaimplementujemy w konkretnym czasie, jakie będą tego koszty, ile tam osób będzie na tym pracować, bo dla nich to nie chodziło tak bardzo o tą licencję, która będzie nam kosztowała, nie wiem, 3 dychy miesięcznie, tylko bardziej chodziło o to, ile osób będzie tak naprawdę zaangażowanych w proces implementacji. tak, i czy to się w ogóle uda, nie? Tak, dokładnie tak. Często to się nie udaje, tak jak mówisz. E, Czy ja dobrze rozumiem, że wy, żeby przykleić się tak do tego rynku i żeby zrozumieć dobrze klienta, robiliście z większością klientów takie pogłębione badania, rozmowy, jak ten produkt się sprawdza, czy on się sprawdza, czy sprawdzaliście to bardzo głęboko? Bo mam wrażenie, że to jest coś, w czym ty upatrujesz też właśnie sukces produktu i wydaje mi się, że to jest dobra metoda. Tak, znaczy uważam, że founder powinien pracować w dziale Customer Success. Mhm, I to super. z perspektywy tego, żeby być bardzo blisko klientów, rozmawiać z nimi. Ja na początku przeprowadziłem chyba z 200 rozmów z klientami, żeby w ogóle trochę poznać ten rynek i zrozumieć potrzeby. Dzisiaj mamy cały zespół Customer Success, który na bieżąco pracuje z klientami i jakby, żeby żeby klient był zadowolony, to ty musisz na bieżąco mieć z nim kontakt w każdym miesiącu, w każdym, czasami co 2 tygodnie i rozumieć to, co się u niego dzieje. Ja wychodzę z takiego założenia, że to jest, no, kurczę, to jest tak samo istotne jak pytanie w restauracji przez kelnera: hej, czy smakowało pani danie, czy państwo wrócą? Patrzenie, wiesz, musisz mieć tą sytuację, w której jesteś bardzo blisko zrozumienia potrzeb i takiej obserwacji, czy na pewno ten ktoś sobie radzi z tą technologią, jakie KPI dostarczyłeś tej firmie, czy ta wartość, którą obiecywałeś na etapie sprzedaży, czy ją się udało dowieść. I samo to, że ty pokazujesz klientowi, że pamiętasz, co dział sprzedaży obiecał na sprzedaży, bo sprzedawcy mogą obiecać wszystko. Tak? I najważniejsze jest to, żeby być po prostu tutaj pewnym uczciwym z tym klientem, że jeśli obiecaliśmy X, no to wspólnie weryfikujemy, czy to X się udało dowieść. Albo nie obiecujmy na sprzedaży, że się uda. Super, ale się cieszę, że to powiedziałeś, bo ja dosłownie mam takie samo podejście a propos tego customer success. Moim zdaniem to jest trochę clue biznesu, żeby, żeby, się, żeby się upewniać cały czas, że dowozisz wartość klientowi. Tak, i zespół Customer Success jest równie ważny jak zespół działu sprzedaży, bo w przypadku tych produktów on potrzebuje być blisko klienta. Mhm, I my wielokrotnie wyszliśmy z wielu opresji, trudnych sytuacji z klientami przez znakomitą pracę całego działu po to, żeby być blisko klienta. mhm, I jeżeli na przykład mamy sytuację, że coś komuś nie działa, no to o 22 reagujemy. Tak, wiesz o mhm, co chodzi, że staramy się być bardzo blisko tego, żeby ta forma kontaktu była taka szybka. Mamy nawet do tego stopnia, że chyba kilkunastu klientów nawet posiada komórkę do nas, taką, że do mhm, Customer Success zawsze, ale nawet czasami do mnie, że wiemy, że jakiś proces jest bardzo istotny i generuje jakby zachwianie się tego procesu marketingowego w firmie, przy kampaniach, które są realizowane, może wygenerować jakby, może bardzo mocno wpłynąć na konwersję z tej kampanii. mhm. I z tego tytułu staramy się być jakby blisko w kontakcie, żeby szybko rozwiązywać te rzeczy, które nie są planowane, bo zawsze w każdej firmie są. Tak. Mhm. Tak, tak, no to jest To normalne. jest Nie stworzysz perfekcyjnych procesów, no nie oszukuj się. tak, Mhm, ale przede wszystkim liczy się to, czy jesteś na tyle uczciwy z sobą, zespołem i z ludźmi, z klientem, żeby starać się reagować w każdym momencie mhm.
od razu, a nie, że to wrzucimy ticket i wrócimy do tego za 3 dni. Oczywiście z perspektywy klienta może to wyglądać inaczej, więc przepraszam wszystkie osoby, które mogą mieć takie wrażenie, że wrócimy za 3 dni z jakąś odpowiedzią, ale zawsze w firmie Czasem to trwa. nasz mindset jest taki, że jeżeli jest jakikolwiek problem, jakikolwiek błąd, to on trafia jako najbardziej istotny element do zrobienia w trybie natychmiastowym. Czy to jest tak, że w momencie, w którym ty widzisz, że klient ma jakiś problem, który jest nierozwiązany, to czujesz stres do momentu, aż nie rozwiążecie tego problemu? Oczywiście i Mhm. też bieżący Okej. kontakt z ludźmi jest jakby teraz już tego kontaktu może mam trochę mniej, jestem działem Customer Success przez ostatni rok, bo też był cały proces ten inwestycyjny, który nas bardzo obciążył, to była ogromna ilość pracy, Mhm. ale w, e, za każdym razem wcześniej jakby ja też czytałem bardzo wiele rozmów supportowych i staramy się co tydzień analizować przez wszystkie osoby, wszystkie wyzwania, które są u klientów i rozumieć, z czego one wynikają w każdym tygodniu, czy dwa razy w tygodniu, tylko i wyłącznie po to, żeby być na bieżąco tych sytuacji, które nie są perfekcyjne, bo zawsze trudno jest pozyskać klienta, ale najważniejszą rzeczą, którą już drugi raz powtórzę, jest to, żeby być z tą jedną firmą w długim okresie czasu. Mhm. Żeby ją utrzymać. No tak. Tak, i żeby starać się po prostu być w tym modelu SaaS-owym uczciwym z tą osobą. To Czern mówi o tym, jaka kondycja jest firmy, nie? Tak, no i współczynnik tego czarnu, Mhm. bo są produkty, które wyglądają seksownie, mają na początku fajną sprzedaż, no ale załóżmy, jeżeli twój CAC-back wynosi 6 miesięcy, a klient chodzi po 4, no to jest, staczasz się, tak, w ten Tak. sposób. W dobrych firmach klient zostaje z tobą na wiele lat. Czasem powinno się bardziej zatrzymać rozwój, żeby się Tak. skupić na dowiezieniu, Żeby prawda? też rozmawiać bliżej. Oczywiście w tych trudnych produktach z klasy marketing automation to nie jest proste. To jest trochę taka sytuacja, że my wchodzimy w tak wiele różnych procesów w firmie i tak wiele zależy również czy że również dużo zależy od działu marketingu i sprawności całej firmy. Mhm. Tak, jeżeli po drugiej stronie nie ma przyzwoitej osoby, która chce procesować działania i patrzy na dane, to również trudno to jakby potwierdzić. Więc najlepszą sytuacją jest, kiedy po prostu pracujesz z osobą, która też jest trochę takim A-playerem, że wiesz, że wie, co to są metody atrybucji. Tak, umie mierzyć metody atrybucji już obecnie. Co Rozumie, jest trudne. co jest trudne. Rozumie, dlaczego jakiś konkurent z innej firmy marketingowej chciał delikatnie naciągnąć, mówiąc, że last click atrybucja jest najlepszą atrybucją. Czyli to, że ostatni klik jest ode mnie, z mojego maila, to znaczy, że klient kupił z tego maila. I na tej podstawie przypisują sobie sukces. I to są takie później już detale, na podstawie których po pierwsze no to trzeba usiąść i rozmawiać. I z tych rozmów rzeczywiście też wychodzą prawdopodobnie najlepsze argumenty później sprzedażowe i prospectingowe, tak? Bo tam Tak, widzisz bóle klienta. Dokładnie, więc to jest. Ja intuicyjnie za każdym razem staram się być bardzo blisko wszystkich problemów klientów, ale też nie trzeba być problemów, wyzwań, takich rzeczy, z którymi oni się mierzą na bieżąco, ale też trzeba być jeszcze blisko produktu i pewnej wizji produktu, która nie może robić wszystkiego. Bo bardzo wielu z nas jakby mamy techniczną możliwość dodania do produktu bardzo wielu możliwości, ale najtrudniej jest wybrać tą grupę funkcjonalności, które zaspokajają pewne powtarzalne potrzeby u powtarzalnej grupy docelowej. Wiem, że to, co mówię, może się wydawać błahe w tym momencie, ale to jest jakby my czasami myślami szukamy jakichś nowych rozwiązań, nowych konceptów, ale te podstawowe rzeczy, żeby dobrze doprecyzować, z jakim rozwiązaniem wychodzimy, do kogo, czy na pewno ta grupa, czy na pewno cała ta grupa docelowa ma ten sam problem,
to jest clue biznesu i poszukiwanie tego, tak? Na przykład kiedyś spędziłem kilka weekendów z kilkoma osobami. Takiego weekendu to może za dużo powiedziane, także się spotykaliśmy co jakąś sobotę na to, żeby pomagać komuś stworzyć jakiś biznes. I tak szukaliśmy jakichś pomysłów. Pozdrawiam tutaj Justynę, z którą też spędziliśmy kilka weekendów, z kilkoma innymi osobami również. To było tyle challenge'ujące, że ja z jednej strony pokazywałem jakieś startupy, typu, nie wiem, Ecosia, w jaki sposób działa. Nie wiem, czy kojarzysz niemiecki już nie startup, firma, która oferuje wyszukiwarkę internetową, która za każde wyszukanie sadzi drzewo. I jest tak zwanym B Corpem. B Corp znaczy tyle, że jakby dużą część swoich zysków, a nawet przychodów, przeznaczają na te cele takie bardziej społeczne. I oni nas wprowadzają też jakieś karty płatnicze i tak dalej. I tak wiele różnych projektów analizowaliśmy, tak żeby sobie challenge'ować, na przykład patrzeć, analizujemy wszystkie batche i wszystkie startupy do Y Combinatora, które wchodzą. I braliśmy sobie listę z Y Combinatora z danego batcha, no i przeglądamy wszystkie te startupy i staramy się zrozumieć, jakby zdebugować proces decyzyjny, który był w Y Combinatorze, dlaczego doszli do tych startupów oraz proces myślowy, jaki te startupy mają, wychodząc z tym produktem. Ja teraz już nie jestem takim zwolennikiem Y Combinatora, już nawet przestałem aplikować, zresztą tikiem nas 2 razy odrzucili, 2 albo 3 razy, bo te produkty w Y Combinatorze są już takie bardzo generyczne, nastawione na szybkie generowanie zysku, na bardzo prosty problem jeden, który rozwiązują. Może to jest mój błąd, może tutaj zespół może nie powinien... No, oni się nastawiają bardzo mocno na zysk. Ty jednak też pod tym zyskiem musisz mieć coś więcej, moim zdaniem. No na to, żeby mała firma szybko wytworzyła ten produkt, ale do czego dążę? Dążę do tego, że jakby takie systematycznie przeglądanie i przyglądanie się innym firmom, które powstają, komu się udaje, komu nie, można to oczywiście szybko zobaczyć na podstawie ilości pracowników. Nawet na głupim LinkedInie, tak? Czy ten ktoś ma tych pracowników 50 czy ma 3. Jakby pokazuje, jak podejść do tworzenia tego właściwego produktu do właściwej grupy docelowej. Że najtrudniejszą rzeczą nie jest tak bardzo budowa technologii, tylko jest znalezienie tego problemu, który można w powtarzalny sposób rozwiązać i którego rozwiązanie ma pewną wartość na rynku. Bo skłonność do zapłaty też jest istotna, bo są problemy, które ludzie mają, ale nie chcą za nie zapłacić. I mam takie wrażenie, że każdy myśli, ale nie mam programistów, ale ja muszę znaleźć techniczną osobę. Technicznych osób na polskim rynku, które chcą dołączyć do startupu, jest bardzo dużo, ale bardzo brakuje w mojej opinii osób, które dobrze zrozumieją problem, który jest powtarzalnej grupy klientów i to będzie na tyle innowacyjne spojrzenie, że mają pewien pomysł, jak ten produkt wytworzyć i na tym chcą się skupić. To jest bardzo duża ilość rozmów z klientami. Ja już tego nie robię, ale swego czasu czy w Exposé, czy w Civil Hubie, chyba na początku Usera tak samo, chodziłem często po parkach i pytałem ludzi, co myślą o danej nazwie, co myślą o logo, co myślą o produkcie. Po prostu zaczepiałem najczęściej pani z wózkami, a to nie było zbytnio statystycznie reprezentatywne i po prostu rozmawiałem sobie na temat, otwierając laptopa czy tablet, hej, co myślisz o danym rozwiązaniu? I wydaje mi się, że tak jak teraz to ludzie często robią na Reddicie, czy nadal na Twitterze, to jest bardzo ważne, żeby szukać, jeśli myślimy o tym, że chcemy być founderem, to najważniejsze zadanie, które musimy zrobić, to jest dobre wybranie produktu do grupy docelowej, jakby nie zrobienie wszystkiego, bo to jest zawsze pułapka donikąd, ale jakby takie idealne zrozumienie tego problemu, który jest powtarzalny. I nie możemy się wstydzić, że na przykład robimy problem, który dotyczy, nie wiem, mleczarni, bo często mamy taki mindset, że chcemy, żeby nasze startupy były takie modne, tak, że jesteśmy tam jakimś sasem, że wszystko jest jakieś eleganckie. Ten rynek SaaSów będzie się już, w mojej opinii, powoli kurczył oraz ten rynek software'u online'owego niekoniecznie będzie rósł w takim tempie, jak to było wcześniej. O tym możemy zaraz porozmawiać, to może nie jest popularne podejście, ale musimy szukać właśnie takich podejść,
gdzie są to problemy. Załóżmy, nie wiem, mamy producentów mleka i oni mają jakiś jeden powtarzalny problem, z którym się mierzą. I żeby robić produkt, który nie zawsze musi być aplikacją mobilną, ale pewnym jakby rozwiązaniem tego problemu u wszystkich tych producentów. Mhm. Tak? Czasem trzeba założyć kalosze, żeby być Tak. startupowcem. Tak, i teraz na przykład znam jeden produkt, o którym nie chcę mówić, w którym tam trochę podpowiadałem i wiem, że już jest fajnym sukcesem dla biogazowni. Mhm. I on jest kompletnie, jakby to powiedzieć, nieseksowny z perspektywy tego, żeby pokazać, ale uważam, że to jest tak fenomenalnie dobrze skrojony produkt, bo on rozwiązuje konkretny problem tylko w biogazowniach. Mhm. Tak? Okej. I każda biogazownia ma ten problem. Mhm. Tak, I- no widziałem jakiś czas temu jakieś urywki Dragon's Dena mnie dopadły Mhm. i był tam człowiek, który pokazał to był taki, nie wiem jak to się nazywa, ten do połączenia nie wiem, węża strażackiego z hydrantem. Taki jakiś super szybki zamek. Do tego, że dzisiaj trwa to 15 sekund, a on zrobił taki, gdzie trwa to pół sekundy. I nagle zainwestowali w niego, no bo rzeczywiście rozwiązuje tak wąski. Tylko, że tutaj drugie pytanie, które trzeba sobie zadać, czy na pewno grupa docelowa chce ten produkt kupić? Czy ma na to środki, jaki będzie proces dystrybucji? Miał tam jakieś już tak. kontrakty grube, więc tam już miał chyba przychodu tam jakoś Okej. z typu nie wiem, z $500,000 na pierwszych kilku Ja tam z Dragon kontraktach, Dance'a nie? pamiętam chłopaka chyba z A Wielkiej to w Stanach akurat Tak, było. tak, bo też oglądałem te na YouTubie odcinki, które są chyba z Wielkiej Brytanii czy ze Stanów również, gdzie ktoś sprzedawał modele do eksperymentów chemicznych i biologicznych dla uczelni. Przepraszam, dla szkół średnich czy tam dla podstawówek, takie dla szkół. I pamiętam, że wszyscy ci recenzenci byli zdziwieni, jaki przychód on już na tym wygenerował, tak? To jest w ogóle cała idea Constellation Software, nie wiem, czy kojarzysz? Nie wiem, To czy jest- z nazwy na pewno nie. Constellation Software to jest jedna z największych firm w Kanadzie. Nie wiem, czy największa, albo chyba jedna z największych. Możliwe, że Shopify będzie większy. Jest to firma, która kupiła prawdopodobnie tysiące innych firm i za każdym razem to są, oni kupują, Constellation Software kupuje spółki, które są wertykalne, czyli jakby bardzo mocno rozwiązują jeden problem w jednej wąskiej grupie docelowej i jakby pozostawia founderów, płaci tam najczęściej dosyć mało, bo pewnie jakieś tam chyba 2 razy RR, 3 razy RR to jest maks. No to mało rzeczywiście. No, ale też te wyceny startupów się już bardzo mocno zmieniły. To jakby otrzymanie dobrej wyceny typu to, co było wcześniej 12 razy RR i tak dalej, czy 14 razy, to już jest cholernie trudne. Już teraz wszystko się bardziej urynkawia, tak jak wraca do takich normalnych wartości. I ten Constellation Software jakby właśnie szuka tego typu problemów, że rozwiązują jeden problem w jednej bardzo małej niszy i z tego jakby takie spółki kupują. I polecam się przyjrzeć im firmom. Znam jedną osobę w Polsce, która szuka dla nich jakby produktów do kupienia. Nie polecam się sprzedawać. Lepiej, żebyśmy się nie sprzedawali. Zawsze to jest błąd. Traktowanie kogoś, że ktoś sprzedał firmę do zagranicznego funduszu albo osoby, to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić. Ale warto się przyjrzeć w poszukiwaniu produktów jakby spółkom z Constellation. Okej, to w takim razie przejdźmy do tych inwestorów i do sprzedaży i tak dalej, bo to jest bardzo ciekawy temat. Ty zrobiłeś to dobrze, jeżeli chodzi o usera, moim zdaniem. Nie wiem, jak ty to postrzegasz, ale pewnie tam widzisz trochę. Mieliśmy bardzo duża ilość pracy w to poszła i no, ten rynek software'u się konsoliduje. W zeszłym roku, czy tam ponad rok temu, trafiliśmy na sytuację, w której 4 różne podmioty weszły z ofertą potencjalnej akwizycji i były to podmioty, które za każdym razem szukały rozwiązań głęboko technologicznych, które mogą przejąć. Więc z perspektywy waluacji, z perspektywy całej transakcji, z perspektywy podmiotu, który kupił, wydaje się, że to wszystko jest dobrym, jakby to powiedzieć, takim modelowym działaniem,
ale za każdym razem ja to postrzegam w długim terminie jako błąd. Dlaczego? Bo dlatego, że zewnętrzny podmiot ma kapitał, który bierze często jako kredyt, którym kupują spółkę po bardzo wysokiej waluacji, bo wierzą, że są w stanie dojść dzięki temu produktowi, dzięki tej firmie, do dużo wyższej waluacji tej firmy przez synergie, które posiadają z innymi własnymi produktami. I dużo lepiej jest, kiedy my myślimy, jak kogoś kupić. I nasz mindset powinien być taki, hej, w jaki sposób mam w Europejskim Banku Inwestycyjnym zdobyć środki finansowe na to, żeby kupić mojego konkurenta z Włoch, z Francji, z Hiszpanii czy z Azji, a nie w jaki sposób się sprzedać i żyć na Bahamach, bo to nie o to chodzi w życiu, tak? To jakby za każdym razem jakby my potrzebujemy kombinować. Ja się bardzo źle czuję z tym procesem sprzedaży usera po fakcie i to nie jest coś, z czego jestem, jakby to powiedzieć, dumny. Wręcz mi żal. I jakby tego zespołu ludzi, który się udało zbudować, jakby nadal żyję tą firmą przez ostatnie lata. To jest duży kawałek mojego życia. I dzisiaj przez cały czas To zastanawiam się... dlaczego? Dlatego, że... Dlaczego wyszedłeś? Dlaczego sprzedałeś firmę? Dlatego, że ja nie jestem marketingową osobą. Mhm. Ja jestem osobą, która żyje technologią i chce rozwiązywać większe problemy w deep learningu. Okej. Czyli Tylko stwierdziłeś, że to nie jest już dla ciebie, tak? stwierdziłem, że to podejście w moim mindsetie wtedy było jedyną drogą, którą widziałem do tego, żeby pozyskać fundusze na dalszy rozwój w generowaniu leków i w pracy nad sieciami głębokiego uczenia. A dzisiaj, jak sobie myślę o całym procesie, który zrobiliśmy, to coraz bardziej zastanawiam się nad tym, Grzegorz, dlaczego jeszcze miesiąc temu, 1,5 miesiąca temu, czy tam 5 miesięcy temu, nie miałeś odwagi myśleć o tym, w jaki sposób pozyskać, załóżmy, 20 milionów euro kredytu, żeby za to kupić inny podmiot, bo dużo lepszym rozwiązaniem biznesowym i takim bardziej sprawnym jest myśleniem o tym, w jaki sposób pozyskać tanio finansowanie, za które możesz lewarować możliwość wygenerowania synergii z innym produktem z innego kraju, łącząc spółki w jedne. No Doc Planner jest tutaj znakomitym przykładem. Niestety takich przykładów z Polski jest niewiele. Ja mam też, nie wiem, ogromny szacunek do TME, do polskiej takiej hurtowni, która ma super rezultaty w całej Europie. Ale w tym kontekście startupów jest mało takich projektów i uważam, że nasz mindset powinien się zmienić, że nie, że chcemy zrobić exit. Mnie to trochę boli, jak czytam. Tak, to jest mega modne teraz, tak? Tak, że spółka, spółka user zrobiła super exit. Nie. My jakby nie mieliśmy wystarczającej wyobraźni i siły działania do tego, żeby pozyskać samemu na przykład dług, za który moglibyśmy dokonać akwizycji innego podmiotu i być większą organizacją. I to jest, jakby to powiedzieć, to jest pewna kompetencja, umiejętność, na przykład R22 i Werką w ten sposób nabył wiele spółek, co świadczy o ich takiej, nasz były inwestor, naszej ich takiej mocy sprawczej. I to jest pewien rodzaj rozwoju w biznesie, który jest mało popularny wśród startupów, takiego myślenia, ale na tym mam takie odczucie na dzień dzisiejszy. Też pamiętajcie, że nie mam takiej pewności, że to, co myślę, jest właściwe. Tak? Mam takie wrażenie, że byłaby to dużo lepsza droga dla firmy, tylko zdecydowanie trudniejsza i na innym levelu kompetencji, których mam odczucie, że my jeszcze nie mieliśmy. Okej, dobra. Wy dostaliście, o tym mówiłeś, więc nie boję się użyć tych słów, 10 milionów od Werkomu na samym początku, to znaczy to było oczywiście podzielone na transze. Już tam mieliśmy wtedy z 200 000 MRR-u, tak? Tak. Zresztą to była chyba
to była na tamten czas duża inwestycja, ale chyba uzasadniona dosyć mocno, tak? To nie było jakieś rozrzucanie pieniędzy, tak? Nie, to nie było jakby... Mhm. Moim trochę błędem było, czy błędem, nie błędem, no, zawsze człowiek się zastanawia, czy idąc z funduszem VC byłoby to inaczej zrobione. Podjęliśmy Mhm. taką decyzję, mam szacunek do całego zespołu z Werkomu, do Krzysztofa Szyszki, do Jakuba Dwerińskiego, których pozdrawiam. Podjęliśmy taką decyzję, dziękujemy za ich zaufanie, bo też otrzymaliśmy ogromną dawkę zaufania jakby przez cały ten proces inwestycji i są to też osoby, które no, na swój sposób starały się nas jakby zawsze wspierać. Tak. A Ile w sumie zebraliście kasy? To było tylko to finansowanie? tylko to finansowanie. Ja z poprzedniego expose włożyłem jakby tą inicjalną część, z której budowaliśmy software. Mhm. Bo w 2018 roku Artur Kurasiński pisał na blogu swoim a propos tego, że inwestor też zadeklarował, że zainwestuje jeszcze więcej. Pytanie, czy to była Tak, bo plotka, my czy to mieliśmy, się... nie. Czy My to... mieliśmy Mhm. w programie inwestycyjnym, to chyba mogę o tym powiedzieć, my mieliśmy założoną już kolejną rundę Mhm. przy kolejnych mnożnikach, dochodząc do kolejnych wartości. Tak, wtedy bylibyśmy w całości częścią jakby Werkom miałby dużo więcej udziałów. Okej, czyli to... Tylko ja ze swojej strony jakby Przyhamowałeś to. zmieniłem zdanie, Mhm. tak. Okej, dobra, rozumiem. I z różnych powodów, Mhm. to nie da się tego określić. Mam ogromny szacunek do Werkomu za całego Miller Lite'a, za to, co zrobili. Uważam, to są super ludzie i Tak. naprawdę szczerze kibicuję i trzymam kciuki w całości. Bardzo dużo się nauczyłem. Dokładnie. Dobra, W- na tym możemy uciąć ten temat. Tak. Grzegorz, ty po tej transakcji ja mogę spokojnie założyć, że jesteś człowiekiem, który nie musi pracować. Mimo tego ty pracujesz praktycznie tak jak ustaliliśmy. Tak, ale to tak zawsze Mhm. było. Jakby osoby kupujące, jakby usery doskonale o tym wiedziały, że i w cały zespół, że wszystkie te środki, które otrzymujemy, Mhm. ja w ogóle założyłem jedną z pierwszych, chyba mogę o tym powiedzieć, fundacji rodzinnych w Polsce. Przeprowadziłem cały ten proces wniesienia udziałów do fundacji rodzinnych. Fundacja rodzinna sprzedawała udziały usera i w statucie fundacji rodzinnej. To wszystko jest tam mocno jakby ogarniane przez dobry zespół prawny, Mhm. całkowicie legalne w myśli polskiego prawa, bo to są rozwiązania, które weszło w tym roku. I w statucie fundacji rodzinnej zapisałem, że zdecydowana większość tych środków będzie przeznaczona dalej na pracę nad sieciami neuronowymi w celu rozwiązania ważnych problemów, które my mamy w społeczeństwie. My teraz koncentrujemy się przede wszystkim na przeciwciałach, bo to są znakomite terapeutyki, na przykład na nowotwór raka piersi w typie, w jednej kategorii typu tak zwany HER2 pozytywny, czyli jeden z rodzajów nowotworu raka piersi. Najlepszy lek, jeden z najlepiej zarabiających leków na świecie, Trastuzumab, jest przeciwciałem. Tak, więc umiejętność tworzenia tych leków biologicznych, które są trudniejsze od leków chemicznych z wielu powodów, jakby wykorzystanie do tego sieci głębokiego uczenia jest idealnym spektrum i ja dlatego zrobiłem tą transakcję, żeby móc się temu poświęcić, bo głęboko wierzę w to, że sieci głębokiego uczenia mogą rozwiązać wiele wyzwań, których my sobie nie wyobrażaliśmy dotychczas. Tak jak na przykład, nie wiem, każdy z Was pewnie kojarzy Stable Diffusion i generowanie obrazów, filmów, jakby większych struktur jest zrealizowane przez sieci. I tak jak AlphaFold wcześniej, na którym my się bazujemy, którego modyfikujemy, jakby DeepMind jakby doprowadził do sytuacji, że daje to możliwość foldowania jakby białek, czyli generowania struktury trzeciorzędowej, czyli z sekwencji aminokwasów my generujemy przy pomocy AlphaFolda strukturę przestrzenną tego białka, oraz tak to białko się będzie zachowywało,
oraz inne rozwiązania, które budujemy do dokowania tych białek, czyli do tego, jak one z sobą, jak wygląda ich interakcja. To po to zrobiliśmy tą transakcję, bo ja osobiście wierzę, że timing i jest bardzo ważny, żeby zająć się, żeby jak najszybciej zrobić to teraz, bo jest okienko czasowe, w którym stare firmy farmaceutyczne myślą na temat leków jeszcze w starszy sposób, a dopiero IT może w biologii zrobić wielką rewolucję, bo ilość informacji, które mamy w biologii i chemii jest tak gigantyczna, że tylko i wyłącznie rozwiązania informatyczne mogą dokonywać, jakby to powiedzieć, może nie, że przełomu, co porządkować tą wiedzę oraz wykonywać kolejne eksperymenty. My o naszym laboratorium myślimy tylko jako o zespole robotów, które obsługują wszystkie urządzenia. I tak jak to, nie wiem, w internecie zobaczycie na Automata, w brytyjskim startupie, który automatyzuje roboty, chyba nawet jak się ten polski fundusz w nich inwestował, roboty takie laboratoryjne, to jest to było decyzją, dlaczego ja chciałem odejść z Usera, bo tak jak kocham tą spółkę, uwielbiam tych ludzi, to, to bardzo chciałbym pracować nad czymś, co jakby nad rozwiązaniem technologicznym, które będzie miało większe znaczenie dla świata niż generowanie sprzedaży w wielu firmach. To jest to istotnie, jest bardzo istotne dla większości naszych klientów i to jest naturalne, ale jakby potrzebujemy, jakby ciągnie mnie do większych problemów. I chciałbym stosować sieci głębokiego uczenia właśnie nie do tego, żeby sprzedawać więcej rzeczy w sklepie, tak? Tylko rekomendując lepsze produkty, tylko do tego, aby te sieci głębokiego uczenia rozwiązały bardziej istotne problemy w naszym życiu. W sferze zdrowia mamy na przykład, nie wiem, ważny problem do rozwiązania w postaci czy to magazynów energii, czy to generowania energii, bo w większości magazynów w tym momencie, to też jest problem na styku chemii i to też jest problem na styku cząsteczek chemicznych i ich interakcji i siły wiązań, które tam występują. My się skupiamy tylko i wyłącznie na biologii i tylko i wyłącznie na tym sektorze przeciwciał pod konkretne targety, ale mówię o tym dlatego, że na przykład DeepMind kilka dni temu opublikował nową sieć neuronową. Wyciekło mi z głowy, jaka jest ładna nazwa tego, coś powiązanego ze szczurem, która generuje nowe kryształy i nowe materiały przez sieci głębokiego uczenia o pewnych parametrach. Czyli tak jak LK99. LK99 to jest ten super nadprzewodnik, który Uniwersytet w Korei Południowej, w Korei Północnej, w Korei. W Korei bezpiecznie. Której? Chyba południowej, tak? Jakby, przepraszam za... Tak, południowej. W Korei Południowej jakby zaproponował. To sieci głębokiego uczenia, mając dobrze przygotowane dane, są w stanie ten problem generowania materiałów, które mają pewne właściwości, rozwiązać szybciej. Więc ja osobiście głęboko wierzę, że większość leków, która teraz powstanie, to będą leki, które będą w laboratoriach tylko weryfikowane. Czyli laboratorium ma nam dostarczyć dane, którymi my karmimy sieć, żeby potwierdzić albo sfine-tunować model, aby on bardziej dążył w konkretnym celu. Wiadomo, jest oczywiście dużo wyzwań po drodze, ilość danych generowanych, jakość tych danych, powtarzalność i tak dalej, to jakby to może teraz tak ładnie brzmieć, ale dla wszystkich osób technicznych już mówię, że to co mówię, to jest tylko pineska na wierzchołku góry lodowej. Tak się też domyślam, bo czuję, że tam jest dużo jeszcze poziomów. Czyli tak na dobrą sprawę, upraszczając mentalnie to, co się wydarzyło, ty tak na dobrą sprawę mógłbyś, tak jak dla większości przedsiębiorców celem jest skeszowanie się, ty mogłeś się skeszować, ale stwierdziłeś, chcę zrobić coś lepszego i po prostu tak, te środki, przeznaczasz to... Jeśli pytasz tak brutalnie, to tak, to te środki finansowe pozwoliłyby mi żyć do końca życia nie pracując. Dokładnie. Ale 4 razy. To nie o to chodzi. Przede wszystkim chodzi w życiu o to, żeby robić rzeczy, które nas rozwijają i być z tego po prostu i próbować. Tak? No właśnie.
Może się nie udać. Mhm. Może być tak, że będę za 3 lata szukał pracy. Trzeba być świadomym tego ryzyka, które podejmujemy. I ja w żadnym wypadku nie uważam, że nam się to uda. Uważam, że podejmujemy szalenie trudny problem, który jak większość osób słyszy, to myśli, że albo to jest jakaś ściema, Dokładnie. bo myśli Skam sobie jakiś. Kolejny jakiś medyczny skam. filmik nagrali i Tak. mówią, że robią jakieś białka i przeciwciała, jeszcze mówią, że mają własne laboratoria. To jest pewnie jakiś debilizm. I ja to rozumiem i nie mam z tym problemu, szanuję, nie potrzebuję się tym chwalić. Jeden prosty filmik wrzuciliśmy tylko na naszą witrynę. Kto nas zna, ten wie. Szczerze, wchodząc na waszą witrynę, mógłbym pomyśleć, że to jest Tak. jakiś kolejny Silicon Valley scam, taki na skalę, Tak, wiesz, a mało kto światową. wie, że my 2 lata temu zrobiliśmy jako chyba, nie wiem czy jedyni w Polsce, nie znam nikogo innego, zrobiliśmy mRNA, pełny łańcuch mRNA, opakowany w określony sposób po to, aby działał tak samo jak szczepionka mRNA od początku do końca i przed generowaniem przeciwciał wytworzyliśmy to w laboratorium na mikroukładach, na mikrofluidyce, w laboratorium w Cezamadzie, gdzie podnajmowaliśmy też przestrzeń. I jakby z perspektywy takiej biologiczno-technologicznej radzimy sobie bardzo, bardzo sprawnie. Oczywiście tam sprzęt też jest bardzo ważny, bo chromatografy, spektrometria mas i tak dalej są bardzo kosztowne. My akurat mass-spec'a nie mamy u siebie, tylko jakby korzystamy na zewnątrz, ale jakby wyposażenie laboratorium, jakby dlaczego to mówię? Dlatego, że w Polsce inaczej, da się wiele rzeczy zrobić i eksperymentować, nie przeznaczając na to gigantycznych funduszy. Tylko, wiesz, na przykład wczoraj do nas przyszedł kolejny inkubator i liofilizator, gdzie inkubator kupiliśmy używany z Niemiec za 14 000 z wytrząsaniem, schłodzeniem. Liofilizator do przeciwciał, z wirowaniem, z chłodzeniem i z próżnią, bo to są 3 rzeczy, które się łączy w liofilizatorze. Też kupiliśmy tam za 18-20 tysięcy. To mikroskopy fluorescencyjne, które kupujemy, też tam jest 28 000, wirówki 20 000. To nie są jakieś gigantyczne kwoty, które trzeba przeznaczać na to, ale one summa summarum są dosyć duże. Ale mówię o tym dlatego, że jakby na każdym kroku kombinując i licząc każdą złotówkę, da się na używanym sprzęcie, na przykład teraz kupujemy używane OpenTronsy w Stanach. OpenTronsy to są takie maszyny pipetujące, które automatyzują proces pipetowania po to, żeby nie trzeba było tyle osób zatrudniać. No i kupujemy nie używane za tam $12 000 za sztukę, tylko kupujemy za 3,5 tysiąca za sztukę jeszcze po negocjacjach, po to, żeby A ty umiesz negocjować, jak wiemy, wynegocjowałeś kilka rzeczy. Staramy się na każdym kroku o to dbać, nie po to, że jakby po to, żeby że łatwo wydać każdą ilość środków finansowych. Tak, no dokładnie. Zwłaszcza jak się wydaje nie swoje, a tutaj się wydaje swoje, więc to, rozumiem, gospodarność jak najbardziej uzasadniona. Tak, ale sprzedaż usera była po to zrealizowana, żeby po pierwsze firma była dalej rozwijana i żeby wprowadzić trochę takiego świeżego oddechu, bo ja też mam swoje ograniczenia, więc podmiot, który dokonał jakby akwizycji, jest to podmiot, dla którego user będzie głównym produktem, co jest bardzo ważne dla mnie. Czy będzie bardzo mocno rozwijany i cały nasz dział IT też będzie rozwijany i tak dalej. Już jesteśmy przetłumaczeni na język francuski w tym momencie. Po miesiącu już powoli startujemy z językiem niemieckim, więc jakby ich spółki z różnych krajów też będą mocno angażowane w rozwój usera i to jest ich główny produkt, najbardziej zaawansowany, jaki posiadają. Super. Co z mojej perspektywy jest ogromnym sukcesem, czy sukcesem takim jakby pozytywną sytuacją. Z drugiej strony cały zespół polubił też ten zespół francuski, więc na dzień dzisiejszy widzimy, że to są raczej uczciwi ludzie, więc zobaczymy w czasie. Ale jakby też trzeba być świadomym tego, że my mieliśmy szansę być 10 razy więksi niż jesteśmy teraz jako user, wynika też z naszych ograniczeń, więc ja mam taką nadzieję, że po prostu ten francuski podmiot Group Positive Pol pomoże w przejściu firmy na wyższe poziomy, co dla całego zespołu
też jest bardzo pozytywną sytuacją. Mhm. Czy to jest tak, że oprócz tego, że chciałeś robić trochę już co innego ideowo, to czy pod koniec czułeś się niedostatecznie kompetentny, żeby dalej rozwijać tego usera? Może nie, że ten niewystarczająco kompetentny, co to są inne kompetencje rozwoju Mhm. firmy do pewnego momentu, a inne później. Jakby w tym momencie potrzebne jest bardzo mocne podejście biznesowe do skalowania, e, które, którego ja na przykład, że ja lubię pracować nad kodem. Mhm. Tak, jak mnie zapytasz, gdzie ja lubię siedzieć przy programistach na pierwszej linii Rozumiem. frontu. Mhm. Tak? Ja nie jestem osobą, która czuje się dobrze. Nie wiem, wczoraj analizowaliśmy jakieś polityki bezpieczeństwa jednego z tych dużych graczy. No i okej, no człowiek uczestniczy w spotkaniu, super kulturalnie, ale to nie jest mój świat. Tak? Ja wolę starać się, wolę myśleć, w jaki sposób rozwiązać jakiś problem Mhm. techniczny i to mi sprawia dużo większą przyjemność. I to jest moją, może niżej silną stroną, ale coś, nad czym chcę pracować. Mhm. Czy to jest tak, że mm, jak w ogóle się prowadzi taki biznes w branży medycznej? Bo on się kojarzy z takim dużym lobby, właśnie dużą kasą. Gdzie jest wasz klient? Wy się bootstrapujecie, tak? No okej, macie trochę kasy do tego, żeby to budować, ale docelowo musicie zarabiać. Tak, znaczy znaleźliśmy sposób, jak chcemy wykorzystać nasze przeciwciała, aby generować przychody. Mhm. Mamy na to pomysł. Niekoniecznie chcemy, przepraszam jeszcze o tym w tym momencie tak jakby publicznie Jasne. mówić. To, Ale jest model biznesowy. jest model Mhm. biznesowy, w jaki sposób to zrobić od początku do końca. I jest model, że możemy to zrobić bez zewnętrznego finansowania lub z bardzo dużym zewnętrznym finansowaniem. Okej. Więc to, co my teraz robimy, to my mamy już rok poślizgu w laboratorium. Myśleliśmy, że to pójdzie szybciej, ale potwierdzamy, że nasze sieci neuronowe, które zrobiliśmy, które budowaliśmy, działają. Jeżeli my w laboratorium potwierdzimy, że wytworzymy przeciwciała o konkretnej jakości, które mają pewną specyficzność, selektywność, są jakby to powiedzieć produktem na tym samym poziomie, co wytwarzają to zachodnie, czy amerykańskie, czy chińskie spółki, to w takim wypadku mamy bardzo ważną informację dla inwestorów. Możemy pokazać, że technologia działa. I dzięki temu drastycznie niweluje to ryzyko dla inwestora, które jest parametrem wyceny spółki. Okay? Czyli ryzyko definiuje informację, jak jesteś wyceniany. Więc wtedy możesz przyjść do dużego podmiotu typu Google Venture i powiedzieć: poproszę $80 milionów, Mhm. bo zobaczcie, nasza technologia sieci neuronowych działa, nasze produkty są u pierwszych klientów. Stanford, Berkeley i kilka innych uniwersytetów w Stanach potwierdzają, że te przeciwciała, na przykład, że mamy alternatywny lek na nowotwór piersi na HER2, czy lek, to jest powiedziane, mamy cząsteczkę, która łączy się z określoną siłą do targetu i potwierdza to również cały nasz pipeline informatyczny i w takim momencie my, niwelując to ryzyko, możemy po pierwsze pokazać klientowi, że hej, tutaj macie przeciwciała, które projektujemy on demand dla was za $10,000 per sztuka, co jest po prostu mindfuckiem w tym momencie na rynku, bo ten koszt projektowania przeciwciał z wykorzystaniem zwierząt, ich testowanie jest wielokrotnie wyższy, trwa wiele miesięcy i tak dalej. A z drugiej strony pokazujemy, że możemy zrobić bardzo dużą część badań bezpieczeństwa, na przykład dokując nasze przeciwciało z wszystkimi różnymi białkami błonowymi, które występują w całym naszym organizmie i patrząc, jaka jest szansa, że to przeciwciało będzie atakowało również inne organy i tak dalej. Więc jakby my potwierdzamy technologicznie, jakby w laboratorium, w wet labie, że technologia działa po to, aby albo te produkty wypuścić i mamy na to pomysł, do czego dążymy bez finansowania. Mhm. Mamy zapewnionych już 2 inwestorów z Polski, którzy chcą włożyć środki finansowe, już nas trochę znają z miejsca. Może nie wiem, czy z miejsca, ale no, pewnie dosyć szybko. Mamy jakiś tam track record. Ale czekamy i wstrzymujemy wszystko tylko po to, żeby najpierw udowodnić, że to działa i wtedy dopiero wyjść po środki,
na mniejszym ryzyku dla inwestorów. Super sprytne. No. Czy to wyjdzie? Nie wiem. Mhm. Potraktujmy to w ten sposób, że my nadal nie udowodniliśmy tego, że ta technologia działa poprawnie. Mamy już pierwsze przeciwciała nasze, które widzimy, że działają, ale działają za mocno w niektórych przypadkach i tak dalej. Biologia jest trochę jakby nie jest zero-jedynkowa, to jest Tak. najgorsze. Czyli w biologii, jak to powiedział... Mechanika płynów, tak? Jak to Bardziej. Tak, jak to powiedział Piotr Romanowski, którego serdecznie pozdrawiam, przewodniczący Rady Nadzorczej z RIU i z Selwity ostatnio, że Grzegorz, witaj w świecie biologii, albo my sobie też wyrywamy czasami, kolokwialnie wyrywamy sobie włosy myśląc, what's the fuck, dlaczego to wyszło, a teraz 15 razy nie wychodzi, tak? Na przykład, nie wiem, 3 miesiące temu nam coś wyszło, byliśmy już blisko ogłoszenia, że przeciwciała działają, a teraz przez 2 miesiące to jesteśmy w 4 To gitarach, nie tak? matematyka. Tak, to jakby to nie jest to nie jest IT, że to jest takie powtarzalne w 100%. Więc zobaczymy. Ja mam wewnętrzną intuicję i moją własną głęboką wiarę, że jeżeli nawet się okaże, że te algorytmy, które posiadamy, nie działają, to je zmienimy. Mamy już 6 innych podejść, które są zakolejkowane, które chcemy zaimplementować. Super. Tak? My też trzeba być świadomym, jakby po co czytamy te wszystkie papery, bo ja generalnie znam chyba, nie chcę powiedzieć, że wszystkie, ale zdecydowaną większość prac naukowych dotyczących przeciwciał i biologii, jaka krąży w tym momencie po sieci, które są wytworzone w tym momencie. Czyli jeśli na przykład coś jest wytwarzane na topowych uczelniach, to my czytamy te rzeczy w takim trybie ciągłym po to, żeby zobaczyć, jakie są ich podejścia do tego problemu, tak? Bo są firmy, które twierdzą, że projektują przeciwciała, najczęściej jako usługę dla innych dużych firm farmaceutycznych, ale zaprojektować, a wytworzyć i potwierdzić, że działa w laboratorium, są jeszcze inne. To są jakby dwa różne aspekty. Ty jesteś takim trochę Elonem Muskiem. Nie. Ale jeżeli chodzi o podejście do biznesu, bo on też tak robi. SpaceX przecież każdy mu powiedział, stary, nie da się zrobić takich rakiet. Jak to się nie da? Zaczął czytać i mówi, da Tak, się. ale pamiętaj, że po pierwsze Elon jest wyjątkowym człowiekiem z przyczyn tego, że nie tylko to, że on tyle pracuje, jakby ktoś wszedł głębiej w jego życie, to on kupił tego Twittera, myślę, że to żałuje do dzisiaj, ale kupił tego Twittera, a tego samego dnia już siedział nad silnikami z zespołem, czyli po prostu na pierwszej linii frontu, analizując dlaczego Raptory nie były na tyle skuteczne, na ile chcieli. Czyli to jest osoba, która przez cały czas jest blisko, jako inżynier, blisko technologii, tych technicznych aspektów. A SpaceX to jest też efekt jego całego życia, pełnej pasji, tylko jednej rzeczy. No i to jest w ogóle piękna historia, w jaki sposób on chciał kupić te rakiety w Rosji, w jaki sposób mu odmówili. Ja się tym jaram na każdym kroku, bo to jest nie tylko taka brutalna jakby wytrwałość, ale jakby to powiedzieć, no szczerze kibicuję. Naprawdę. Wielu z was może hejtować Elona. Ja też rozumiem, że praca z nim jest specyficzna. Delikatnie mówiąc specyficzna i to akceptuję, ale sam mindset postępowania, tak? Dlaczego Tesla w tym momencie jest tak popularnym samochodem i dlaczego my niestety myślimy o kupnie Tesli zamiast kupować Volkswageny, co byłoby nam dużo bardziej na rękę, bo polskie firmy są producentami części dla topowych niemieckich marek i my jako Polska mamy dużą część PKB połączoną z branżą automotive niemiecką, to niestety dlatego, że te produkty są, jakby to powiedzieć, tańsze, seksowniejsze i bardziej ambitne. Jakby my, jako Europejczycy, czasami śpimy w porównaniu do tego amerykańskiego podejścia. Tak? I przez ostatnie chyba to, gdzieś widziałem taki wykres, możecie sobie sprawdzić ostatnie 20 lat PKB Europy, Unii Europejskiej, a Stanów Zjednoczonych. Byliśmy chyba 20 lat temu na podobnym poziomie, jak bardzo to się rozjechało. I nasze wygodne życie i myślenie, że będziemy siedzieli na Lazurowym Wybrzeżu i popijali drinki, niekoniecznie się sprawdza z taką ambicją, kreatywnością i taką szybkością dowożenia w amerykańskim stylu. Tak? Zgadzam się. Ogólnie mam wrażenie, że właśnie uciekamy w ten kult raczej
Zaraz do tego dojdę, ale jeszcze chciałem zapytać o te przeciwciała. Czy ja dobrze to rozumiem, że to, nad czym wy siedzicie, to jest super, ultra w mikroskali coś, co targetuje cząsteczki rakowe i potrafi je unicestwić, tak? To nie chodzi o cząsteczki rakowe same w sobie, to jakby... Znaczy ciężko w ogóle okej, mówić my symulujemy cząsteczki biologię rakowe. molekularną, Mhm. czyli jakby mamy jakieś białko, które występuje na błonie komórki lub gdziekolwiek w organizmie. Mhm. Mamy strukturę przestrzenną tego białka i staramy się tak zaprojektować część zmienną przeciwciała IgG, aby przeciwciało łączyło się z konkretnym epitopem, czyli z konkretnym miejscem aktywnym tego naszego białka targetu, z konkretną siłą, którą przewidzimy. Czyli przyjęło taką konformację tych CDR-ów. Przeciwciała mają takie 3 palce, CDR pierwszy, drugi, trzeci, jakby z jednej, z drugiej strony i tak dalej. Chodzi o to, żeby one starają się wyłapać, jakby dołączyć się do konkretnego naszego targetu. I my projektujemy takie złożenie aminokwasów i atomów na niskim poziomie, żeby te atomy na tyle mocno do siebie przyklejały się, żeby to wiązanie było trwałe. Bo później kolejne elementy naszego układu immunologicznego powodują, że wyznakowana komórka przeciwciałem jest unicestwiana innymi elementami, takimi jak między innymi makrofagi. Czyli wykorzystanie naszego układu immunologicznego do tego, żeby czyścić to z komórek rakowych. Super, to jest, kurczę, niesamowity to jest temat. Świetnie, że że są takie możliwości, żeby w ogóle nad tym dzisiaj pracować. Nie? One zawsze były, tylko dopiero teraz nasze moce obliczeniowe, które mamy, dają nam dostęp do możliwości symulacji tak dużej ilości interakcji. Czyli nie wiem, czy pamiętasz, było coś takiego jak CityFold, czyli nawet w COVID-zie my tam foldowaliśmy tego spike'a wirusa covidowego. Były takie inicjatywy, żebyś uruchamiał swój komputer na moce obliczeniowe. Tak. To teraz jakby te moce obliczeniowe, które my mamy jakby na tych nowych kartach, na mniejszej precyzji, są naprawdę bardzo znaczące i chodzi o to, że dostęp do mocy obliczeniowej się bardzo mocno obniżył, ale tylko dla konkretnych klas kart graficznych. Ale i jakby nasze zrozumienie tego, jak działają sieci głębokiego uczenia, jakby deep learning, pamiętaj, że to jest sfera, która powstała w 2016 roku, 15. Ja nie mówię o machine learningu, który był wcześniej, ale wszystkie podejścia, deep learning istniał wcześniej, tutaj przepraszam osoby, które mi powiedzą, że były sieci Hopfielda, były wiele innych rozwiązań, ale te takie algorytmy jakby głębokich sieci, naprawdę głębokich, zaczęły się od momentu, kiedy my zaczęliśmy do tego wykorzystywać strumieniowe procesowanie informacji przez karty graficzne, które robią to po prostu dużo bardziej wydajnie. Na przykład Geoffrey Hinton jakby w całym zespole, który rozpoczął pracę nad CNN-ami, w tym podejściu do pracy nad rozpoznawaniem obrazu, oni właśnie jakby cały przełom się pokazał na tym, że hej, możemy do tego wykorzystywać GPU, a nie CPU. Tak? I przez to jakby bardzo mocno zwiększyliśmy ilość mocy obliczeniowych. I teraz jest ogromny brak kart graficznych. No jak pewnie wiecie, ja nawet chyba wykupiłem ostatnich 50 sztuk kart 4090 na rynku. Widzicie, to jest ta osoba, przez którą nie możecie grać w Wiedźmina. No teraz był rush, no bo jak jest element wojny amerykańsko-chińskiej, o którym wszyscy wiemy, że Amerykanie wypowiadają wojnę gospodarczą Chinom i blokują dostępy do technologii. No i też oberwało nam się jako Europie, tak? Przez to PNY nie sprzedaje. Jak widzicie, co się wydarzyło z kartami 4090, które mają niebywałą moc obliczeniową w stosunku do jakby ceny, za którą to kupujemy. To jest najtańsza moc obliczeniowa. Tak, najtańsza moc obliczeniowa i jeżeli zmieścisz się jeżeli umiesz w określony sposób rozdysponować pracę na wiele kart, ograniczając limity przepustowości
pomiędzy kartami. Na Mhm. przykład DGX-y, te na H100 mają dużo szybsze połączenia pomiędzy kartami. Ten Mhm. klaster, który mamy, to tam 400 gigabitów na sekundę, a w 4090 jest to bardzo ograniczone. Mhm. No tak, bo to jeszcze komunikacja między Tak. tymi kartami jest mega istotna. Jakby ktoś miał kartę 4090 do sprzedaży, To tu jest chętny, proszę. bierze wszystko hurtowo. Nie, że wszystko, ale no, Nie wiem, czy ludzie cię będą bardzo lubili po tym, że czyścisz rynek. nie są, to nie chodzi o to, że wyczyścisz rynek, Nie, bo no, też rynek jest ogromny, my też jesteśmy małą pchełką tutaj, Jasne. to wiesz, tam 200 kart to nikomu nic nie robi. Są farmy te bitcoinowe, które korzystały z dużo większej ilości tych kart wtedy. Bardziej mi chodzi o to, że symulowanie białek może się odbywać dzięki jakby podejściu do sieci neuronowych i dzięki temu, co zrobił DeepMind, bo my przez cały czas jakby jesteśmy beneficjentem inwestycji w Google'a w DeepMind i podejścia DeepMinda do AlphaFolda 2 i tego, w jaki sposób przy pomocy Multiple Sequence Alliance i tak dalej, jakby DeepMind wytworzył AlphaFolda i jego predykcję definiowania struktur trzeciorzędowych, tak? Czyli jakby mocno staramy się modyfikować ich podejście i być blisko tego. To jest rzadka sytuacja, czyli rzadko kto tak wchodzi głęboko w sieć innej osoby, ale uważam, że no, dopiero DeepMind pokazał, że to jest możliwe. Mhm. No, mają też dużo większe zasoby, tak? Żeby robić takie rzeczy. Mają nie tylko dużo większe zasoby, ale też mają ambicje i wiarę, że się da. Mhm. To też jest bardzo ważne. I to twoim zdaniem jest najniebezpieczniejsze, tak? W Nie, sensie bardziej taka chodzi mi, mieszanka. nie, że najniebezpieczniejsze, bardziej mi chodzi o to, że my Polacy, to jest, nie lubię tego sformułowania, chciałbym, żebyśmy adresowali ambitne problemy. Mamy kompleksy jako Polacy, zgadzam się z A tym. nie powinniśmy ich mieć. Tak. Okej? Powinniśmy za każdym razem myśleć o problemach jako o tym, że spróbuję, zobaczę, co mogę zrobić, nie chwalę się tym, zacznę, jak wyjdzie, to będę o tym... Zobaczmy, jak daleko tak. możemy dojść. Mhm. Ja też się trochę niekomfortowo czuję, mówiąc tyle o Genotiku, Mhm. jak jesteśmy nadal jeszcze na początku drogi, ale to bardziej forma tego wywiadu. Absolutnie to jest, ja widzę, że ty po prostu zapalasz się, jak o tym mówisz, a to jest tak interesujący temat i zresztą interesujący nie tylko jeżeli chodzi o technologię, ale i biznesowo, bo tak jak mówię, to jest niespotykane, moim zdaniem, żeby startup wchodził z własnym finansowaniem, bootstrapując się na rynek medyczny i to jeszcze rozwiązując tak ambitne problemy. To moim zdaniem to jest unikatowe. Pewnie tak. Zobaczymy, czy nam się uda. Mhm. To jakby... No i jeszcze nie odklaskuję. Na dzień dzisiejszy tak, nie znamy takich niestety projektów w Polsce. Myślę, że z twoim podejściem jest duże prawdopodobieństwo, że to się uda, albo po prostu Zobaczymy. udowodnicie, że Ale tego też się nie da zrobić. Tak? podam przykład na przykład z konferencji SynBioBetu. Teraz byliśmy w maju w San Francisco. Tam gadamy z różnymi ludźmi, bo to między innymi z takim człowiekiem z Niemiec. Nie pamiętam jego imienia. Buduje laboratoria dla niemieckich tam firm. I mówi coś takiego, że w Niemczech to jakby ludzie się przeprowadzają 200 kilometrów, żeby znaleźć laboratorium, w którym mogą pracować. Mhm. W Warszawie w tym momencie są nieużywane laboratoria, na przykład w Cezamadzie, które stoją odłogiem. Okej. I to jest takie przerażające. I to jesteśmy... Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem, nie chcę tego tematu poruszać na tym wywiadzie. Dobra. Okej, ale to są jakby w Stanach masz A to bardzo wiele... polityka wchodzi w to już, czy... Nie chcę się o tym wypowiadać. Dobra. W Stanach masz wiele takich miejsc, w których jakby startupy mogą jakby wynajmować przestrzenie laboratoryjne z benchami, no bo wiadomo, wszystko kosztuje, tak jakby te części, które wam podałem, to jest tylko część, później są SPR-y i tak dalej, wszystkie jakby, SPR-y to jest jedna rzecz, ale wszystkie PCR-y, real-time PCR-y i tak dalej, no każda z tych, jakby ciężko sobie zbudować takie laboratorium, bo wszystkie te maszyny mają swoją cenę, nie wiem, czytniki do płytek takie z mikroskopami konfokalnymi, to są bardzo wysokie kwoty.
jakby chodzi mi o to, że my potrzebujemy w tym jakby myśleć o produktach i o firmach bardziej z perspektywy takiej twardej technologii. I w Polsce jeszcze mamy mało takich startupów i ja chciałbym bardzo zachęcić osoby głęboko technologiczne, żeby myślały nad wytworzeniem produktów, które jakby nie są prostym SaaS-em, który możesz zrobić w przeciągu roku. Wiesz, na tym rynku jest bardzo trudno konkurować w tym momencie. Jest bardzo dużo firm z Indii. Jakby im mniejsza bariera wejścia, tym większa podaż podobnych rozwiązań. Ten rynek martechowy jest w ogóle jego, jakby tam wykres jest takich wręcz chory, ile tych narzędzi różnych firm jest, z którymi to jest bardzo czerwony rynek. Tylko jakby cała siła teraz jest w tych osobach technologicznych, bo to też wypływa trochę z takiego mindsetu, kim chcemy być. Na przykład, kim chcą być młodzi ludzie w Europie? YouTuberami. Dokładnie. A kim chcą być młodzi ludzie w Chinach? Astronautami. Okej? Czyli potrzebujemy myśleć bardziej o tym, że chcemy wrócić do korzeni technologii, chcemy budować rakiety, chcemy się bawić z dziećmi w taką, wiesz, twardą technologię, nawet zabawy ciekłym azotem, rzeczami, jak działają materiały, jak działa chemia, biologia, tak jak być inżynierem, który zrobi robota, który umie ci przynieść kawę, tak? Albo za ile możemy takiego robota teraz kupić najtańszego w Stanach, który będzie w stanie mi przynieść kawę i go oprogramować. I potrzebujemy być bliżej tej technologii, a nie bycie youtuberem, bo YouTube'a z czasem nie będzie, content będzie generowany przez AI. Albo w dużej części, tak? O, wierzysz w to, tak? Oczywiście, że to już. Znaczy, ja rozumiem, że będzie, tak? Tylko pytanie, czy AI będzie potrafił stworzyć taką rozmowę, jak my tu stworzyliśmy. To Lena, którą pozdrawiam, powiedziała, Wydaje mi się, że oczywiście nawet dużo lepiej, Mhm. bo zobacz, mam nadzieję, że korzystasz z GDP4, tak? Tak. Z tej płatnej wersji. Na razie jeszcze nie. Z GPT-4 na razie jeszcze nie korzystałem, z GPT-3 To jest ogromna przepaść. Zupełnie co innego mówisz. Nie, że zupełnie, ale jest ogromna różnica. Bardzo duża różnica jakościowa wypowiedzi między GTP 3,5, z którego korzystasz, a GTP 4. Tam jest inny rodzaj modelu, tam mamy prawdopodobnie Mixture of Experts, to jest dużo większy model i on w swojej wypowiedzi ma dużo bardziej głębokie. I właściwie je zapętlając, my możemy wygenerować rozmowę na takim albo dużo większym poziomie głębi z modelem. Te modele w ogóle zmieniają... Znaczy, ja w to wierzę, nie? Że będzie tak, że właśnie AI będzie rozmawiał z AI-em i będzie generował rozmowę, nie wiem, wygeneruj mi rozmowę Einsteina z jakimś innym naukowcem, żeby popolemizowali. Poprowadzić rozmowę ze mną na jakiś temat na tym poziomie, na którym ja jestem. Na przykład, tak. I to czyli jest, mówiąc, tak. Ja jestem, mam na myśli jako przysłowiowy użytkownik. Tak. Totalnie się zgadzam, z tym, że nie wiem, czy ludzie są gotowi na taki content, w sensie, czy on zastąpi cały taki content. Tak myślisz? Takie jest twoje odczucie? Nie, że cały content, ale contentu jest teraz generowane potężnie dużej ilości. Tak. Ja już wykorzystuję czasami narzędzia do skracania, do sumaryzacji filmów. Ciężko mi oglądać wszystkie materiały, które są. Uważam, że znaczy, to zawsze to zależy, tak? No bo TikTok to jest stricte wpływ na dopaminę. Tak? Czy to jest po prostu narkotyk? Tylko narkotyk, no, który generuje dopaminę. Tak. Jest to samo, co oglądanie przysłowiowych pornoli na Pornhubie. Po prostu stricte dopamina. Heroina po prostu. Dokładnie, i nic więcej. Może amfetamina bardziej. Na YouTubie i zachęcam do tego, żeby wszystkie dzieci odciąć od TikToka, tak? Bo to jest rozwala nasz umysł. Albo w ogóle nie zaczynać z nimi TikToka, a nie odcinać. Żeby to zrobić, ja polecam dorosłym ludziom zrobić pewien eksperyment. Eksperyment polega na tym, że zanim zaczniecie pracę danego dnia rano, odpalcie, ja nie mam TikToka już od jakby wielu lat, nawet kiedyś eksperymentowałem z nim, żeby zrozumieć, jak on działa, ale odpalcie sobie YouTube Shortsy albo jakieś inne takie wpływające na dopaminę, na środki dopaminowe filmy. Oglądajcie te filmy przez 2 godziny rano, a później spróbujcie coś zrobić. O Jezu. A potem spróbujcie usiąść do pracy. Po 2 godzinach scrollowania telefonu, tak?
lub TikToka. Na przykład na TikToku bardzo szybko, jak nie wiem, jesteś mężczyzną i spodoba ci się jakiś filmik jakiejś ładnej dziewczyny, no to od razu bardzo szybko ci się pokazują same Tak. ładne dziewczyny, tak? I spróbujcie po takich głupich filmikach, po 2 godzinach ich oglądania, skupić się na jakimkolwiek zajęciu umysłowym, typu wypełnieniu formularza do urzędu skarbowego, albo, To się może nie udać. albo czymkolwiek, co wymaga po prostu pewnego skupienia i zobaczcie, jak wam pójdzie. I to pokazuje, jak negatywny wpływ na nasze życie mają aplikacje, które nas uzależniają od dopaminy. Czyli wszystkie TikToki, Shortsy, Tindery i wszystko inne, co generuje ten loop dopaminowy. Instagram również na tym poziomie działa. I prawdopodobnie to również jest przyczyną tak wielu problemów młodych ludzi, z tożsamością, z byciem sobą, z depresją. I tak dalej. depresją spowodowanych przez to, czym my ich karmimy. To jest tak, jakbyśmy, możemy sobie to porównać do sytuacji, w której żywimy się tylko w żabce słodyczami, które tam są. Tak? I nie będziemy zdrowym człowiekiem, po prostu jedząc sam shit, który ma w większości prosty cukier. Inaczej się czujemy, jak weźmiemy sobie nawet, nie wiem, czasami dietę pudełkową, czy jakieś takie rzeczy, że mamy dobre jedzenie, które długo uwalnia zdrowe węglowodany, mamy inne samopoczucie. I a propos kontentu, bo od tego zaczęliśmy, to wysokojakościowy content, którego jest już coraz więcej, zawsze będzie miał pewne wyzwania, żeby się przebić, tak? No bo oglądamy tych najlepszych, typu Hubermanów i tak dalej. Tak. Więc kibicuję Szymonie, ale to nigdy nie będzie proste. Zgadzam się jak najbardziej. Tylko że akurat w Polsce jest mała konkurencja, moim zdaniem. No, Polska to jest mały rynek, musisz wyjść z tej bańki i myśleć, we can switch to English. Tak. I myślałem nawet o tym, że rzeczywiście nie będzie się dało przebić pewnego sufitu, bo trzeba będzie iść globalnie, rzeczywiście. Ale ten temat, chciałem go poruszyć tutaj na tym filmie, żebyśmy byli tego świadomi, że uzależnienie od dopaminy, na przykład ja miałem takie zajęcia z Moniką Dębicką, która tam pracowała dużo z ludźmi z Google'a, która mnie uczyła technik oddechowych. Tego, jak siedzieć, jak oddychać, sobie takich ćwiczeń, żeby się po prostu uspokoić, bo jestem cholerykiem. I jak takie techniki oddechowe wpływają w ogóle na to, że po 25 minutach po prostu różnych takich podstawowych oddechów i takiego siedzenia w ciszy, co można nazwać medytacją jakby i tak dalej, jakby jak bardzo nasz umysł odpoczywa po tym czasie i jest w stanie inaczej funkcjonować. I dlatego uważam, że zbrodnią, którą my robimy młodym ludziom i czasami samym sobie, jest korzystanie z rzeczy, które nas uzależniają i wpływają bardzo mocno na ośrodek dopaminy. Jest świetny materiał Hubermana na ten temat, w jaki sposób się kiedyś pracowało, że samo rozpoczęcie pracy i kontynuowanie pracy podnosi poziom dopaminy do takiego poziomu, że czujemy satysfakcję z tego, bez potrzeby posiadania bodźców. Ja to gdzieś tam w komentarzu pod tym filmem wstawię, dzieliłem się tym filmem też całym z userem. Super, w ogóle podlinkujemy wszystkie materiały, o których mówisz, wrzucimy też do newslettera uporządkowane rzeczy dla ludzi, bo mamy taki newsletter, który ma taką zasadę, że będzie zawsze za darmo i będzie miał maksymalnie dużo wartości razem z notatkami i tak dalej z odcinków, więc... Tutaj też jest bardzo ciekawy model nas, ludzi, psychiczny, że my często nie szanujemy tego, co jest za darmo. Tak, to jest, oczywiście, to takie creepy, nawet to widzę sam po sobie, że jak zapłacisz za jakiś newsletter 100 zł miesięcznie, to inaczej go postrzegasz. Tak, totalnie. I jest wartościowszy i tak jest dalej. wartościowszy, a niekoniecznie musi być. Długo o tym myślałem, ale... To jest bardzo przykre, jak działa nasz umysł. Tak, Kahneman też o tym pisze. Ale jednak bardziej mnie przekonuje to, że po prostu chcę naprawdę dać nawet tym, których naprawdę nie stać na to, nie? Oczywiście.
oczywiście. Ale 100% się zgadzam. Ale znaczy, wydaje mi się, że czasami chyba lepiej zrobić coś takiego, że hej, tu jest płatne, 100 zł za odsłonę i jeżeli nie masz na to środków, napisz do mnie, powiedz jakby tam, wypełnij ten formularz, dam ci A dostęp to za może darmo, być dobre, no. tylko i wyłącznie po to, żeby ta osoba bardziej to szanowała i czuła też taki respekt do tych. To mi się przypomina twórca Minecrafta. Nie wiem, czy kojarzysz. To jest Kojarzę człowieka, kojarzę grę, ale To jest dosyć bogaty człowiek. To jest chyba miliarder w tym momencie dolarowy. I on mówił, że słuchajcie, moim celem było dostarczenie rozrywki. Jak cię nie stać, to ściągnij pirata. Olewam to. Nie zależy mi na kasie, tak? jasne, tak. I takie podejście właśnie, tak jak mówisz, podobne. No. Tak. Jeżeli ktoś się interesuje Minecraftem i myśli o sieciach głębokiego uczenia, co w tym będzie, to polecam na przykład paper Voyager 1. To jest Voyager, wpiszę sobie Minecraft i jest coraz więcej podejść, w których my automatyzujemy grę w Minecrafcie. Okay? Włącznie z odkrywaniem wszystkich umiejętności, z odkrywaniem, z umiejętnością nauczenia się, jak korzystać z różnych narzędzi, z szybkością dochodzenia do tych mieczy. Czy ja Minecrafta znam nie z perspektywy, nie mam dzieci, nie gram z nimi w Minecrafta, ale z perspektywy tego, że Minecraft jest środowiskiem, które jest zbliżone do środowiska rzeczywistego i sieci neuronowe, czy głębokie uczenie w pewien sposób zapętlone, wykorzystując do tego również GPT, jest w stanie poruszać się i odkrywać i budować bazę umiejętności, skilli, z których korzysta. Czy to jest czy to są takie podwaliny do tego, żeby stworzyć taką prawdziwą AI, w sensie, jeżeli chodzi Mówisz o AGI. jednostkę? General Możliwe. Intelligence, tak. Tak. Tak, oczywiście, bo wiesz, wszystko zależy od tego, jak postrzegamy generalną inteligencję. Ona nie będzie jeszcze, w mojej opinii, tak dobra jak my, bo my w naszym mózgu mamy coś takiego dziwnego, co powoduje, że dzieci są one-shot learning, czyli my się uczymy na jednym przykładzie, to jest wielokrotnie udowodnione, że bardzo długo, że dzieci się uczą na one-shot, później to są two-shot, three-shot, czyli 2 czy 3 przykłady już nas uczą pewnych rzeczy i małe dzieci, jak zobaczą raz koncept ducha, bardzo dużo czasu spędziłem nad próbą budowy rozwiązań pod jeden z najtrudniejszych konkursów na świecie, na Kaggle. Konkurs się stworzył go François Cholet, który jest też twórcą takiej biblioteki Keras i napisał taki paper The Measure the Intelligence. Spędziłem na tym 400 godzin, nie pamiętam nazwy konkursu, w ARC, Abstract Reasoning Corpus. Jest to system, który pokazuje, że nasze sieci neuronowe obecnie nie są w stanie na bazie 2 przykładów wyłapać patternu przekształceń. To jest trochę połączone z tablicami Mavena. Tablice Mavena to są testy, w których na przykład robimy testy do Mensy. Jak idziesz do Mensy, próbujesz się dostać, no to na dzień dobry masz robione pewne testy, które w pewnej części, testy na IQ, bazują na szybkości rozwiązywania tak zwanych testów Mavena. Te testy nie są to testy Mavenowe, ARC, tylko są to testy takich przekształceń, takich kolorowych bloczków. Tutaj też zalinkujemy, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że a propos AGI, którym też jak wielu z nas staram się mocno interesować, w jaki sposób właśnie ten duality of mind działa, to te sieci neuronowe nie muszą być tak dobre i tak szybkie jak my, ale wystarczy, że będą umiały korzystać z różnych narzędzi i będą nam pomagały realizować pewne procesy i w sposób werbalny odpowiadały na pytania. Na przykład, hej, jakie miałem wyniki wczorajszego eksperymentu a propos tego i tego białka z tym, co robiliśmy 3 miesiące temu? Jaka była średnia wtedy dla tego konkretnego parametru na przykład? Jakie podawaliśmy wtedy stężenie tego buforu, jako przykład podaję. I system uczy się obsługiwać narzędzia w postaci baz danych i odpowiadać na to pytanie, dostarczając odpowiedź. Ok, wtedy średnia była taka, wczoraj twoja wartość była taka, więc różnica między tym wynosi tyle i tyle. I teraz dlaczego to mówię? Dlatego, że to jest takie małe AGI, które dla ciebie jest narzędziem korzystającym z wszystkich innych narzędzi.
Zarezerwuj mi jutro wizytę na odkamienienie zębów w firmie X. Umów mnie do fryzjera bezpośrednio. Znajdź mi szkołę dla dziecka albo czy to, czy tamto. To bardzo przyspieszy nasz proces decyzyjny i interakcji ze światem. Czyli czymś innym jest AGI, które my sobie wyobrażamy jako takiego Boga, który rozwiązuje wszystkie problemy, a czymś innym jest takie małe AGI, z którym my rozmawiamy i niczym w Odysei Kosmicznej, jak gdzie był HAL, tak, jakby realizuje dla nas różne procesy. Czy tak jak ja osobiście uwielbiam książki Stanisława Lema i szalenie polecam, nie tylko tam te główne jak Solaris czy Niezwyciężonego, ale polecam na przykład Golema XIV. Jest to znakomita książka, którą ja kocham i jest na audiotece dostępna, znakomite nagranie na temat tego, jak wygląda komputer, przyszłości, który jest takim AGI, czyli jest bardziej inteligentny od nas. I Stanisław znakomicie jakby obrazuje, jak duży problem społeczeństwo posiada z tą 14 generacją golemów, które jakby zamknięte w klatkach prześcigają mocą postrzeganie innych osób, a performance tego superkomputera był mierzony na bazie ilości energii, którą w danym momencie konsumował na wyplucie odpowiedzi dla ciebie. Teraz to bardzo mocno spłycam, więc nie będę spoilował. Jest to znakomite doświadczenie dla duszy, przesłuchanie tej książki, ale a propos tego jakby sfery AGI, tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby zautomatyzować te czynności, które są taką drobną inteligencją, niestety włącznie z elementami robotycznymi, czyli w naszych, tak jak wiecie, że Tesla produkuje już własne roboty humanoidalne, jest coraz więcej takich startupów, więc nasz świat będzie polegał tak, że bardzo duży odsetek prostych zadań nie wymagających IQ 140, tylko już na poziomie IQ 80 będzie automatyzowany, co będzie generowało, ogromne tarcia w społeczeństwie, bo Stanowiska pracy będą odbierane. Bo stanowiska pracy, które pamiętajcie, że IQ to jest jakby definicja, inteligencja to jest definicja szybkości dostosowywania się do zmieniających się warunków otoczenia. Czyli jeżeli ktoś ma na przykład 150 czy 160, to znaczy, że jest osoba, która ma 40. Tak, 100 to jest średnia. Dobra, masz rację, nie patrzyłem w ten sposób. I to znaczy, że jest duża część społeczeństwa, która niestety nie jest obdarzona tak jak wielu z nas wyższymi wartościami i my jako ludzie powinniśmy również zadbać o te osoby, a nie tylko tłumaczyć, że to jest ich problem. Bo nasze roboty będą automatyzowały te prace, które nie wymagają tak dokładnych kompetencji, włącznie z pracami manualnymi. To się jeszcze wydaje abstrakcyjne, ale jak zobaczycie te wszystkie nowe podejścia robotyczne, na przykład RT1 z Google'a, czy Robocat z Google'a, to są już sieci, które też wyszły kilka miesięcy temu, które potrafią na modelach, na ramionach sześciosiowych realizować procesy nalewania cieczy, krojenia marchewki. To wszystko będzie realizowane bez podania precyzyjnych ruchów, tylko że sieć sama na bazie obrazu ogląda, powtarza i próbuje zrealizować dany proces i rozumie, kiedy jest sukces, kiedy nie. To tego typu architektura jakby zrewolucjonizuje naszą pracę i to jest takie małe AGI. Te duże AGI, które samo wymyśla i samo decyduje, jakie kolejne eksperymenty ma popełniać, tak samo będzie. Tylko to jest teraz ultra szybka rewolucja. Więc będzie się liczyło. To będzie chyba wykładnicze, nie? Tak, będzie się liczyło tylko to, kto ma wystarczająco danych i mocy obliczeniowej. Też mi się tak wydaje. Ta wizja z Ja, Robot, ona jest bliska, nie? Kojarzysz film z Willem Smithem, gdzie rzeczywiście... Tak, wiesz, ten robot w Ja, Robot miał jedną rzecz, której my jeszcze nie mamy, to bardzo dobry hardware.
Tak. My tak. jeszcze nie mamy takiego hardware'u, te nasze silniki. Ale to jest chyba kwestia łatwiejsza, tak mi się wydaje, Czy ja nie? wiem? No to jest, wiesz, no pozwól mi jakby, Znaczy, z daj drugiej mi strony- 6-osiowego robota, którego mogę teraz kupić za 100 000 złotych, który no, nie ma na rynku. Najprostszy jakby koszty tych budowy tych robotów są tak gigantyczne na dzień dzisiejszy. Tak, tylko że te koszty zawsze były takie, że jak już mamy ten model, który działa, no to są naprawdę lata, a nie dekady, żeby zmniejszyć No tak, ale zobacz te sobie na koszty przykład produkcyjne, na samochody. Samochód jest tutaj przykładem. moim zobacz sobie zdaniem. na Boston Dynamics. Oni właśnie o nich myślę. tego spota, którego mają, spot to jest ten robocik, taki ten pies, Mhm. który chodzi. Jest bardzo wiele chińskich firm, które ma też Tak. już tańsze odpowiedniki, bardzo fajnie działające. Są już nawet na Thingivercie wersje, że możesz sobie wydrukować swoją i są, Tak, no są te ludzie, spoty, którzy robią w domu. tak, nie? te spoty już nawet w Polsce są, to nie jest żaden problem. Mhm. Ale Atlas jest już robiony w pewnej części na hydraulice. Atlas to jest ten robot, który tańczy do tych Tak. piosenek Salta robi. Did You Love Me i tak dalej, Tak. czy jakoś tak. I Salta robi i to jest robot, który jakby jest bardzo skomplikowany technologicznie do zbudowania z perspektywy przełożenia energii w różnych kierunkach i dlatego postawiono na hydraulikę, żeby mieć jakby większą swobodę technicznego działania. Ja też myślę, że to jest trudne, ale tak jak mówię, patrząc z doświadczenia na to, co się stało z samochodami, wydaje mi się, że to będzie... No jeszcze się nie stało, no wiesz, no Tesla Model 3 radzi sobie tak fatalnie na polskich drogach, że to jest aż porażka. Myślę bardziej o tym, o czasach, kiedy jeździliśmy na koniach, a czasach dzisiejszych. Okej, no bo na przykład jak jeździsz Waymo w Stanach, no to Waymo w San Francisco działa całkiem sprawnie. Waymo to jest firma, która należy do Google, kto nie wie, mają to własne samochody i to działa spoko, ale nadal jest dużo zdjęć w San Francisco, gdzie te samochody stoją wszystkie na tym skrzyżowaniu, jest skrzyżowanie zablokowane, więc jakby nie wiedzą, co zrobić. nasze postrzeganie tego, ile mocy obliczeniowej Google w to włożył, czy Tesla, że jeszcze się tego nie udało do końca dokończyć, FSB w Tesli, no jest takie, ja bardzo kibicuję Bo Horsowi i ja Komie. myślałem, że bardziej to dzisiaj chodzi trochę o prawo, a jednak mówisz, że o Nie, no w San technologię Francisco już prawo już jest Mhm. dostosowane, możesz jakby jeździć, jechałem samochodem autonomicznym bez kierowcy w całości, więc Waymo możesz wsiąść, zamówić i tak dalej. Kiedyś w ogóle chciałem się dostać, w zeszłym roku chciałem się dostać na parking, gdzie te samochody stoją. W San Francisco to tam mnie pogonili, ale no super to wygląda. No to ciekawe. Ja sobie wyobrażam trochę, że właśnie będzie jak Wierobot, że te parkingi będą piętrowe, te samochody będą gdzieś ale umieszczane. skupmy się na czymś innym z naszej perspektywy. Skupmy się na przykład na Komie. Nie wiem, czy kojarzysz Koma AI. Zobaczcie sobie George'a Hortza, którego też nawet teraz Elon zatrudniał częściowo. On stworzył mały system, który montujesz pod lusterkiem, który automatycznie ci kieruje samochodem na bazie jednej kamery. Oczywiście tam zmienia linię, utrzymuje kierunek poruszania się. Ja tego systemu nie kupowałem, ale ta Koma żyje, funkcjonuje, mają własny klaster i wszystko zrobił startup. Wow, a no to jest rzeczywiście rewolucja, bo upgrade'ujesz swój samochód, a nie musisz kupować nowy. Tak, rzeczywiście to jest bardzo prymitywne, bo masz tylko tam chyba jedną kamerę, nie masz tak jak w Tesli tych 8 kamer, plus to jest małe urządzenie Tesla. Tesla ma tą przewagę, że montuje własne procesory zdublowane, gdzie Samsung im wytwarza ich procesory, które wykonują mnożenie macierzy i tak dalej. To jest duża moc obliczeniowa, a samochody elektryczne mają tą wadę, że my chcemy, żeby przejeżdżały 600 km, a przez to muszą zużywać mało energii. Czyli trzeba zamontować, największe wyzwaniem jest jak zamontować moc obliczeniową, która jest skondensowana, tania i na tyle potężna, żeby kierować tym samochodem. Bo nie byłoby problemu, gdyby tym samochodem sterowało 25 kart graficznych, ale nie mamy takiej przestrzeni, żeby to wszystko spakować. Czyli mamy ograniczoną ilość decyzji i inferencji, które możemy podjąć na samochodzie z uwagi na to, że musimy utrzymać te
160 watogodzin na kilometr, tak? Mhm. Czyli 16 kW albo 20 kW na 100 To kilometrów. wydają się dwa rozwiązania. Albo ulepszać algorytmy, żeby były mniej paliwożerne, albo na przykład podłączyć samochód do chmury, żeby obliczenia nie działy się w Samochody samochodzie. do chmury jest bardzo trudne z uwagi na to, że masz bardzo dużą ilość danych, które masz transferowanych, więc Mhm. to odpada. Przynajmniej na obecnym etapie nie spotkałem takiego podejścia, a Może po to Elon buduje sieć internetową. on buduje sieć internetową. No, w sensie swoje satelitarną sieć. Bo on buduje sieć satelitarną, bo to jest idealne rozwiązanie. Każdy może mieć dostęp do internetu w każdym miejscu, Tak. No. wysokiej prędkości. No i pewnie jak wiesz, wchodzą już wysyłanie wiadomości tekstowych, a w przyszłości głosowych z poziomu twojego telefonu. Mhm. Więc to będzie jeden generalny ECP, który będzie dawał cały transfer. No, wizjoner, nie? Tak. Budujący dużą rzecz. Grzegorz, kurczę, mega dużo tematów. Bardzo świetnie mi się z tobą rozmawia. Chciałem trochę porozmawiać o twoim właśnie jeszcze podejściu do pracy, o podejściu do wzrostu, trochę pracoholizmie i takim podejściu dzisiaj gloryfikowaniu tego, żebyśmy raczej odpoczywali, bo jest coś takiego, że ludzie zaczynają mówić już nawet nie o work-life balance, tylko life-work balance, że idzie to w taką stronę, że rzeczywiście Europa staje się wygodna. Lewacka taka. Tak, trochę tak, no. No. I wszyscy myślą sobie o tym, okej, pracujmy po to, albo bądźmy przedsiębiorcami po to, żeby nie musieć tego robić, żeby właśnie się skoszować, żeby odpoczywać. To raczej nie ma sensu. Pytanie, co z twojej perspektywy, jak ty w ogóle na to patrzysz, na ten temat? W ogóle Otwarte pytanie, no. przepraszam za to powiedzenie lewacka, bo to niekoniecznie było dobre sformułowanie. Tak, mogło być niefortunne. Tak, mogło być niefortunne, więc przepraszam za to. Na pewno z czasem, w mojej opinii, w przeciągu mojego życia czeka nas rewolucja, że nie będzie pracy. Mhm. To jest pewne. Zgadzam się. Więc przynajmniej w mojej głowie. Okay? Jakby zautomatyzujemy wszystko, jakby nie tylko produkcję jedzenia, ale produkcję wszystkich produktów i świadczenie wszystkich usług. Więc praca sama w sobie nie będzie potrzebna. Jak to zostanie rozwiązane społecznie, nie wiem. A propos twojego pytania. Ja wierzę, że żeby szybko biegać, muszę biegać. Czyli żeby rozwijać swój mózg, to muszę mieć aktywność. W zeszły weekend widziałem się z babcią, może dzisiaj też się będę z nią widział. Mieszka pod Cieszynem, teraz tam jadę, która ma 90 lat. W zeszłym roku, przez cały czas pracuje. W zeszłym roku sobie tam miał jakiś wypadek w górach, bo za szybko chciała chodzić tam z wujkiem, w 90 lat. W górach. W ogóle w Wiśle, tak dokładniej. W Wiśle, bo oni tam spacerują po Wiśle, po tych takich otoczeniach. I dlaczego babcia tam przez cały czas w Kaczycach pracuje? I pomagając mojemu wujkowi tam utrzymać sobie probostwo. I dlaczego to mówię? Dlatego, że ona się trzyma przy takim zdrowiu, dlatego, że pracuje. Wielu profesorów, których obserwuję, oni są mentalnie na super poziomie, dlatego, że myślą. I jeżeli my będziemy w ciągu dnia spędzali czas na oglądaniu Netflixa, to przez pierwszą godzinę to daje jakąś przyjemność. Ale później nas tylko męczy, bo nie mamy tej aktywności i czujemy się z tym słabo. Jedną z większych przyjemności, którą w mojej opinii daje życie, to jest sytuacja, w której mamy dobrze zrobioną pracę, z której jesteśmy nie tylko my dumni, ale też osoby, z którymi to robiliśmy. Więc ja osobiście życzę nam wszystkim, żebyśmy mogli mieć zajęcie, bo nasz umysł i nasze ciało tego potrzebuje, żeby być w dobrej formie. Więc odpowiadając na twoje pytanie, w mojej opinii potrzebujemy stymulacji i ciągłej pracy, żebyśmy mogli spokojnie żyć i być przy tym szczęśliwi. Mhm. Ty wierzysz w to, że jeżeli zabierzemy ludziom
potrzebę pracy dla pieniędzy i na przykład zapewnimy wszystkim, nie wiem, dochód podstawowy i tak dalej i nie będzie takiej fizycznej potrzeby, żeby pracować, czy ludzie wtedy, twoim zdaniem, naturalnie ze swojej potrzeby, chęci tworzenia, rozwoju zaczną tworzyć, rozwijać projekty, czy usiądą na kanapie i umrą? Nie wiem, to jest ciekawy eksperyment psychologiczny. Miałem przyjemność czytać kilka książek na temat w ogóle całego eksperymentu więźnia, paradoks czasu i tak dalej. Nie wiem. Wydaje mi się, że ten eksperyment ze szczurami, który był robiony, to wszystko czas pokaże. Nie mam o tym temat kompetencji, żeby się opowiadać. Moje odczucie jest takie, że ja sam się czuję lepiej i osoby, które znam, kiedy nad czymś pracujemy, to może być sport. To może być nauczenie się napisania własnej książki. To może być praca z dzieckiem nad tym, że uczę dzieciaka programować. Ale jestem zajęty pewnym zadaniem, z którego widzę efekty. Więc odpowiadając na twoje pytanie, w mojej opinii praca jest potrzebna, żebyśmy się rozwijali. Czy mimo tego, że tyle pracujesz i nie czujesz się wypalony, czy może czujesz, to właśnie dlatego, że masz jakiś cel, czujesz, że to jest właśnie rozwiązaniem tego, żeby nie wpadać w wypalenie? Że dopóki masz cel i w niego wierzysz i do niego dążysz, to nie będziesz wypalony, a jak on znika, to wtedy pojawia się wypalenie? Trudno mi to tak powiedzieć. Wydaje mi się, że po pierwsze, ja tak mam od zawsze, więc jest troszkę inaczej. Jakby mój organizm się dostosował do takiej bardzo mocnej optymalizacji czasu pracy po to, żeby móc jak najwięcej czasu spędzić nad myśleniem. I teraz, czym jest praca? Bo praca nie jest tylko sytuacją, w której ty siedzisz i kodujesz. Pracujesz wtedy, kiedy leżysz z zamkniętymi oczami na sofie, bo twoje oczy już nie mogą patrzeć na monitor i układasz sobie w myśli cały eksperyment, jakby to, co chcesz zrobić jutro. To też jest praca. Czyli jakby mentalnie dążysz do zrealizowania pewnego zadania. Więc wydaje mi się, że to, co trzyma nas w formie, to niestety są sukcesy. Czyli taka sytuacja, że jak mamy coś, co się nam troszkę uda, to mamy trochę wiatru w żagle. I to jakby to jest cały ten proces, jak działa nasz organizm, żeby się nie poddać przy tym, co nie wychodzi. Ja lubię czuć efekty tego, co robię i chciałbym na starość mieć takie poczucie, że wykorzystałem każde 5 minut tego, czym mnie obdarzyła natura i wykorzystałem to dobrze i to zlewarowałem, a nie jakby to powiedzieć hedonistycznie korzystając z życia, bo to jest bardzo łatwe, tak? Bardzo łatwo wpaść w taką pułapkę jakby życia, w którym mamy bardzo dużo przyjemności. I teraz najtrudniejszą rzeczą jest odmówić tym przyjemnościom i wybrać swoją własną ścieżkę. A często myślisz o śmierci? Nie. Nie? Nie. Okej, dobra, bo zauważyłem, że sporo ludzi, którzy właśnie są nastawieni na duże cele, mają mocno właśnie przemyślane i często myślą o tym przemijaniu, o tym, że no kurczę, kiedyś umrzemy, więc fajnie by było coś zrobić ze sobą. Może nie tak, że kiedyś umrzemy, a bardziej czas mija szybciej, niż się tego spodziewamy. I myślę o tym w tym wymiarze, że tego czasu jest naprawdę mniej, niż nam się wydaje, żeby zrobić coś ciekawego. I za każdym razem się śpieszę. Może nie zawsze, ale w myśleniu, ale jakby wszystkie osoby, które mnie znają mnie, że jestem przez cały czas w takim pośpiechu, co jest negatywne. Ja nie polecam takiego działania, muszę się tego jakby wyzbyć, ale non-stop nam na wszystko brakuje czasu.
na wszystko to, co chcielibyśmy zrobić. I jest non-stop takie albo ucinanie zadań, najważniejsze, czego nie trzeba robić. Czyli jak to zrobić, żeby z tej to-do listy wyrzucić te rzeczy w ogóle, tak? Czy możemy tego w ogóle nie robić? To jest najważniejsze pytanie, które musimy sobie zadawać. Czy to jest na pewno ważne? Bo później na koniec dnia część z nas zaczyna pracę od rzeczy, które są najprostsze i łatwe do zrobienia, ale które niekoniecznie mają impact na to, co chcemy finalnie zrobić. O, impact, to jest ważne. A zamiast zacząć, tak jak to Brian Tracy mówi w swojej książce Zjedz tą żabę, od tego najgorszego, najbardziej ohydnego zadania, którego nikt nie chce zrobić, a wewnątrz czujemy, że wszystko nas od niego oddala. Tak. No nie, to jakby... Posprzątam kuchnię jeszcze, zanim to zrobię. Tak. Zanim zrobię to, co jest najgorsze. Najczęściej, jakby z moich obserwacji, im bardziej niewygodna rzecz, którą muszę zrobić w firmie, tym znaczy to tyle, albo w firmie jakimkolwiek rzeczy, tym znaczy, że to jest to, co jest mi bardziej potrzebne w tym momencie. Jest ważne. Tak. Super. A potem wszystko inne jest łatwiejsze. To się łatwo teraz mówi, ale... Tak. No tak. No, ale w ogóle wydaje mi się, że ta równowaga taka, że mamy dopaminę, to powinniśmy robić coś pozornie dopaminowego, ale dającego dopaminę, to ta huśtawka, ona się wyrównuje. Im więcej, tak jak mówiłeś, te 2 godziny TikToka spuszczają tak nisko tą huśtawkę, bo to jest jednak huśtawka, że musiałbyś bardzo dużo nadrobić spokoju odwykiem albo bólu. Korzystałeś kiedykolwiek z urządzeń do mierzenia ilości glukozy we krwi w czasie rzeczywistym? Nie, właśnie nie, ale sporo ludzi poleca ich. To to nie jest tanie, kosztuje tam 400 zł chyba na 2 tygodnie. Jestem Przyczepiasz to tutaj i jakby widzisz dokładnie, co się dzieje w twoim organizmie, jak zjesz jakiegoś batona. No generalnie masz skok ogromny. I ja byłem uzależniony zawsze od słodyczy i jadłem tych słodyczy bardzo dużo, wiele czekolad i tak dalej. I to jakby człowiek widzi, że wtedy, kiedy jest głodny, to właśnie masz takie uczucie, kiedy jest ogromny spadek. I wydaje mi się, że podobna sytuacja, nie wiem, nie umiem mierzyć ilości dopaminy, może być z dopaminą. Więc jeśli na przykład zacznę dzień rano, wstając sobie o 6, usiądę przed komputerem w ciszy i w spokoju i po prostu pierwsze, co zrobię, to od razu zacznę pracować nad zadaniami. Albo, nie wiem, przeglądać maile, odpisywać na maile, jakby rzeczy, które są związane z pracą, a nie, że wejdę na YouTube i oglądam jakieś filmiki o AI, które ktoś tam nagrał, jakichś nowych... Chodzi o to, żeby to nie były rzeczy, które nam dają taki duży bodziec, tylko zaczynamy od tych trudniejszych. To wtedy po tym ten początek dnia nastawia nas tak nadal niewygodnie. To jest tak jakby, nie wiem, chodzić po rzece w górach bez butów, wiesz, to jest takie niewygodne, ale generalnie po tym dalsze chodzenie po górach jest już mniej niewygodne niż przed chwilą, tak? Tak, totalnie rozumiem. I jakby przyzwyczajenie się do takiego stanu braku wygody powoduje, że możemy bardziej skutecznie realizować to, co jest niezbędne. Poza tym tam też jest ta dopamina, tylko ona jest lepsza. No właśnie o tym mówi Huberman, tak? O tym, że ta dopamina jakby wydziela się, jakby, że jeżeli rzemieślnik naprawia buty, to nie ma wielkiej dopaminy ogromnej na początku naprawienia tych butów. Chyba nawet ten use case Huberman albo ktoś inny poruszył. Tylko ta dopamina wzrasta systematycznie w trakcie naprawiania tych butów. I to jest taka sama praca do wykonania, jaką my wykonujemy w trakcie programowania. To jest po prostu tak samo naprawienie jakiegoś kodu czy rzeczy. I chodzi o to, że jeżeli my zaczniemy i to kontynuujemy, to nasz organizm się tak stabilizuje i dzięki temu czujemy taką długoterminową satysfakcję, a ten poziom dopaminy nie jest tak wysoki, ale jest równy. Tak, bo o tą równość chodzi. Tak samo próbowałem rzucić kawę przez jakiś czas i po to właśnie, żeby było równo. Znowu do niej wróciłem, bo kawa jest spoko, ale no zresztą ty pewnie wiesz, pracując tyle czasu, że przerabiamy kawę na coś, jesteśmy maszynami, które przerabiają kawę na pomysły. Tak. No też chyba wiele osób ma z tym problem za dużo kawy.
Grzegorz, powiedziałeś, będziemy powoli kończyć, powiedziałeś coś takiego, w sensie ja to wyczytałem gdzieś, taki twój cytat, że na moje szczęście zbankrutowałem, dzięki czemu odbyłem najcenniejszą i najbardziej bolesną lekcję swojego życia. Wtedy bardzo wiele osób mi pomogło. Tak powstał cały projekt. Tutaj w domyśle chodziło o ten Civil Hub. I teraz pytanie, dlaczego uznajesz, że na szczęście zbankrutowałeś? Bo ja się z tym Bo bardzo... byłem zbyt pewny siebie wtedy. Mhm. Bo byłem gówniarzem, który myślał, że robiąc 2 inne projekty przed 19 rokiem życia, coś tam wie i że jakoś sobie będzie jakby sprowadziło mnie to po prostu na ziemię. Mhm. I dlatego. Czyli zmieniło też mój sposób postrzegania. To była dla mnie bardzo cenna i trudna lekcja życia, której można by napisać całą, myślę, że książkę. Osoby, które wiedzą, to wiedzą. To po prostu to było trudne bankructwo, bo to no, dużo rzeczy się działo wokoło, tak powiem. Przynajmniej ja to bardzo mocno przeżyłem. I dlatego uważam, że to zmieniło moje postrzeganie do pracy i do tego, że mogę jeszcze raz, może się taka sytuacja wydarzyć, że mi projekt zbankrutuje, albo firma, albo zamknę jakiś projekt. Na pewno tak będzie, bo to jest wszystko objęte ryzykiem potężnym. Ale moje postrzeganie świata nie powinno już tak bardzo jakby... Chodzi o to, że część ludzi, część z nas buduje firmy, żeby udowodnić coś sobie. Widzę twoje kiwanie głową. Tak, i Tak. już To jest- rozmawialiśmy o tym i to właśnie jest, na tym podcaście. Masz totalnie rację. To z jednej strony jest silną motywacją dla nas, Mhm. co jest super, ale z drugiej strony jest ogromnym ryzykiem, że jeżeli ten projekt nie idzie, to nasza pewność siebie jest zrujnowana. I to, czego życzę wam wszystkim, to takiego myślenia, że nigdy bankructwo projektu nie jest powiązane z nami jako z osobą, a za każdym razem, kiedy nam się nie uda i jest ciężko, to jesteśmy dużo silniejsi. Ja na przykład dużo bardziej chciałbym pracować z osobą, której 2 projekty nie wyszły. Ja nawet mam teraz takiego chłopaka, pozdrowienia dla Jacka, który mówi, że tam 3 projekty położyli i tłumaczył, dlaczego 3 projekty, w których były startupy, się wyłożyły, jakie były tego powody i że jakby czasami ludzie podchodzą do tego z takim brakiem pewności siebie, no ale że już zobacz, 3 projekty nie wyszły, to nam nie wyszło, to nam nie wyszło, to nam nie wyszło. A ja wychodzę z takiego założenia, że to często jest ogromna wartość, bo ktoś nabył doświadczenie oraz wyciągnął z niego wnioski, żeby tych samych błędów już nie popełniać, więc potem jesteśmy dużo silniejsi. Ale żeby tak było, to musimy podjąć akcję. I ta akcja jest bardzo ważna, więc żeby działać. Więc Krystian Ficek, z którym rozmawialiśmy tutaj na podcaście, ma to jako jedna z wytycznych przy zatrudnianiu ludzi, że muszą coś położyć, jak ich zatrudnia w marketingu, że muszą być takimi solwerami. To znaczy, trudno takie osoby znaleźć. To Łatwo to powiedzieć, że hej, szukamy takiej osoby, że muszą. No, po prostu. Lepiej mieć osoby, które nie wszyscy muszą mieć takie doświadczenia, tak powiem. To nie jest tak, że musicie coś wyłożyć, żeby coś sensownego robić. Okej. Tak, Okej? no to prawda, 100% się zgadzam. Zgadzam się też z tym, że to uczy bardzo dużo pokory, zmienia w ogóle, bo ja też mam taki epizod. U ciebie on się wiązał też z takim typowym fizycznym bankructwem finansowym, bo mówiłeś, że pracowałeś, żeby spłacać długi po tym bankructwie. Tak, oczywiście. Tak. To jest w ogóle szapobas, straszny szacunek, że miałeś tyle siły, żeby mimo tego upadku, będąc ale jeszcze długi na się nie minusie, przeterują, jak żeby masz, to... nie wiem, z PKO wtedy wzięliśmy też chyba ze 100 000, tutaj od kogoś innego ze 150 000, tam w sumie tych kredytów nie było jakoś tam bardzo dużo, jakieś około 200 000. Nie, no to jest ogromna kwota dla młodego to- człowieka, który ma to spłacić, tak? Tak, I to jeszcze... znaczy w sumie to urosło do takiej kwoty, tam jeszcze odsetki, te wszystkie odsetki komornicze są ogromne, no to spłata tego zawsze wiąże się z
No z tym, że jakby jest to trudne. Ja też rozumiem osoby, które są w trudnej sytuacji finansowej, a najwięcej naszych słuchaczy i wszystkich osób tak ma, że ciężko, jakby czy człowiek sobie myśli, jak to zrobić w tym momencie, albo że mamy do spłaty jakieś należności wynikające właśnie z błędów na przykład biznesowych, albo jest towar, który się nie sprzedał i tak dalej. I jak to zrobiłeś, w sensie, co zrobiłeś mentalnie, żeby w momencie, w którym jest upadek, człowiek wtedy przeważnie raczej się załamuje niż się cieszy, jest do tego dług, musisz go odrobić, wstajesz, odrabiasz go No i to to nigdy nie jest robisz. tak wstajesz, że No, odrabiasz. To jest tak jasne. łatwo powiedzieć. Generalnie u mnie to była też długa droga, ale najważniejsze to, żeby zająć czymś głowę i pracować po prostu nad małymi rzeczami. Mhm. Czyli wtedy Małe kroki. małe kroki i jak najszybciej pierwszy krok. Czyli nie Okej. czekać, nie Mhm. myśleć, co jeżeli na przykład mam firmę, jeżeli mam teraz potężny problem i muszę, nie wiem, spłacić ogromne długi, przykładowo o tym mówimy, tak? O tym, że załóżmy firma sobie nie radzi na rynku, to co mogę zrobić? Dzisiaj jest godzina 12 w sobotę, tak? 2 grudnia. Co mogę zrobić dzisiaj albo jutro, żeby poruszyć się do przodu, Mhm. tak? Jeśli potrzebuję zdobyć pracę, to dzisiaj chcę wysłać 400 CV. Tak? I Dzisiaj to chcę 400, a nie 2. Tak, dzisiaj chcę wysłać 400, nie tylko zrobić, ale wysłać 400. Tak? Do Mhm. północy jest jeszcze 12 godzin. Mhm. Mega, to jest super rada. Ja też z tego założenia wychodzę. Pierwszy krok i wydaje mi się, że Mhm. to odcięcie się emocjonalne Mhm. jest bardzo ważne i łatwiejsze trochę, jak właśnie zrobi się ten pierwszy krok. Grzegorz, bardzo Ci dziękuję ogólnie za rozmowę. Mam tutaj taką sekcję dla Ciebie. W sensie, ja jeszcze mam mnóstwo tematów, ale może jeszcze będzie okazja się Mhm. spotkać. To jest kilka, nie wiem, 10 sekund, minut, ile chcesz, Mhm. żebyś mógł trochę wykorzystać ten podcast. Nie mamy jakichś, nie wiadomo jakich zasięgów, ale wierzę w to, że sporo inteligentnych Mhm. ludzi będzie oglądać, będzie słuchać, więc jeżeli masz jakiś, nie wiem, cel, coś, co chciałbyś trochę może ugrać, skorzystać na tym podcaście, albo przekazać jakąś radosną nowinę po prostu ludziom, to jest ten czas. I mówię o tym, że naprawdę możesz go wykorzystać na zasadzie takiej, może nas słucha jakiś, nie wiem, inwestor, który może pomóc wam w laboratorium, ale nic za to nie chce, bo poczuje misję w tym wszystkim. Nie wiem. Dziękuję za taką możliwość. Jeżeli chodzi o inwestorów, nie. Jedyne, co chyba może jednym zdaniem chciałbym powiedzieć, jeżeli ktoś głęboko techniczny, kto ma czasami problemy z komunikacją, bo mamy też takie osoby w zespole, że na granicy jakby nie lubią kontaktu z ludźmi, o tak powiem delikatnie. Te osoby głęboko technologiczne są często mocno zamknięte, mają inne kompetencje w innej sferze. Jeżeli ktoś szuka jakby miejsca do challenge'owania siebie i swojego umysłu, zapraszam. A tak naprawdę to, co chciałbym, jeśli mogę w 2 zdaniach, to chyba najważniejszą rzeczą, którą mamy w naszym życiu, to jest budowa nawyków. I życzę każdemu, żebyśmy myśleli danego dnia, czy dany nawyk, który sobie teraz budujemy daną aktywnością, jest tym, co chcemy robić. To gdzieś zasłyszałem, to nie jest jakby moje, ale chodzi o to, żeby zastanawiać się każdego dnia, czy dokładnie ta jedna rzecz, i obserwować tak to trochę z boku, z góry siebie samego, tak jak to właśnie Monika czasami powtarzała, tak stanąć trochę obok siebie i zastanowić się, czy za 10 lat temu Grzegorzowi powiedziałbym, że dokładnie to działanie, które teraz robię, jest tym, co chcę robić, jest w tej formie. I życzę każdemu z nas, żebyśmy myśleli nad tym, aby wybierać te działania, które nas po prostu rozwijają i jakby umieć też czasami, może nie, że przeprosić, ale zastanowić się, czy na pewno wszystko zrobiliśmy dobrze danego dnia, tak? Czy na pewno dobrze porozmawialiśmy z daną osobą, czy mogliśmy to zrobić inaczej.
Czy mógłbym to zrobić po prostu lepiej? Czy co jest takiego, co uważasz, że powinienem zrobić inaczej? To później bardzo dużo nas uczy. I Super framework na koniec. tak, to jest prosta rzecz, to nie jest Mhm. nic wielkiego, I to jest ale bardzo stoickie. możliwe, nie myślałem tak nigdy o tym, ale to jest, wydaje mi się, że takie bardziej uczciwe i prawdziwe. i Tyle. Wiesz, że to nie jest wielki framework, to jest To- takie proste myślenie danego dnia, czy na pewno te rzeczy, które robię, są tymi nawykami, które chcę robić za 10 lat. Powiem ci, że to, o czym powiedziałeś, ma odzwierciedlenie w religii, w stoicyzmie i prawdopodobnie, to mówił na tym podcaście Staszewski chyba Mhm. on, jeżeli nie, to przepraszam, że prawdopodobnie prawdopodobnie dzieła Marka Aureliusza są właśnie taką jego codzienną spowiedzią w stosunku do siebie, a wcale nie czymś Okej. innym. Muszę się zainteresować, ja Więc- jestem słaby z filozofii i z historii. Jakby to nie jest moja mocna strona, ale Moja absolutnie też, mówię tylko co na razie zasłyszałem, trochę się interesuję tym tematem, ale sam Okej, doszedłeś dziękuję. do mega wielkiej myśli. Bardzo ci za to dziękuję. Ja chciałbym zakończyć, chyba że jeszcze chcesz coś Nie, dodać do wszystko. tego. I Przepraszam. nie bójcie się prosić o pomoc. To bo jest to mega też- ważne. To jest też bardzo istotne, że jeżeli zapytasz w tym momencie, masz z czymś problem i zapytasz kogoś, kto już ten problem przeszedł, albo przypuszczasz, że ma rozwiązanie, to bardzo często ta osoba chce w tym pomóc. Po prostu dla samego faktu pomocy. I nam też bardzo dużo osób pomogło na początku Usera tak po prostu z dobrego serca. I my byśmy chcieli, może nie czujemy, znaczy, jeżeli jest coś, co uważasz, że nie bój się prosić o pomoc innych, po prostu pytać. Mhm. Wydaje mi się, że większość młodych przedsiębiorców przede wszystkim, bo później Mhm. wydaje mi się, że to gdzieś tam jakoś z czasem Naturalnie. ucieka naturalnie, boi się tego właśnie kontaktu z innymi przedsiębiorcami, bo co ja mogę mu dać i tak dalej, a wydaje mi się, że fajnie jest myśleć o tym, że właśnie oni chcą tego i możesz mu dać swoją uwagę i wysłuchanie go to też jest spoko. dla takich Tak, ludzi, oczywiście. nie? No. Właśnie o to chodzi. Tak, ja ostatnio też na przykład zrozumiałem, że korzystałem z tam pomocy doradcy podatkowego jednego z dużych firm w Polsce. Może nie chcę teraz mówić firmy, bo to musiał być jakiś dłuższy kontekst, ale generalnie godzina z tą osobą, tam były 2 godziny, godzina kosztowała 600 zł. Mhm. I za w sumie 1200 zł ta osoba otworzyła mi tyle w ogóle rozwiązań i to była jakby tam jakaś komercyjna stawka, za którą Mhm. jakby wszystkie te informacje otrzymałem, co było też genialne. Ja tutaj nie mówię o komercyjnym pytaniu, jakby No tylko po tak, prostu, no. tak, żeby... Ale w dalszym ciągu nawet to komercyjne kosztowałoby ciebie zgłębienie tego prawdopodobnie dziesiątki tysięcy złotych, jakbyś sam chciał to No, a tak, zgłębić, nie? tak, więc do tego zachęcam. Mhm. Chciałbym zakończyć cytatem twojej osoby. Życzę sobie i wszystkim, żebyśmy byli zawsze skromni. I ty, mimo że dokonałeś tylu przełomów, jesteś cały czas w trybie nauki. Nie mądrzysz się, nie bronisz swojego ego, sam challenge'ujesz na co dzień własne zdanie i przekonania. I takiego podejścia życzę sobie, wam. Dzięki za to, że wysłuchaliście całej rozmowy i dziękuję ci, Grzegorz, za twoją otwartość. Ja dziękuję, że głupio z tym, co czytasz. Dzięki wielkie. Jakoś tak nie lubię takich słów, tak? Ja wiem, że ci się niewygodnie z tym czuję. Tak, niewygodnie się z tym czuję, dokładnie tak. Moi drodzy, dzięki wielkie za rozmowę i jak to się, jak będą łapki w górę, to będziemy mieć kolejną. Subskrypcję. Nie, no, żartuję. No. Dzięki. Krótka wstawka z podsumowaniem. Dzięki, że zostałeś do końca. Zgaduję, że jako jeden z nielicznych chciałbym ci się odwdzięczyć. Zauważyłem, że YouTube zaczyna zamykać się na komunikację bezpośrednią z widzami, więc stworzyłem listę mailingową do tego celu. Tylko tam będę publikował niektóre treści, te, które uznam za najbardziej wartościowe lub intymne, bo uważam, że tam będą tylko ludzie, którzy najbardziej mi ufają. Zadbam, żebyś nie przestał. W mailach możesz spodziewać się m.in. zakulisowych nagrań z gośćmi,
Co ważne, nigdzie indziej niepublikowanych. Wartościowej wiedzy o YouTube dla biznesu i sprzedaży, bo tym trochę się jaram, i oczywiście wszystkich informacji przydatnych w rozwoju biznesu, zarządzaniu, ogólnym rozwoju, wzroście, diecie, ćwiczeniach, rutynach i tym podobnych. Będą tam tylko wartościowe materiały wysyłane rzadko. Pewnie raz na miesiąc będzie dobrze, ale to też dopiero za kilka miesięcy. Obiecuję Ci, że nie będę używał automatyk z dużą częstotliwością. Wszyscy znamy miejsca, gdzie codziennie dostajesz maile z naciskiem na zakup 100 kursu. Mnie to też wkurza i wiem, że nie zadziała w moim przypadku. Wierzę, że jak masz coś wartościowego, to nie musisz do tego natarczywie namawiać. W skrócie, jeśli znajdę coś wartego Twojej uwagi, podzielę się tym z Tobą. Jeśli nie, to nie pojawię się w Twojej skrzynce. To pewna osobista obietnica. Dzięki za zaufanie i za Twój czas, bo to najcenniejsze, co mogłem od Ciebie dostać. Jestem Twoim fanem i mam nadzieję, że dzięki temu kanałowi coś kiedyś będzie dla Ciebie prostsze, tak jak zaczyna być dla mnie. Wracam gadać.